Halló. Kæru þingfulltrúar, góðir gestir. Ég vil byrja á að bjóða ykkur öll hjartanlega velkomin til landsfundar eldri borgara árið 2026. Áður en ég hef ræðu mína vil ég biðja fundamenn að minnast allra þeirra fjölmörgu félaga okkar sem hafa hvatt þetta jarðlíf á starfsárinu. Sérstaklega vil ég nefna fyrrverandi formann okkar Helga Pétursson sem lést í nóvember síðastliðnum. Vinsamlegast rísa úr sætum. Takk fyrir. Það ánægjulegt að sjá saman komið fólk víðs vegar af landinu, fulltrúafélaga eldri borgara, gesti og samstarfsaðila sem láta sig hag og réttindi eldri kynslóða varðar. Slík samkoma minnir okkar á styrkin sem felst í samstöðu og sameiginlegum vilja til að bæta samfélagið. Sérstaklega vil ég bjóða velkomna gesti okkar hér í dag, Ragnar Þór Ingólfsson, félags- og húsnæðisráðherra, Finnbjörn Hermannsson, forseta ASÍ, Evu Þengilsdóttir frá Öryrkjabandalagi Íslands. Við erum afar þakklátt fyrir að þið hafi tekið ykkur tíma til að vera með okkur hér í dag og að þið muni ávarpa landsfundinn. Það skiptir okkur miklu máli að fulltrúar stjórnvalda og verkalýðshreyfingarinnar, einnig þeirra sem standa vörð réttindi fólks með skerta starfsgetu, taki þátt í þessari umræðu með okkur. Málefni eldri borgara tengjast nefnilega mörgum sviðum samfélagsins, velferð, húsnæði, lífeyrismálum, heilbrigðisþjónustu og ekki síst virðingu fyrir því framlagi sem eldri kynslóðir hafa lagt til samfélagsins. Við viljum þakka ráðherra sérstaklega fyrir þann rekstrarstyrk sem veittur var Landssambandi eldri borgara fyrir árið 2026 af hans ráðuneyti. Sá stuðningur skiptir miklu máli og gerir það að verkum að sambandi getur haldið áfram starfsemi óbreyttri á þessu ári. Á sama tíma viljum við beina þeirri áskorun til ráðherrans að skoða leiðir til að framlag ráðuneytis til Landssambands eldri borgara verði ákveðið til lengri tíma. Það er mikilvægt fyrir starfsemi sístækkandi samtaka eins og okkar að geta skipulagt starf sitt til framtíðar án þess að vera í stöðugri óvissu hvað fjárstuðningur berist eða ekki. Það fjölgar stöðugt í okkar röðum og kröfur til okkar verða meiri og meiri. Ef slíkur stuðningur félli niður, myndi það hafa verulega áhrif á starfsemi sambandsins og óhjákvæmilega leiða til niðurskurðar. Það er í raun óþolandi staða að Landssamband eldri borgara þurfi ár eftir ár að standa með betlistafinn í hendi til að tryggja rekstur sinn. Samtök sem standa vörð hagsmuni stórs og vaxandi hóps í samfélaginu eiga að búa við meiri stöðugleika en það. Við fögnum einnig því að félags- og húsnæðisráðherra hafi fengið samþykkt á Alþingi frumvarp þess efnis að grunnlífeyrir hækki í takt við launavísitölu. Það er afar mikilvægt skref í þá átt að minnka þá kjaragliðnun sem hefur myndast á undanförnum árum milli lífeyris og launatekna á almennum vinnumarkaði. En verkefninu stöðvun kjaragliðnunar er langt frá því að vera lokið. Þann 1. apríl síðastliðinn hækkuðu taxtar á almennum markaði 0,06% án hækkunar á okkar grunnlífeyri. Og munurinn á grunnlífeyri og lægsta taxta Starfsgreinasambandsins nú 110.787 krónur. Árið 2017 þegar nýju lögin tóku gildi var þessi munur 51.266 krónur. Þessi mikla kjaragliðnun segir sína sögu og undirstrikar hversu mikilvægt er að halda áfram að vinna markvisst að því að bæta afkomu þeirra sem reiða sig á almannatryggingakerfi. Við viljum benda á að hækkun almenna frítekjumarksins er jákvæð en allt of lág. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar er lofað að hækka það smá saman og ná 60.000 krónum þann 1. janúar 2028. Það er einfaldlega ekki nægilegt. Almenna frítekjumarkið þarf að vera minnst 100.000 krónur, ekki 1. janúar 2028 heldur strax. Til þess að eldri borgarar sem þurfa stórum hluta að treysta á sinn lífeyri geti gert það án þess að skerðingar taki stóran hluta tekna þeirra. Dæmin sanna að þetta var hægt að gera hjá félögum okkar til dæmis hjá Öryrkjabandalaginu. Í stefnuskrá ríkisstjórnarinnar er talað að koma sérstaklega til móts við lægstu tekjuhópa eldri borgara og að sett verði á stofn sérstakt frítekjumark vegna fjármagnstekna. Við fögnum þeim áformum en spyrjum jafnframt hvað er að frétta á þessum málum.
Einnig hefur það verið á dagskrá að stofna embætti umboðsmanns eldri borgara og við gerum þá kröfu að ráðist verði í það strax. Eldri borgara bíða eftir svörum og raunverulegum aðgerðum. Ég vona að ráðherra komi með einhver svör hér á eftir í sínu ávarpi. Flestir þeirra sem sitja hér í salnum í dag eru gamlir félagar í verkalýðshreyfingunni, ýmsir á almennum markaði eða hjá hinum opinbera. Í gegnum áratugi greiddu þeir félagsgjöld, tóku þátt í kjarabaráttu og byggðu upp þá sterku hreyfingu sem við þekkjum í dag. Nú þegar þeir eru komnir á efri ár vaknar eðlilega spurningin hvernig getur verkalýðshreyfingin stutt betur við sína gömlu félaga. Ef viljið til þess að rétta eldri borgurum hjálparhönd þegar kemur að baráttu fyrir bættum lífskjörum. Við vitum að verkalýðshreyfingin hefur sterka rödd í samfélaginu og við vonum að hún verði áfram öflugur bandamaður í baráttu fyrir réttlátari kjörum eldri borgara. Kæru þingfulltrúar, kannski væri einnig tímabært að setja á laggirnar starfshóp með þátttöku verkalýðshreyfingarinnar og fulltrúa eldri borgara þar sem unnið væri markvisst að því að efla samstarf þessara aðila, skoða hvernig hægt sé að styrkja stöðu eldri borgara í samfélaginu. Slík samvinna gæti orðið mikilvægt skref í átt að aukinni samstöðu kynslóðanna. Félagi Finnbjörn, hann reyndar ekki mættur, hann er auðvitað í þjóðhagsráði, hann kemur. Félagi Finnbjörn, skilaboðin frá Landssambandi eldri borgara eru skýr. Við viljum samstarf og fá aðstoð verkalýðshreyfingarinnar í okkar baráttu fyrir bættum lífskjörum okkar. Barátta Öryrkjabandalags Íslands hefur verið löng og oft mjög erfið. Við samfögnum þeim í því að hafa náð merkum áfanga í sínu kjarabaráttu á síðasta ári eftir langa og stranga baráttu við stjórnvöld. Það var mikilvægur áfangi fyrir öryrkja á Íslandi og sýnir hversu mikil samstaða getur skilað. Við finnum líka sterka samstöðu með ykkur í þeirri baráttu sem þið hafið háð í gegnum ári. Margir þeirra sem tilheyra eldri borgurum í dag hafa einnig þurft að berjast fyrir réttindum sínum og vita vel að framfarir í velferðarmálum koma sjaldan að sjálfum sér, þær eru árangur, þrautseigju og samstöðu. Kæru þingfulltrúar, það er ljóst að réttindi eldri borgara þarf að efla enn frekar. Við þurfum að horfast í augu við þá staðreynd að hluti eldri borgara býr við verulega þröngan fjárhag. Samkvæmt nýjustu upplýsingum frá TR eru 1200 eldri borgarar með heildartekjur undir 400 krónum á mánuði. Við verðum að spyrja okkur hreinskilnislega, er það boðlegt í samfélagi eins og okkar? Flestir þeirra einstaklinga hafa unnið alla sína starfsævi, greitt skatta og lagt sitt af mörkum til uppbyggingar samfélagsins. Að fólk sem hefur lagt slíkt fram skuli þurfa að lifa við slíkar aðstæður á efri árum er spurningum bæði réttlæti og virðingu. Húsnæðismál skipta eldri borgara miklu máli. Öruggt og viðráðanlegt húsnæði er grundvallarforsenda góðra lífsgæða. Þar teljum við mikilvægt að auka hlut óhagnaðardrifinna félaga í uppbyggingunni og rekstri húsnæðis fyrir eldri borgara. Slík uppbygging getur tryggt stöðugleika, sanngjarnt verð og langtíma hugsun sem þjónar hagsmuni fólks betur en skammtíma hugsun markaðarins. Við leggjum mikla áherslu á góða þjónustu við eldri borgara, bæði fyrir þá sem búa á hjúkrunarheimilum og þá sem treysta á heimaþjónustu. Það skiptir miklu máli að þjónustan sé bæði fagleg, manneskjuleg og nægilega vel fjármögnuð til að mæta raunverulegum þörfum fólks. Við þurfum að tryggja að enginn falli á milli kerfa og að þjónustan sé samfelld og aðgengileg, óháð búsetu eða efnahag. En á sama tíma megum við ekki gleyma því að margir eldri borgarar eru enn í fullu fjöri. Þeir taka virkan þátt í samfélaginu, stunda sín áhugamál, leggja áfram sitt af mörkum á fjölmörgum sviðum. Stefnumótin í málefnum eldri borgara það því ekki aðeins að snúast þjónustu og umönnun, heldur líka þátttöku, virkni og lífsgæði. Það þarf að skapa tækifæri fyrir fólk til að halda áfram að vera virkt, hvort sem það er á vinnumarkaði, í félagslífi eða í menningarstarfi. Stjórn Landssambands eldri borgara er fjölbreytt og umfangsmikil og það er vaxandi krafa á Landssambandi að það veiti meiri þjónustu og það hafi betri aðgang að löglærðum sérfræðingum og öðrum aðilum með sérþekkingu, til dæmis á lífeyrismálum. Það er ekki skrítið þar sem okkar hópur fyrir sífellt stækkandi, þarfirnar okkar ólíkar hjá elstu og yngstu eldri borgurum þessa lands. Á síðustu misserum hafa formaður og framkvæmdastjóri heimsótt nær öll félög innan sambandsins, eða öll nema eitt, en það verður heimsótt í maí. Þessar heimsóknir hafa verið afar mikilvægar. Þær gefa okkur tækifæri til að heyra beint frá félagsmönnum þeirra stöðu, þeirra áhyggjur og þeirra hugmyndir.
Með þessum heimsóknum getum við frætt félagsmenn einstakra félaga starfsemi sambandsins og líka komið skilaboðum á framfæri almenna stöðu eldri borgara ef varðar kjara og húsnæðismál. Það skoðun mín að landssambandið sé sterkara eftir þessa ferðingferð en áður. Ég segi takk fyrir móttökurnar og hvatningu sem við Oddný höfum fengið frá ykkur að gera landssambandið enn sterkara en það í dag. Þetta minnir okkur líka á hversu mikilvæg samstaðan innan hreyfingar eldri borgara. Þegar við stöndum saman rödd okkar sterkari og áhrif okkar meiri. Samstaða ekki aðeins fallegt orð, hún forsenda þess að árangur náist í baráttumálum okkar. Við viljum líka muna að eldri borgarar ekki aðeins hópur sem þarf á þjónustu að halda. Framlag eldri borgara til samfélagsins mikilvægt en oft vanmetið. Þeir sinna fjölskyldum sínum, hjálpa til við uppeldi barnabarna, taka þátt í sjálfboðastarfi, félagsstarfi og menningarlífi. Reynsla og þekking sem felst í eldri kynslóðum verðmæt auðlind sem samfélagi má ekki vanmeta. Ég vil minnast á mikilvægt málþing sem haldið var á síðastliðnu haust ofbeldi gegn eldri borgurum undir heitinu Ofbeldi ógn. Þarna stigum við mikilvægt skref í því að varpa ljósi á mál sem hefur of lengi verið lítið rætt opinberlega. Með aukinni umræðu, fræðslu og samstarfi getum við betur komið í veg fyrir slíkt ofbeldi og tryggt að eldri borgara búi við öryggi og virðingu. Það enn verk að vinna og mikilvægt að stjórnvöld, sveitarfélög og samtök vinni saman að lausnum. Það getur ekki verið vilji nokkurs manns í þessu þjóðfélagi að síðustu æviárin fari í angist og vanlíðan vegna líkamlegra, andlegra eða fjárhagslegs ofbeldis og oftast að hendi sína nánustu. Kæru þingfulltrúar, landsþing eins og þetta mikilvægur vettvangur þar sem við getum rætt málin af hreinskilni og mótað sameiginlega stefnu til framtíðar. Hér koma saman fulltrúar víðs vegar af landinu með ólíka reynslu, sjónarmið sameiginlegt markmið að bæta lífskjör ásamt andlegri og líkamlegri vanlíðan eldri borgara á Íslandi. Það hefur verið mér mikil stuðningur á þessu ári sem ég hef verið formaður að finna að landssambandi hefur ríkan sess í hugum landsmanna. Og það eru ófá símtölin og skilaboðin sem ég hef fengið þar sem komið hefur fram hvatning og trú að okkur takist að fá stjórnvöld í enn ríkara mæli að borðinu til að eyða þeim hindrunum sem við erum að glíma við, til dæmis tengt afkomu og öryggi. Að lokum vil ég færa stjórn Landssambands eldri borgara, starfsfólki og stjórn félaga innan sambandsins og öllum þeim sem hafa stutt starfið okkar innilega þakkir. Stuðningur sem við höfum fengið hefur verið ómetanlegur og án hans væri erfitt að halda þessu mikilvægu baráttu áfram. Sérstaklega vil ég þakka öllum þeim fjölmörgu sjálfboðaliðum í öllum þeim nefndum og ráðum sem eru innan félagana. Þeir leggja sitt að mörkum dag hvern, án þeirra væri þetta starf ekki mögulegt. Kæri þingfulltrúar gestir, ég vona að landsþing eldri borgara 2026 verði vettvangur öflugra umræðu, nýrra hugmynda og aukinnar samstöðu. Með sameiginlegu átaki getum við haldið áfram að vinna að samfélagi þar sem fólk getur lifað efri áni sín við öryggi, virðingu og góð lífskjör. Með þessum orðum lýsi ég landsþing eldri borgara 2026 sett. Þá býð ég félags- og húsnæðismálaráðherra Ragnar Þór Ingólfsson velkomin í pontu. Gjörðu svo vel, Ragnar. Komið sæl og takk fyrir að bjóða mér að ávarpa landsfund Landssambands eldri borgara. Landssamband eldri borgara gegnir afar mikilvægu hlutverki í íslensku samfélagi sem öflugur hagsmunagæslu aðili fyrir eldra fólk og þeir eru kynslóðirnar sem byggðu upp samfélagið. Landssamband eldri borgara stendur vörð réttindi eldra fólks, beinir athygli að mikilvægum og málefnalegum Það síminn Bjössi. Við þekkjum þetta úr verkalýðshreyfingunni. Má ég halda áfram? Já, takk fyrir. Landssamband eldri borgara stendur vörð réttindi eldra fólks, beinir athygli að mikilvægum málefnum og tryggir að hagsmunir eldra fólks fari ekki forgörðum við opinbera ákvörðunartöku. Eldra fólk býr yfir dýrmætri lífsreynslu, þekkingu og mikilvægu framlagi til samfélagsins. Leið
er mikilvægt að muna að eldra fólk er fjölbreyttur hópur með ólíkar aðstæður, þarfir og væntingar. Það er því afar mikilvægt að hafa gott samstarf við þau samtök sem þekkja best þennan veruleika og tala af skýrleika fyrir hönd sinna félagsmanna. Landssamband eldri borgara er virkur og mikilvægur samstarfsaðili í ýmsum verkefnum á vettvangi félags- og húsnæðismálaráðuneytisins. Þar á meðal má nefna verkefnastjórnina Gott að eldast, velferðarvaktina og framkvæmdasjóð aldraðra. Ríkisstjórnin leggur mikla áherslu á að bæta hag eldra fólks. Í desember síðastliðnum voru samþykktar breytingar á lögum almannatryggingar sem hækka almennt frítekjumark ellilífeyrisþega. Frítekjumarkið hækkar í skrefum en á þessu ári er það 41.500, árið 2027 verður það 46.500 og verður svo frítekjumarkið komið í 60.000 á mánuði árið 2028. En þetta þýðir að á árunni 2028 munu ellilífeyrisþegar geta haft 720.000 krónur í tekjur á ári án þess að greiðslur frá Tryggingastofnun lækki. Nú í mars síðastliðinn samþykkti Alþingi einnig breyting á lögum almannatryggingar að framvegis verði hækkanir fjárhæða í fjárlögum miðað við launavísitölu sem Hagstofa Íslands gefur út og birtir en ekki launaþróun eins og verið hefur. Áfram er tryggt að greiðslur muni aldrei hækka minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Með því að tengja bætur almannatrygginga við launavísitölu teljum við að hægt sé að tryggja að bætur fylgi betur almennri kjaraþróun og dragi úr hættu og lífeyrisþega dragist aftur úr í kaupmætti, eins og gerst hefur síðasta áratug. Það var mikill slagur að ná þessum breytingum í gegn og ég vona að þið hafi tekið eftir því. Og ég þakka Landssambandinu fyrir að hafa staðið með okkur í baráttunni. Annað mál tengt afkomu eldri öryrkja sem kveðið var á í stjórnarsáttmálanum er svokölluð aldursviðbót ellilífeyrisþega. Eftir lagabreytinguna þá munu eldri borgarar sem urðu fyrr á árum, það er fyrir 44. aldursár, fá svokallaða aldursviðbót. Þeir sem urðu ungir óvinnufærir áttu ekki sömu möguleika á að safna í lífeyrissjóð og því er mikið réttlætismál að þeir fái aldursviðbót. Rétt er einnig að halda því til haga í desember síðastliðinn var jólabónusinn fyrst greiddur til fjölda ellilífeyrisþega. Ári áður, jólin 2024, tryggðum við að þeir sem lifðu við berstrípaðar ellilífeyrisgreiðslur fengju jólabónus. En í ríkisstjórn hefur okkur tekist að tryggja rúmlega 80.000 tekjulægstu ellilífeyrisþegunum jólabónus og hann verður greiddur aftur út næstu jól. Við höfum nýverið kynnt nýja áætlun uppbyggingu 1500 eða rúmlega 1500 nýrra hjúkrunarrýma fyrir árslok 2030. Með þessu móti getum við svo gott sem útrýmt biðlistum eftir hjúkrunarrýmum. Samhliða uppbyggingu hjúkrunarrýma er mikilvægt að horfa til heildarmyndarinnar. Fjölgun hjúkrunarrýma er aðeins einn þáttur í þjónustu við eldra fólk. Hún þarf að fara saman við áframhaldandi heilsueflingu, heimaþjónustu, heilbrigðisþjónustu í nærumhverfi og annarra úrræða sem styðja við sjálfstæða búsetu eins lengi og kostur er. Verkefni Gott að eldast er sérstaklega mikilvægt í þessu samhengi. Aðgerðaáætlun þjónustu við eldra fólk fyrir árin 2024 til 2027 var samþykkt af öllum flokkum á Alþingi árið 2023 og byggir á samstarfi fjölmargra aðila þar á meðal Landssambands eldri borgara. Markmið verkefnisins er skýrt, að eldra fólk geti verið virkt og heilsuhraust sem lengst og tekið virkan þátt í samfélaginu. Áherslan er á heilbrigða öldrun, heilsueflingu, sveigjanlega þjónustu og bætt aðgengi að upplýsingum og ráðgjöf. Í dag lifir fólk lengur en áður. Það er líka virkara og hraustara en nokkru sinni fyrr. Þess vegna skiptir miklu máli að samfélagið okkar þróist í takt við þær breytingar. Á Ísland.is er nú að finna upplýsingar sem tengjast þriðja æviskeiðinu, meðal annars heilsueflingu, réttindamál og þjónustu undir flokknum að eldast. Í ráðuneytinu fer nú einnig fram vinna við þróun stafrænna verkefna og gagnamála í félagsþjónustu þar sem markmiðið er meðal annars að tryggja samfellda þjónustu þvert á stjórnsýslustig. Samhliða áherslu á heilsueflingu er þó grundvallaratriði að fólk fái rétta þjónustu veitta af réttum aðila á réttum tíma þegar hennar er þörf.
Við vitum að með meiri samfellu í þjónustu, einfaldari boðleiðum og aukinni samvinnu milli kerfa getum við bætt líðan og heilsu eldra fólks, seinkað spítala-innlögnum og fækkað endurinnlögnum og fyrirbyggt eða seinkað flutningi á hjúkrunarheimili. Við vitum líka að þetta skiptir máli fyrir lífsgæði fólks, en það skiptir líka máli fyrir samfélagið allt. Undanfarin misseri hefur ofbeldi gegn eldra fólki einnig verið meira til umræðu og það er mikilvægt. Við höfum tekið því skref í átt að heildstæðri og markvissari nálgun í málaflokknum, aukið fræðslu, forvarnir og stuðning. En við verðum líka að horfast í augu við að enn skortir sértækar aðgerðir sem beina sérstaklega að ofbeldi gegn eldra fólki. Þar eigum við enn verk að vinna og það verkefni kallar á áframhaldandi samstöðu og samvinnu. Ég vil einnig leggja sérstaklega áherslu á það sem að það er verkefni sem við höfum í bígerð að vinna sérstaklega gegn netglæpum og sérstaklega þeim netglæpum sem beinast gegn eldra fólki. Og mun ég ekki aðeins beina því til míns ráðuneytis og vinna aðgerðir til að stemma stigum við þeirri vá, heldur hyggst ég einnig taka samtöl við önnur ráðuneyti og önnur félagasamtök til að fara í átak þess efnis. En að lokum langar mig að nefna eitt. Sú umræða er stundum lífseiga þjónusta við eldra fólks fyrst og fremst kostnaður og byrði á samfélagið. Og samfélagið hafi ekki efni á að sinna þeim málum af þeim metnaði sem þarf. En slík nálgun er ekki aðeins röng, heldur líka ósanngjörn. Eldra fólk er ekki einsleitur hópur hér á landi, en hér á landi teljast þeir sem náð hafa 67 ára aldri til eldra fólks og þar getur verið að ræða meira en 30 ára aldursbil. En það segir okkur eitt og sér að hér er afar fjölbreyttan hóp að ræða með mismunandi styrkleika, þarfir og hlutverk. Eldra fólk er auðvitað ekki byrði, það er mikilvægur og verðmætur hluti af samfélaginu okkar. Og að lokum vil ég koma fram þakklæti fyrir það samstarf sem ég hef átt í þann stutta tíma sem ég gegnt sem ráðherra þessa málaflokks og er ánægður að segja frá því að samstarf mitt og ykkar formanns Björns Snæbjörnssonar hefur verið afar farsælt og gott á árum okkar þegar við vorum á vettvangi verkalýðshreyfingarinnar og ég veit að það mun halda áfram og við munum gera góða hluti saman. En trúi mér, þau verkefni sem við þó náðu í gegn og þau mál og sá árangur sem við höfum náð í gegnum þingið hefur ekki gengið þrautalaust fyrir sig. Og ég vona að þið fylgist með þeim málum og hafi fylgst með þeim málum sem við náðum þó í gegnum þingið í desember síðastliðin og sömuleiðis launavísitölumálið. Að þrátt fyrir fögur fyrirheit stjórnmálaflokka í aðdraganda kosninga að þá er annað upp á teningunum oft þegar á þing er komið og ég er enn og aftur afar þakklátur fyrir þann stuðning sem við fengum frá Landssambandinu, hann skiptir sköpun í þeim efnum. Með þeim orðum þakka ég fyrir mig og gangi ykkur vel í dag. Við þökkum Ragnari Þór fyrir sína ræðu og nú, ég mun herma upp á hann með sambandi við ofbeldið og það allt saman og bara takk fyrir að gefa þér tíma til að koma til okkar. Já, gott klapp. Já, þá er næsti ræðumaður og hann hlustaði ekki á ræðuna mína áðan því hann var í þjóðhagsráðið einhverju því líka, hann bjarga landinu. En það var svona smá ákall til verkalýðshreyfinganna sem ég var með áðan, Finnbjörn, bara að fá fá okkur lið með okkur. En bara gaman að fá þig hingað, Finnbjörn Helmarsson, forseti Alþýðusambands Íslands, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það. Og takk fyrir boðið og komið all sæl. Ég var sem sagt á öðrum fundi núna áðan þar sem var verið að fara yfir það hvernig við ætlum að ná niður verðbólgu og þar voru sýndar alls konar tölur og meðal annars tölur það að við höfum náð svo miklum kaupmáttarauka að undanförnu að samfélagið er í algjöru basli með þetta. Og stærsti hlutan af þessu kaupmáttarauka var vegna þess að eldri borgarar hafa það svo gott. Þannig að og ég ætla að sýna ykkur það.
Býtum nú við, hvernig fer ég í þetta mál? Hvað eru? Þarna? Ert þú með? Ok. Nei, þú verðt á þessu. Já. Herðu, ok. En hérna, ég ætla aðeins að fara yfir svona, sko, við höfum náttúrulega okkar sýn, þið eru flestöll komið úr verkalýðshreyfingunni og þrátt fyrir það að þið séu komin að vinnumarkaði að þá lítur verkalýðshreyfingi svo á að við náttúrulega berum hag ykkar fyrir brjósti og hérna við erum að skoða þessa hluti sem varða ykkur eins og bara almennt launafólk í landinu og við höfum verið að skoða meðal annars afkomu eldri borgara og aðalega tengt lífeyrissjóðakerfinu. Og ef við förum yfir á næstu glæru að þá erum við að skoða. Ef við skoðum þessa glæru og þá sjáum við það að 1995 og þetta eru sem sagt sambærilega tölur þó að séu á sitthvorum árunum að þá þetta sambærilega tölur að þá 47% munur á milli miðgildis tekna á launamarkaði og miðgildis tekna fólks 67 ára og eldra. Og við notum miðgildi en ekki meðaltal vegna þess að miðgildi miklu betur lýsandi heldur en meðaltal. Þannig að miðgildi náttúrulega bara miðjan og svo þýðið í sitthvora áttina jafn mikið. Og þið sjáu það að það hefur dregið saman þrátt fyrir þessa 25% aukningu sem var verið að tala þarna í þjóðhagsráði að þá hefur dregið saman sem betur fer á launamun á milli ellilífeyristaka og launamanna. Og ég geti trúa því, það ekki í þessari glæru, að ef við tækjum síðan húsnæðiskostnað með að þá myndi munurinn vera ennþá minni. Vegna þess að þarna eru allir sem eru á vinnumarkaði og þeir eru að koma sér þaki yfir höfuðið, þeir eru á leigumarkaði og annað þess háttar og tölur sýna að það mikill minni hluti fólks sem komin á eftirlaun sem á leigumarkaði og það erfiðasti markaðurinn sem að fólk hefur að vera á. Og ef við skoðum þetta eru sömu tölurnar, en ef við skoðum þetta núna 1995 að þá sjáum við að gráa súlan það eru tekjur frá ríki og sveitarfélögum og þetta eru sambærilega tölur 1995 og 2024 að þið sjáið að hlutfalli hefur ekki aukist neitt rosalega. En ef þið skoðið ljósbláu töluna, súluna, að þá sjáið þið að tekjur frá lífeyrissjóðunum hafa aukist allverulega. Og síðan sjáið þið svörtu súluna, það eru atvinnutekjur, þær hafa tiltölulega lítið aukist. Það svipað atvinnutekjur 1995 eins og í dag. En til gamans að þá settum við fyrir neðan strik sem við köllum bara, fyrir neðan núllið, að litla rauða súlan 1995, það fasteignaskattur. Hún sambærileg eða aðeins meiri 2024 en dökkrauða súlan sem þarna fyrir neðan, það tekjuskattur sem hefur aukist svona að það var nánast ekki til tekjuskattur 1995 á ellilífeyrisþega eða ellilífeyristaka miðað við það sem núna. Og þið sjáu breytingarnar sem að þegar að lífeyrissjóðurinn kemur svona sterkur inn
þegar að fólk sem búið að borga svona lengi í lífeyrissjóð að fara að taka út úr sín lífeyrissjóð, þá það komið yfir þessi tekjumörk sem eru varðandi persónuafsláttinn og fólk farið að borga tekjuskatt. Þannig að við, eldri borgarar, eru farin að vera, ef hægt að kalla það svo, sjálfbær, hvað varðar tekjur til ríkisins og kostnað. Þetta alltaf að færast nær og nær og það náttúrulega ástæða þess að verkalýðshreyfingin hefur barist algjörlega fyrir því að tekjur til lífeyrissjóða að þær séu skattfrjálsar þegar þær settar inn og þær bera skattinn þegar við förum að taka tekjurnar okkar út, þegar við tökum þær út. Vegna þess að þá hver kynslóð sjálfbær en ekki það að fara að taka tekjuskattinn þegar við setjum þær inn og svo kemur engin tekjuskattur á okkur þegar við förum á eftirlaunin. Við ætlum aðeins líka að skoða fækkun aldraðra undir tekjumörkum. Og þarna sjáum við að rauða súlan sem með stærstu krippunni þarna í kringu 2005 til 2007, þá vorum við á því tímabili að við ætlum að græða á daginn og grilla á kvöldin og svo áttu ellilífeyrisþegar og öryrkjar og aðrir að fá mólana sem dyttu á borðunum. Og þið sjáuð að það var ekki björgulegt á þessu tímabili, en þið sjáuð að þeir sem eru sem sagt með minna en 60% af miðgildi ráðstöfunartekna meðaltekna, virkar ruglingslegt en þetta samt rökrétt, að þeir sem eru sem sagt með lægra en 60% af miðgildi ráðstöfunartekna, að þeim hefur fækkað allverulega eins og þið sjáuð og þeir eru sem sagt komnir niður fyrir meðaltalið á almennum markaði. Og þá erum við að tala hlutfall. Þannig að einhvers staðar höfum við gert vel varðandi tekjur þeirra sem eru komnir á eftirlaun og þið sjáu þetta gerist í stökkum og það vegna þess að þetta alltaf einhverjar sértækar ráðstafanir sem að ríkisstjórn gerir hverju sinni. En við erum enga síður komin þokkalega áfram og ef við skoðum næstu glæru, þá sýnir hún hlutfall okkar á alþjóðlegum samanburði að þeir sem eru undir 60% af meðaltekjunum, að þá sjáum við að Ísland þarna í hópi með Noregi, Hollandi, Danmörku, Frakklandi og svo kemur Ísland og svo kemur, Finnlandi og svo kemur Frakkland. Þannig að við erum, þetta mjög lítill hópur miðað við Evrópu. En þetta náttúrulega hópur sem við þurfum enga síður að horfa til. En svo kemur vandamálið og það næsta glæra. Og þá það hversu slæmt ástandi hjá þeim sem eru undir 60%. Við vildum mjög gjarnan vera lengst í vinstri þar líka. En við erum því miður á milli Bandaríkjanna og Suður Kóreu þar. Þannig að þeir sem eru undir 60%, þeir hafa það bara mjög skítt miðað við svona alþjóðlegan staðal. Og þetta hópur sem við eigum í sameiningu að reyna að lyfta upp. Og það kannski ástæðan fyrir því að Ragnar Örn horfði á mig þegar hann sagði að hann hafi fengið aðstoð frá ykkur við að binda við launavísitöluna, en við vorum ekki sammála því vegna þess að ef það var peningur sem var til ráðstöfunar fyrir ellilífeyristaka, þá átti að setja hann í þennan hóp en ekki að smyrja hann yfir alla. En það liðin tíð og þetta var gert, þannig að vonaði njótið. En ef við förum á næstu, og þá ég að segja þetta sem ég var að segja, að afkoman, hún hefur færst til betri vegar undanfarna áratugi
og það eru lífeyrissjóðirnir sem að þar skipta sköpum. En þeir tekjulægstu, þeir eru sem sagt allt og tekjulágir og það hópurinn sem við þurfum að horfa til og þar sko hjá öllum sem að eiga ekki skuldlaust húsnæði þá húsnæðiskostnaðurinn erfiðastur hjá fólki. Og allir, ég þori ekki að segja eðli málsins samkvæmt, en allir þeir sem eru í próstónum eru náttúrulega í öðru húsnæði heldur en eigin húsnæði og væntanlega þá einhver hluta til í félagslegu húsnæði. En við höfum verið að skoða líka þann þáttinn sem snýr á húsnæði og þá tengi ég það inn í næstu glæru að við erum sem sagt að reyna að búa til leigumarkað fyrir fólk með lágar tekjur. Og þá miðum við að sjálfsögðu við fólk á vinnumarkaði. Við byrjum þannig árið 2016, þá stofnuðu Alþýðusambandið og BSRB, Bjarg, sem íbúðasamvinnufélag og við erum komið með tæplega 1100 íbúðir sem að búið að byggja frá árinu 2016. Hefðum vilja vera komin í 10.000 íbúðir og þá hefðum við verið komin í tölu sambarlegt við það sem að verkamannabústaðakerfi var með árið 2003 þegar það var lagt af. En þeir voru með tæplega 11.000 íbúðir. Þannig að íbúðir fyrir lægra tekjufólkið okkar hefur ekki verið til staðar þannig að fólk hafi haft öruggt húsnæði. Og við vorum með fund í gær húsnæðismarkaðinn, Alþýðusambandið og BSRB, þar sem við erum að reyna að vekja athygli á þessu ástandi sem og höfum náttúrulega verið að gera að undanförnu. Og þar kemur fram að 28% þeirra sem eru á almennum 28% þeirra sem eru á vinnumarkaðinum eru í leiguhúsnæði. Og við erum bara brot af þeim leigumarkaði sem þetta fólk á. Þetta bara þessi almenni markaður, það eru til orðin leigufélög sem eru bara eingöngu gefin út fyrir að vera á leigumarkaði og það eru félögin sem við erum kannski að bera okkar leigu samanburð við og þeir sem að leigja á almennu markaði hjá leigufélagi og þeir sem leigja hjá Bjargi að munurinn 70 til 80.000 krónur á mánuði. Og fólk munar algjörlega þetta. Og Bjarg sem sagt búið að breyta sínum samþykktum þannig að eldri félagar geta jafnframt leigt hjá Bjargi og næstu skref verða þau að byggja ýmist sérstakar íbúðir fyrir eldri félaga eða þá að blanda því inn í kerfi hjá okkur. Það svona í umræðunni. En ég held að þetta sé mjög stórt skref vegna þess að þegar við erum að skoða þessi 28% sem eru á leigumarkaði og eru á vinnumarkaði að þá sjáum við að þetta sko langstærsti stabbinn unga fólkið sem kemst ekki inn á íbúðamarkaðinn. Bara út af ástandinu eins og það og þið þekkið hvernig hefur verið. En það eru líka félagsfólk okkar og það sko sérstaklega það reyndar erlendir starfsmenn sem hafa komið svona á miðjum aldri inn á vinnumarkaðinn hjá okkur. En það fólk sem ætlar sér að vera hérna áfram. Þannig að við erum að vonast til þess að við getum gripið alla þá sem eru á vinnumarkaði í dag og eru sem sagt að færast nær lífeyristöku aldri að þeir geti haldið áfram í þessu kerfi hjá okkur vegna þess að þetta skiptir sköpum allavega í verðlagningunni. Þá skulum við aðeins fara í einn annan
þátt sem að við höfum verið að skoða, svo ég hlaupa á hundavaði hérna nokkra þætti, og það jöfnun lífeyrisréttinda. Og ef við skoðum næstu glæru, að þá sjáum við það að lífeyrisréttindi eru mjög misjöfn í lífeyrissjóðunum. Og þeir sem að greiða í gildi, festu eða brú A-deildina, að þeir búa við það í dag að þeir eru að fá það bil 15% lakari lífeyrisrétt heldur en þeir sem eru í LSR-sjónum, almenna, birtu eða live, sem eru sjóðirnir á almenna markaðinum og opinbera. Og ástæðan svo að þessir 3 sjóðir, gildi, festa og brú, eru með mjög þunga örorkubyrði. Og örorkubyrðin til þess að standa undir greiðslum og framtíðarskuldbindingum í örorku, þá hefur þurft að lækka lífeyrisgreiðslur til þeirra sem að taka lífeyri. Og þetta náttúrulega algjörlega óásættanlegt fyrir þá aðila sem eru í þessum sjóðum, og því hefur hafist viðræða milli SA og ASÍ til að byrja með það með hvað hætti við getum leiðrétt þetta, og fjármálaráðuneytið komið inn í þessi mál, og ef þú setur á næstu glæru að þá staðan svo að við erum komin í viðræður það að stofna sérstakan sjóð sem yrði gegnumstreymissjóður, þannig að örorkan yrði tekin út úr lífeyrissjóðunum og þá myndu falla niður skuldbindingar sem eru framtíðarskuldbindingar vegna örorkuna af því að þetta er gegnumstreymissjóður, og þá gætu þessi 3 lífeyrissjóðir hækkað verulega ellilífeyrinn hjá sínum aðilum, þannig að þetta yrði mikið réttlætismál fyrir þá sem eru í þessum 3 sjóðum. En við erum að horfa til framtíðar að þetta eigi að ganga. Við erum búin að fara með þetta inn í lífeyrissjóðina. Þeir eru búinir að prófa þetta, styrkleika prófa þetta á sér, og þetta kerfi á að ganga. Við erum að fara í næsta skref, ef við getum sagt svo. Það að skoða hvernig við getum farið í snemmtæka íhlutun fyrir þá sem eru kannski að verða öryrkjar, þá sem eru orðnir öryrkjar, hvernig hægt að létta líf þeirra þannig að þeir geti fengið einhverja starfsorku, þannig að þeir geti verið á hlutabótum og verið hlutabótum hjá þessum lífeyrissjóði eða örorkusjóði og hluti að vinna. Þannig að til þess að tryggja þetta til framtíðar og tryggja það að örorkuþegum fjölgi ekki, að þá erum við að fara í þessar snemmtæku aðgerðir að reyna að koma í veg fyrir það fyrsta að fólk verði öryrkjar, og í öðru lagi að meta hversu mikla starfsgetu viðkomandi hafa og reyna að laga vinnumarkaðinn að því að það sé til störf fyrir þetta fólk. Þannig að það verið að vinna í þessu, og þetta á að vera, eins og ég segi, mikið réttlætismál fyrir þá félaga okkar sem eru í þessum sjóðum, þannig að það sitja allir við sama borð sem eru að greiða í lífeyrissjóði. Þetta á að vera fær leið án þess að við séum að skerða réttindi hjá þeim sem eru í öðrum sjóðum, og að þeir sem að fara yfir í þennan nýja sjóð, að þeir fá ígildi sinna réttinda í nýja sjóðnum, þannig að það á enginn að tapa af þessu, og hvað ég segja, galdurinn, hann einfaldlega sá að þarna með þessum hætti getum við verið að búa til gegnumstreymissjóð sem að við erum ekki með í hinum sjóðunum vegna þess að það uppsöfnunarsjóður, og allir líta öfundaraugum til okkar að hafa valið þá leið vegna þess að þetta að sliga margar þjóðir sem eru með gegnumstreymissjóð, af því það alltaf að verða færri og færri sem að vinna fyrir
fleiri. Og næsta, að ég búinn á tíma og við getum sagt að við séum að búum með þetta, ég er búinn. Og bara næstu skref eru þau að við ætlum að reyna að vera komið með svona grunninn að þessu fyrir áramót til þess að geta farið í alvöru viðræður við fjármálaráðuneytið það hvaða peninga þeir ætla að leggja í þetta vegna þess að við ætlumst til þess að þeir sem eru sem sagt nú þegar á bótum hjá Tryggingastofnun og eiga rétt í lífeyrissjóðum að við fáum þá peninga, við fáum jöfnunarframlagið og annað þess áttar, en í þennan nýja sjóð eiga þeir að koma sem eiga meira en 2 ára réttindi og þá erum við með framreikniréttin sem er í lífeyrissjóðakerfinu að þeir eigi rétt í þennan sjóð en þeir sem eru með minna heldur en 2 ár í lífeyrissjóði eða aldrei hafa farið út á vinnumarkað að þeir halda áfram að vera hjá Tryggingastofnun. Þannig að þetta er sem sagt sjóður vinnumarkaðarins. Og næsta glæra og þá ætlum ég bara rétt aðeins að tæpa á einu máli og það er þessi lög sem voru sett árið 2025 sem gerðu það verkum að hjúkrunarheimili að þau fari sem sagt alfarið yfir til ríkisins en verði ekki hluta eða starfsemi að sveitarfélögin og ríkið vinni þetta saman heldur að ríkið fari alfarið yfir til ríkisins. Við höfum svollar áhyggjur af þessu. Við erum þeirra skoðunar að ríkið eigi að sjá uppbyggingu á heilbrigðiskerfinu og hjúkrunarheimili eru þar á meðal. Ríkið sér til þess sér möguleika á því að setja þetta í svona útboðsverkefni þannig að aðilar sem vilja eiga hjúkrunarheimili og reka húsið að þeir geti gert það og þetta myndi flýta verulega fyrir uppbyggingu hjúkrunarheimila. Þetta er góð hugsun. Og þetta er líka góð hugsun ef þetta væri þannig að þau fyrirtæki sem tækja þetta að sér, segjum bara lífeyrissjóðirnir, færu inn í svona verkefni eins og Hvalfjarðargöngin þau voru byggð og svo þegar það var búið að borga þau upp að þá var þeim skilað til ríkisins. Ef að lífeyrissjóðirnir væri tilbúnir í svoleiðis verkefni að leggja peningin í það og eiga þetta á meðan að er verið að borga þetta upp, þetta er kallað PPP-verkefni og er þekkt alla Evrópu, þá erum við hlynnt í. En ef að einhver bara sem á pening fjárfestingafyrirtæki og við vorum með stóran fund í fyrra þar sem 2 Svíar komu til okkar til þess að segja okkur reynslu Svía. Og reynsla Svía var sú að það var farið þessi leið, þá voru einhver fjárfestingafyrirtæki sem tóku þetta að sér og byggðu upp hjúkrunarheimilin og síðan fór þetta bara á almenna markað og nú það komið þannig að það eru bara hinir og þessi sem eiga sér hjúkrunarheimili og þá eru eigendurnir komin í það sterka stöðu gagnvart ríkinu að þau geta bara nánast sett þeim stólinn fyrir dyrnar vegna þess að þú ert með hjúkrunarheimili fyrir 100 manns og þú hendir þeim ekki út á götu ef það næst ekki samkomulag næstu greiðslur hvað leiguverði verður. Þannig að við höfum varað við þessu bara að dæmi Svíana. Við viljum að þetta verði fyrir það fyrsta að ríkið sé ábyrgt fyrir þessu og að þetta endi alltaf í ríkiseign. Og við höfum bara einfaldlega rök fyrir okkur í því. Og næsta. Og þá einmitt var að segja mér á þessum fundi í gær sem snerist reyndar húsnæðismál að 80% sænskra barna eru komin í skóla sem eru á markaði. Og þá get ég ímyndað hvernig það gengur fyrir ríkið að reka svoleiðis og ætla að vera í samningaviðræðum við svoleiðis aðila. Ég held að við þurfum að passa okkur mjög á þessari þróun en þetta er reyndar byrjað, það er búið að gera einn svona óformlegan samning, það eru könnunarviðræður í gangi við einkaaðila semst uppbyggingu og rekstur á hjúkrunarheimili og þá það bara á húsnæðinu. Þannig að þetta er handað við hornið hjá okkur
og við eigum ekki alltaf að þurfa að falla í sömu gryfjur og aðra þjóðir sem hafa fallið í þetta. Við eigum að skoða þetta alveg til enda. En að svo sögðu, þá bara vona ég að þið eigi vinnusamt og gott þing og ber ykkur bestu kveðjur Alþýðusambandsins. Þið eruð okkar félagar og við ætlum að berjast fyrir ykkur. Það gengur stundum á ýmsu hjá verkalýðshreyfingunni eins og þið þekkið sem hafa verið í henni að það liggur þannig alveg klárt að samningsumboðið hjá aðildarfélögunum og þau ráða hvaða kröfur eru settar á oddinn, sé samflotaræða eða þá að við erum með sameiginlegar kröfur á ríkisvaldið, þá Alþýðusambandið með það. Og við höfum alltaf verið tilbúin til að hlusta á þær kröfur sem eldri borgarar hafa komið með til okkar og við erum það áfram. Við höfum verið í góðu samstarfi við félögin og vonumst til þess að verða það áfram. Þannig að við erum samherjar að mínu viti í þessum baráttumálum okkar og bara endingu þá bara eigið þið gott þing og takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Finnbjörn. Og þetta var fróðlegt og bara aðeins af því að þú nefnir alltaf þessar 3 lífeyrissjóðir sem að verða, en þeir eru 6 sem með, það Stapi og það Rangæingar og það Vestmannaeyingar. Bara líka til viðbótar þessum 3 sem þú nefndir. Bara svona hafa alla. En bara takk fyrir þetta og við munum banka á dyrnar og við komum með hugmynd áðan að kannski ættum við að stofna saman einhvern starfshóp sem að geti farið í gegnum svona sameiginleg mál okkar og reynt að vinna kannski svolítið betur saman heldur við höfum gert. Þannig að við munum banka á dyrnar. En takk fyrir þetta. Herðu, þá næst Eva Þengilsdóttir sem framkvæmdastjóri Öryrkjabandalags Íslands. Þetta velkomin og gjörðu svo vel. Komið í sæl og blessuð. Takk fyrir boðið og gaman að fá að vera með ykkur hér í dag. Hún Alma Ýr Ingólfsdóttir, formaður ÖBÍ réttarsamtaka. Hún biður fyrir innilega kveðjur og þakka fyrir það mikilvæga starf sem unnið á vettvangi Landssambands eldri borgara út allt land. Þetta búið að vera mjög fróðlegt og áhugavert og ég hlakka til að styrkja samtali meðal annars við ASÍ og koma inn í þetta framtíðar samtal sem að þú nefndir hér, Finnbjörn. En fyrir þau sem ekki þekkja þá eru ÖBÍ réttindasamtök, regnhlífarsamtök 43 aðildarfélaga sem eru hagsmunasamtök fólks með langvarandi sjúkdóma og ólíkra fötlunarhópa. Hlutverk ÖBÍ að koma fram fyrir hönd fatlaðs fólks gagnvart opinberum aðilum í hvers kyns hagsmunamálum og samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem var einmitt nýlega lögfestur leiðarljós í öllu starfi samtakanna. Markmið ÖBÍ að íslenskt þjóðfélag verði samfélag jöfnuðar og réttlætis þar sem allir einstaklingar óháð líkamlegu og andlegu atgervi njóta mannsæmandi lífskjara og jafnra möguleika til sjálfstæðs lífs og virkrar samfélagslegrar þátttöku. Það má því segja að hlutverk ÖBÍ og Landssambandsins séu í grunninn það sama og markmið beggja að vinna að auknum mannréttindum, tryggja réttinn til að lifa sjálfstæðu lífi, taka eigin ákvarðanir, vera virtir og virkir samfélagslegi þáttakendur og mögulega fyrst og mest að fá að lifa með reisn. Flest okkar fá sem betur fyrir að eldast, en lífsleiðin þó jafn misjöfn og hún löng. Þrátt fyrir oft ólíka lífsreynslu og bakgrunn mæta fatlaðir einstaklingar og eldri borgarar gjarnan sömu hindrunum, sambærilegum viðhorfum og kerfum sem hafa ekki verið hönnuð með þarfir ólíkra hópa í huga. Það ekki veikleiki að eldast eða lifa með fötlun.
Veikleiki liggur í kerfum sem ná ekki utanum fjölbreytileika mannlífsins. Bæði ÖBÍ og LEB byggja starf sitt á þeirri einföldu en afdráttarlausu forsendu að mannréttindi séu ekki háð aldri, heilsu eða færni. Aldurshyggja og fötlunarfordómar eru því miður raunverulegt vandamál í íslensku samfélagi og leiða oft til útilokunar, vanmats og skorts á rödd. En rétturinn til að lifa sjálfstæðu lífi og að njóta virðingar gildir alla ævi. Framfærsla grundvöllur mannsæmandi lífs og hér hefur verið rætt það áður. Staðan sú að margt fatlað fólk og eldri borgarar hafa mjög lága tekjur eins og komið hefur fram, bera aukinn kostnað vegna heilbrigðis og eða annarar þjónustu og hafa takmarkaða möguleika til tekjuöflunar. Fjárhagslegt öryggi órjúfanlegur hluti af heildarmyndinni. Enginn á að þurfa að lifa við fátækt og enginn á að þurfa að óttast skerta framfærslu. Það er nefnilega svo að kerfi sem byggja á tortryggni grafa undan sjálfstæði og draga úr samfélagslegri virkni. Kerfi sem byggja aftur á móti á trausti, breyta viðhorfi og auka sjálfstæð og virkni í samfélaginu öllum til heilla. Fólk á að fá að lifa mannsæmandi lífi til jafns við aðra, við eigum ekki að sætta okkur annað sem samfélag. Langflest vilja, hvort sem þau eru fötluð eða öldruð, búa áfram á heimili sínu í kunnulegu umhverfi með tengsl við sitt nærsamfélag. Skortur á viðeigandi stuðningi eða þjónustu má aldrei verða ástæða þess að fólk missi þann rétt. Það eru lífsgæði og það eru mannréttindi. Einangrun raunveruleg ógn bæði fyrir fatlað fólk og eldra fólk. Aðgengi að samfélaginu, menningu, frístundum og þjónustu grundvallaratriði fyrir betri heilsu og lífsgæði. Aðgengi einmitt annað lykilhagsmunamál sem sameinar okkur. Það snýst ekki eingöngu manngert umhverfi, heldur líka upplýsingar, samskipti, stafrænar lausnir og viðhorf. Þegar samfélag skipulagt án þess að taka mið af fjölbreytileika innan þess hætt við að hindranir verði til staðar. Aðgengilegt samfélag ekki samfélag fyrir fáa, það samfélag sem virðir öll. Já, fatlað fólk eins og aldrað vill búa við tekjuöryggi og mannsæmandi lífskjör, vera laust við biðlista og hindranir í heilbrigðis- og félagsþjónustu, komast leiðar sinnar og geta tekið þátt í samfélaginu, geta ráðið eigin högum, fengið nauðsynlegan stuðning og þjónustu til að búa heima, að á það sé hlustað, það tekið alvarlega og að sjálfsög mannréttindi séu virt. Þegar við vinnum saman, styrkjum við þessa rödd. Þegar við stillum saman strengi og deilum þekkingu, reynslu, og tengslum, aukast líkur á því að við náum fram breytingum, jákvæðum breytingum. Það hefur mikið áunnist, ekki síst á undanförnum misserum og við treystum því að það sé bjart framundan. Ég vil fyrir hönd ÖBÍ þakka fyrir árangursríkt samstarf og við hlökkum til að halda samstarfinu og samtalinu áfram því að samstaðan hefur áhrif. Við viljum samfélag þar sem enginn settur til hliðar þegar og ef lífið breytist. Samfélag sem samþykir að öll fá að lifa með reisn, fötluð, ófötluð, ung sem öldruð. Að lokum segi ég bara, gangi ykkur vel í dag og í þeim mikilvægu verkefnum sem framundan eru. Njótið dagsins. Takk fyrir. Já, við þökkum Evu fyrir þessa kveðju og skila kveðju til formannsins sem gæti ekki komið til okkar. En bara frábært og gaman að vera búin að heyra í þessum aðilum sem ávarpuðu okkur og nú komið að þessu hefðbundna fundarstörfum. Ég sé að dagskráin gerði ekki ráð fyrir því að menn myndu standa á fætur en ég ætla samt að biðja ykkur að standa aðeins á fætur og teygja aðeins úr ykkur. Aðeins að ég ætla ekki að vera með leikfimiðsæfingar, en bara bara aðeins að rétta úr sér.
En hérna, herru, þá með ég fá okkur sæti aftur og þá göngum við til formulegra dagskrár sem að við þurfum víst að hafa einhverja stjórn á þessu landsfundi okkar og hérna ég er með tillögu að Kristján Gunnarsson og Regína Sigurðardóttir, Kristján úr Reykjanesbæ og hérna Regína úr Norðurþingi. Ég hef nú viljað sagt bara Keflavík og Húsavík en hérna þetta heit svo formlegu nafnum en það er tillögu þau tvö sem fundarstjóra. Eru aðra tillögur? Það virðist ekki vera og ég ætla að rita í sambandi við fundarritara. Það er Ástrún B. Ágústsdóttir og Gunnlaugur Júlíusson. Eru aðra tillögur? Þá vil ég bara afhenda stjórn fundarins til fundarstjóra og þeir svo hinni koma hérna upp líka til að rita fundargerð. Gjörðu svo vel. Einhver sönnunargögn? Ekki hafa Gunnlaug með? Já. Takk fyrir. Já, formaður, kæru félagar og vinir. Ég ætla nú fyrir hönd okkar fundarstjórun að þakka fyrir traustið sem okkur er sýnt að fá að stýra þessum fundi. Ég ætla að vona að okkur takist vel til. Þetta er nú stundum í hug saga frá Texas að það var í gamla daga þegar að píanóleikarinn var að spila á barnum í Texas. Þá stóð skilti fyrir ofan hann: ekki skjóta píanóleikarann, hann er að gera eins vel og hann getur. Og við fundarstjórarnir ætlum að kannski fá að vinna undir þeim formerkjum. En það er fyrst af öllu eru svona nokkur praktísk atriði sem ég vil nefna við ykkur. Auðvitað síminn, það er alltaf með þetta með símana. Endilega setjið símana á hljóðstillingu eða silent eins og úlingarnir segja. Og við skulum ekki trufla fundinn með háværum símtölum. Þið hérna verður bara að víkja hérna út á meðan ef við þurfum við að tala í síman. Svo er það varðandi salernin sem eru hérna frammi. Það geta allir fundið þau, það er engin villast, það er þessari hæð. En hérna, svo er eitt í viðbót, það er varðandi matar og kaffitíma, vinsælustu dagskrárliðirnir. Það er þannig að hérna, þegar að verður gefið matarhlé, þá munu starfsmenn hérna eða þjónar vísa okkur niður á fyrstu hæð og þeir munu skipuleggja hvernig við förum. Við förum ekki, ráðustum ekki allar stað. Það verður skipulega á hlutunum, þannig að engin tróðningur. Þetta á líka við kaffihlið sem verður hérna seinna í dag og sem verður hér á þessari hæð. En nú er ég búinn að tala þessi praktísku atriði og dagskráin fundarins er í heftunum hjá okkur og það er 11:25 fyrir ekki. Þar sem er dagskráliðurinn ný félög kynnt og borin upp til samþykktar. Það er engar ánægjulegt að það er að fjölga í landssambandinu. Það eru 3 félög sem eru að koma inn til liðs við okkur og ég ætla að bera þau upp hér til samþykktar með formlegum hætti og það er gert í sikkoru lagi eða semst í þrennu lagi.
Ég vil fyrst af öllu nefna félag eldri borgara í Vogum. Þau eru búin að skila inn öllum viðeigandi gögnum sem að óskað er eftir og allt gengi vel. Mér þætti nú bara vænt um það að fulltrúarnir okkur úr Vogum myndu aðeins standa svona upp og leyfa okkur að sjá. Hérna eru þær til hægri, við mig, gjörðu þið svo vel. Já, og þá vil ég spyrja fundin af því hvort að þið viljið samþykkja það að Vogarnir koma inn og réttu græna spjaldið þessi samþykkja. Já, takk, flott, þetta er grænt alveg. Takk fyrir það. Einhver á móti? Nei. Verið velkomnir, Vogamenn og konur. Þá er það félag 60+ í Grímsnes og Grafningshreppi. Og ég ætla líka að biðja þau að standa upp sem, ef það er einhver. Jó, þarna eru tvær. Gjörðu þið sér. Við bjóðum ykkur hjartanlega velkomin og ég ætla með formlegum hætti að bera það upp og það er græna spjaldið. Já, takk fyrir. Þetta er alveg fagur grænt. En það voruð komið og enginn á móti. Nei. Og verið hjartanlega velkomin. Svo er þriðja félagið sem er reyndar ekki í gögnunum en þau eru komin inn á, þau komin með öll tilskilin leyfi eins og maður segir. Og það er félag eldri borgara í Hörgársveit. Má ég biðja ykkur að standa upp? Ekki mætt, þau eru sennilega bara einhvers staðar á leiðinni eða hvað. En félag eldri borgara í Hörgársveit er boðið hjartanlega velkomi og ég vil bera það upp til samþykktar eða synjunar. Jó, takk fyrir þetta og einhvern á móti. Nei, það er samþykkt samhljóða og verið hjartanlega velkomi. Þá höldum við áfram í dagskránni og það er þá þarf þetta alltaf að vera formlegt. Það er niðurstaða kjörbréfanefndar. Það er framkvæmdastjóri LEB, Oddný Árnadóttir, sem segir okkur frá niðurstöðu kjörbréfanefndar. Oddný, gjörðu svo vel. Já, vantar Oddný í salinn. Er hún að telja? Já. Það er nú fljótt að telja upp í 180. Oddný, hvar ertu? Þarna kemur Oddný, við skulum gefa henni bara gott og hvetjandi klapp. Jæja, kæru vinir, mikið rosalega gaman að sjá okkur öll. Það er með þáttaka enn eitt árið. Við vorum að klára að yfirfara og hérna í dag voru skráðir 181 fulltrúi til leiks og mættir í salinn eru 169 fulltrúar. Þannig að það er talan okkar. Þannig að það verður atkvæðafjöldin á. Það er reyndar, við sitjum uppi með eitt hefti með atkvæðaseðlum. Þannig að ég vil biðja ykkur öll sem eru kjörfulltrúar að athuga hvort þið séu ekki örugglega allir með seðilinn sinn. Og það var ein spurning, ég var að pæla hvort að hún Unnur á Eyrarbakka væri hérna í salnum. Hún er ekki mætt, ok. Þá á þetta allt að stemma. En ef einn kemst að því að hann sé ekki með kosningarsfjöldið sín, þá bara verð ég með þetta hjá mér. En 169 er talan. 169. Takk fyrir mig. Já, góðan daginn. Gaman að sjá ykkur. Dálítið mörg andlit, ótrúlega mörg andlit sem ég er farin að þekkja.
og öðrum ætla ég bara að kynnast í dag. Þá komið að næsta lið í dagskráni sem skýrsla stjórnar. Það formaður Landssambandsins, Björn Snæbjörnsson. Gjörðu svo vel. Fundarstjórar, ágætu félagar, ég í heftin ykkar er skýrsla stjórnar sem upp á einhverja 5 blaðsíður held ég hafi eitthvað svoleiðis og ef þið hafið áhyggjur af því ég ætla að fara að lesa þetta allt saman upp þá ætla ég ekki að gera það. Vegna þess að þetta er svona svolítið ítarleg skýrsla hvað við höfum verið að gera á árinu en mér langar til þess aðeins að svona taka kannski upphafið og endir á skýrslunni aðeins að fjalla hana en þetta er sem sagt byggt þannig upp að þetta er raunverulega farið yfir hvað við vorum að gera á hverjum stjórnarfundi og svona ýmsar ákvarðanir og annað sem eru tíndar upp svona helstu atriðin þannig að þið getið séð svona í hvernig við höfum verið að vinna og helstu málefni sem hafa komið inn á okkar borð og hvernig við höfum afgreitt þau. En ég ætla kannski aðeins að taka þetta svona upphafið af þessu að fyrsti fundur nýra stjórnar eftir landsfundin 25 var haldinn í maí. Stjórnin skipti þannig með sér verkum að Sigurður Ágúst Sigurðsson var varaformaður, Sigrún Kamilla Halldórsdóttir gjaldkeri, Þóra Hjaltadóttir ritari. En Oddný Árnadóttir mun rita fundagerðir í samráði við ritara. Ákveðið var að halda fasta fundi stjórnar mánaðarlega undanskildum júlí. Lagt var fram fundaplan fyrir starfsári, bæði stjórnarfundi og einnig formannafundi. Ákveða að hafa fundina ýmist sem stað eða fjarfundi og stjórnarfundir á starfsárinu hafa verið 10. Haldir hafa verið mánaðarlegi fundi með formanni félaga, LEB, sem stendur í skýrslunni séu 59 en nú orðin 60. Og ég held við að klappa fyrir því að þessi orðið 60 félög í Landssambandi eldri borgara. Og við Oddný fórum á veiðar náttúrulega þegar við vorum í hringferðinu og við hittum allavega 2 félög á Austurlandi sem ég er að vona að koma inn, þannig að það verði kannski 62 og svo erum við kannski eftir að finna einhver félög sem eru vitt og breytt einhvers stöðum landi en við heldum að sé orðin fá eftir sem ekki eru komin í Landssambandi. En við allavega heimsóttum þau á Fáskrúðsfirði og Breiðdalsvík þannig að við erum að vona að þau komi inn til okkar líka. En við höfum sem sagt á fundunum eru farið í verkefni sem LEB vinnur að hverjum tíma og hvaða verkefni félögin leggja áherslu á að unni skuli að. Einnig höfum við verið með að bæta inn í fundina ýmsum fræðslu erindum sem er nýtt. Sem dæmi höfum við fengið fyrirlestur gervigreind, lífeyrismál, vaxandi áfengisdrykkju eldri borgara og verkefnið að minnka eða hætta notkun svefnlyfja. Og bara svona til gamans að þó að þetta sé alvarlegt vandamál að við séum farin að drekka svona mikið, þá hefur aldrei fleiri formenn mætt á formannafundi einmitt þegar við vorum að fjalla þetta málefni. Það var slegið með, þannig að ég veit hvort að það var bara svona áhugamál en þetta er alvarlegt en svona það má aðeins svona við höfum gantast svolítið með að þetta hafi vakið mikla athygli. Nú, við höfum sem sagt fórum vel yfir niðurstöðu landsfundarins. Við vorum ákveðum að hafa formannafundi í Varmalandi sem var mjög vel sóttur og mjög heppnaður fundur og svo er sem sagt þannig að hann farið yfir líka hvernig í samstarfið okkar við Tryggingastofnun sem hefur verið mjög gott og við erum að hitta þau 3-4 sinnum á ári til þess að fara yfir henni ýmsu stöðu. Þannig að ég sem sagt svona í upphafi var bara starfið að komast á stað og svo hefur sem sagt eins og ég segi þið getið lesið þetta í tölum öðrum fundi, 3. fundi og svo formannafundinum þar sem var ákveðin stefnumörkun og hún Ingrid Kullmann, hún sem notaði þjóðfundaraðferðina og ég það tekist mjög vel og við höfum verið að vinna svolítið eftir þessu því sem hún sem framkom á fundunum og hún tók saman og bara eitt dæmi að við höfum reynt að koma okkur allsstaðar á framfæri, það var eitt af því sem kom fram á fundinum í Varmalandi. Það var það að við þurftum að vera sýnilegri og við höfum reynt að gera það enn meira og það er bara gaman að segja frá því að fjölmiðlar eru farin að hafa miklu meira samband heldur en þeir gerðu og ýmsir aðilar úr stjórnkerfinu, pólitíkinu og annað, þeir eru farin að hafa meira samband heldur en þeir gerðu áður og ég held að sé það vegna þess að við höfum verið að reyna að koma okkar málum betur á framfæri og vera meiri sýnileg heldur en við höfum verið
og ég líka fullyrði það að fundarherferðin okkar að hún að skila mjög góðu starfi. Ég meina, við erum búin að kveikja svolítið í félögunum vítt og breitt landið og ég heyri það bara í undirbúningi að sveitarstjórnarkosningunum að málefni eldri borgara eru miklu meira á dagskrá framboðana heldur en kannski hefur verið oft áður. Og þetta bara, við erum að nýta okkur tækifærið og þetta eitt af því sem við vorum sammála á Varmalandi að ákveðin atriði þar og við höfum verið að keyra eftir því að gera það, meðal annars þetta með sýnileikann og svo hefur verið að koma fréttatilkynningar, greinar og ýmislegt annað og það ótrúlegt að ef maður í viðtölu núna þá er að vitna í greinar sem maður hefur einhvern tíðan skrifað og þetta eitthvað sem bara nýtt og bara frábært og þið líka nýttökur það til heim í félögunum að eldra fólk virði en ekki byrði. Bara hafa það alveg á hreinu. Nú en svona í lok, kannski restin á þessu, ég ætla ekki að fara að þreyta ykkur með einhverju langri ræðu, en kem inn á að stærsta verkefni í vetur hefur verið að hitta öll þessi fjölmörgu félög innan sambandsins sem eru samtals 60 núna. Heimsókjum auk þess 2 félög sem ekki aðrar ALEP sem voru félag í Hörgársveit sem búið að skila sér inn og svo Stöðvarfirði og svo Breiðdalsvík líka. Þetta hefur reynst afar stórt verkefni en tókst alveg ljómandi vel. Framkvæmdastjóri var nú ekki mjög upplýstjarfur þegar ég sagðist að hitta öll félögin á þessum 6 mánuðum eða hvað sem var. En það alveg ótrúlegt að veðurguðirnir hafa verið okkur svo hliðhollir að við mjög geta fresta neinum einasta fundi út af veðri. Og þannig að við höfum keyrt út á suður og alltaf verið í góðu veðri. En fyrir okkur sem störfum hjá LEB eru þær móttökur og stuðningur sem hefur komið fram á fundunum ómetanlegur. Það er líka alveg ljóst að það var aðkallandi að halda svona fundi. Ekki bara fyrir upplýsingafræði, einnig til að færa landssambandið nær grasrótinni og tengjast félögunum. Og okkur telst til að þetta séu kannski 2.000–3.000 manns sem hafa komið á þessa fundi og ég held að það sé vægt svona talið, ég held að sé fleira. Og bara að ná eyrum þessa þó sé ekki nema 2–3.000 manns að þessum 40.000 þá þetta sem vítaminsbrauta fyrir okkur allavega að hafa hitt allt þetta fólk. Nú starfsmenn okkar þær Oddný Árnadóttir og framkvæmdastjóri og Ásta Sigurjónsdóttir verkefnastjóri hafa sinnt sínu störfum að mikilli alúð og tekið fagmannlega á þeim mjög fjölgandi verkefnum sem uppkoma á hvern dag. Krafan meiri þjónustu, meiri lögfræði og tryggingamál eru vaxandi en með svo takmarkaðan mannafla ráðum við ekki við slíka viðbót. LEB hefur síðustu árin lagt mikla áherslu á að ná fram kjarabótum fyrir þá sem minnst hafa úr að spila og mun halda áfram að berja þann kyndil, sérstaklega fyrir þann hóp sem hreinlega hefur verið skilinn eftir. Stjórn LEB þakkar formönnum aðildarfélaga og starfsmönnum og öllum þeim sem standa vaktina í einstökum félögum fyrir óeigingjarnt starf við að auka lífsgæði eldri fólks í landinu og óska þeim velfarnaðar í leik og starfi. Og sérstaklega finnst mér við að klappa fyrir starfsmönnum okkar á Oddný og Ástu. En þið lesið svo skýrsluna, ég veit að það allir náttúrulega búin að lesa hana, ég veit það náttúrulega, þetta er skemmtilegt lesnefni, en bara þetta bara gott inn í umræðin í félögunum, starfið hjá okkur hjá LEB og bara takk fyrir okkur. Já, Bjössi minn þakkaði kærlega fyrir þetta. Þetta var alveg ljómandi gott hjá þér. Mér langar að bera það undir fundin að við gefum orðið laust skýrslu stjórnar og ársreikninga saman. Eru þið sammála því? Já. Þetta orðið alveg fagurgrænt. Takk fyrir. Þá komið að ársreikningi, yfirferð á ársreikningi og það hún Sigrún Kamilla Halldórsdóttir, gjaldkeri, gjörðu svo vel. Það eru rátt, þannig tölvuna sko.
Já, ég er svo vel verið með þetta blaði, sko. Nú, fundastjóri, formaður og góði fundamenn, kæri vinir. Sigrún Kamila Halldórsdóttir heiti ég, eins og hér hefur komið fram, og kem frá Félagi eldri borgara á Ísafirði og nágrennis. Hér stend ég sem gjaldkeri landsleb í síðasta sinn. Má ekki vera lengur samkvæmt lögum, þetta eru góð lög. Og hef verið núna í 4 ár og legg fram ársreikning fyrir 2025 ásamt styrktarsjóði. Og eins og áður hefur Grant Thornton endurskoðun annars bókhald og launavinnslu fyrir okkur. Hefur gert síðan september 2022. Það var eitt af því ég fór fram á því ég tók við að þetta væri inn á endurskoðunarskristofu en það væri ekki á einkakennitölum. En það er í lögum Landssambandsins að löggildur endurskoðandi á að skipta sér af. En hér læt ég nú lokið þessum inngangi og sný mér að ársreikningum. Ég segi eins og Bjössi, þið eru með þetta í gögnunum. En ég ætla nú að fara yfir. Það eru rekstrartekjurnar sem eru samtals 69.737.000. Ég ætla ekki alveg að fara niður í aura og krónur. Og voru 51 milljón í fyrra. Þarna er helst að nefna að við vorum með tvöfalt framlag frá ríkinu. Það voru auka 17 milljónir sem við fengum. Við sáum aðildagjöldin eru 31 milljón. Aðri styrkið 3,3. Framlögin eru 34,7 sem eru það er helmingshækkun og aðra tekjur 11.600. En þarna munaði mest þessar 17 milljónir sem fengum tvöfalt í fyrra sem er ekki núna lengur í boðinu. Nú rekstrargjöldin voru 19 milljónir, launin voru 19 milljónir og 600.000, aðgjöf þjónusta 552.000, kostnaði útgáfu og burðargjöld 8.532.000 og munar mest blaðið okkar. Formannafundur og landsfundur 8,4. Þarna var landsfundurinn líka í Varmalandi nýr inn og því miður gat ég ekki verið þar. Framlag til styrktarsjóðs og önnur verkefni aðri styrkir eru 2.195.000. Húsaleiga, hann Geir að mynda mig hérna. Húsaleiga 1.819.000 því að hún hefur lækkað. Það er eftir að við fluttum. Það er stórkostlega aðstæðan í Stórhöfðanum. Og annar rekstrarkostnaður 14.150.000 og því sjáum náttúrulega þetta kemur allt fram í skýringunum. Sundurliðar meiri. Þarna hagnaður fyrir fjármagnsliði eru 13.725.000 og fjármagnsliðirnir það eru vaxtatekjurnar 6.590.000. Ég man ég lofaði þeir sem voru í Borgarnesi fyrir 3-4 árum, þá lofaði ég að gera betur. Þá fékk ég kritik upp á það að fólki fannst lítið svona hálf klent í vaxtatekjunum. En það er aðeins best við. Þó að vextir séu alltaf að lækka. Og svo fjármagnsgjöldin og skatturinn, en heildar fjármagnsliðirnir eru tekjur upp á 5.107.000. Og þá kemur skemmtilegasta talan sem eru hagnaður 18.833.000. Það þarna eins og sagður mjög náttúrulega mest þessar 17 milljónir sem við fengum í fyrra því annars væri við bara hreinlega á núlli. Og það vestar á þeirra er ekki þannig lengur. Af því að það er ekki einu sinni fyrir að í fyrra gæti ég sagt að allar tekjur voru komnar í hús en nú er það ekki allar komnar í hús. Það ekki. Nú skoðum efnahagsreikningin. Það eru innistæður hjá viðskiptamönnum 143.000, það er bara eitthvað smáttiri. Innegna fyrirfragreitu kortunum 644.000 og bankainnistæður 82 milljónir. Eignir samtals 82.938.000. Eigið fé og skuldir, óráðstafað eigið fé 72.545.000. Ógreiddur kostnaður 2.000.000
493.493 og þetta eru svona launantöndu gjöldinni sem eru alltaf áramót. Og svo man ég eftir einum reikningur, fáum þetta reikningur endurskoðunarskrifstofunni fyrir bara áramót fyrir árið. Góð endurskoðunarskrifstofa, það heitir heldur. Og fyrirfram greinni styrkirnir, sjá það líka skýringunum. Það er svolítið svona gamalt þar frá því við fengum árum áður og fengum við bara, urðum að sækja ákveðna styrki til að fá framlögu í. Skuldir samtals 10.393.000 og eigið fé skuldir alls 82.938.000. Hérna, eins og ég segi þá eru skýringarnar þarna í sundilegarnunum og ég segi þess að Bjössi þurfi með þetta allt fyrir framann ykkur. Nú áritanir skoðunamanna og eins með styrktarsjóði gefa honum. Áritanir skoðunamanna, stjórnar og endurskoðanda eru allar rafrænar fyrir báða og eins og þið sjáu það í gögnunum og það var allir skrifað undir. Ég er ekki að fara nánar í sundileðina, þið bara spyrja það eftir ef að þá er það litli styrktarsjóðurinn okkar. Það kunna nú einhverju aðrir en ég svona með forsögu á styrktarsjóðnum. Við lagðum, þær voru tekjur upp á 300.000. Við veittum hennar styrk upp á 300.000. Nei, en við lagðum inn í sjóðin 300.000 en það var engin styrkur veittur í ár. Við nefndum það í fyrra að man kannski kynna þetta nánar. Nú vaxtatekjurnar 146.000, fjármagnstekjuskattur 32.000 og afkoma ársins 413.885. Ég sagði að þetta verið litli sjóðurinn okkar. Við hefum þannig banka innistæði 2.817.000, eignir samtals 2.817.000, óráðstaf eigið fé og fyrir árið 2.403.000, afkoma sjóðsins 413.885, eigið fé 2.817.654, skuldir og eigið fé samtals 2.817.654. Þá hef ég lagt þetta fram og endilega bara spyrja þessi vilja. Takk fyrir. Þakka þér fyrir Sigrún og þá gef ég orðið laust skýrslu stjórnar og ársreikningana. Einhverjir sem vilja taka til máls. Eða spyrja Sigrún eitthvað sérstakt. Gjörðu svo vel, Kristín. Fyrirgeðu, það heyrist víst ekkert voðalega vel í þér, Kristín mín, viltu koma hérna? Og ég held að við verðum að biðja fólk að gera það, að koma upp í pontu ef það ætlar að taka til máls og þá kynna sig leið. Gjörðu svo vel, Kristín.
Fyrir ekki, það var nú sagt að það heyrðist í mér aftur á 16. bekk ef ég væri að tala. En ég sem sagt heiti Kristín Torberg og er nýr formaður hjá Félag eldri borgara í Eyjafjarðarsveit og ég er mikil áhuga manneskja kjaramálin og húsnæðismálin og líka sveitarstjórnarmálin. Og við höfum verið í miklum erfileikum í Félag eldri borgara í Eyjafjarðarsveit að fá sveitarstjórnarmenn til að fara eftir lögum. Og við núna þá sjáum við það að þegar öldrunarráð, það liður 5 ár ef ég man rétt frá því að lögin voru sett og þar til að fyrstu fundur í öldungaráði hjá Eyjafjarðarsveit var settur. Og ég hefði viljað óska eftir að það væri svona einhver eftirlitur eða pískur frá landssambandinu að fylgja því eftir að menn gæti, eða sveitarstjórnarmenninni gætu ekki brotið svona á okkur, eldri borgurum. Og það geysir og þess vegna held ég að upplýsingarna og umræðan gerir það að það hlusta meira á okkur. Og það líka svolítið léleg þáttaka þó við séum við vorum nú bara í nokkra daga 100 félagar í Félag eldri borgara en við erum 98 núna en það vorulega lítið þáttaka og ég tel að það sé að því að upplýsingagjöfin ekki eins og hún þyrfti að vera til þess að auka áhugan og umræðuna og þáttökuna. Og það sem ég nú hestamanniski að þá finnst mér að landssambandið ætti að hafa pískin á þeim sveitarfélögum með allan að gera könnun hvar eru sveitarfélögin að standa sig og bara upplýsa það og flengja svo þá sem eru ekki að standa sig. En þetta var bara mitt innlegg. En ég ætla ekkert að tala reikningana þegar ég sé að þetta ég nú skoðunum að margra reikningi í sveitin hjá mér og ég sé að þetta alveg rétt megin við línuna og þau hljóta hafa haft mjög góðan gjaldkjörn. Takk fyrir. Takk fyrir Kristín og ég tek nú alveg heilshugar undir það að það þarf að efla starf þessara öldungaráða og það svolítið í höndunum á okkur líka. Mér langar að biðja fólk, nú erum við að ræða ársreikning og skýrslu stjórnar. Svo náttúrulega liðurinn önnur mál þar sem rými kannski fyrir meiri svona almennar umræður. Vil einhverju fleiri taka til máls? Já, gjörðu svo vel. Já, ég byrjaði bara að kynna þig. Góðan dag. Ég heiti Anna Möller og kem frá Félag eldri borgara í Garðabæ. Ég vil fagna því samstarfi sem ég hef átt við nýjan, hann náttúrulega ekki nýr lengur, formaður Björn og starfsfólkið og það sem ég hef tekið þátt í formannafundum allmörgum, þó ekki öllum, og einnig fundunum sem var á Varmalandi sem ég tel að hafa verið mjög vel heppnaðan og góð byrjun sem verði vonandi haldið áfram. Og skýrslan náttúrulega sýnir að það öflugt starf sem unnið og Björn og Ásta komu til okkar í Garðabæ og fóru yfir þessi mál. Það var sama dag og við vorum með aðalfund. Ég hef áhuga á að vita hver skýring á þessu tvöfalda ríkisframlagi. Akkurru var tvöfalt á síðasta ári en verður ekki áfram. Takk fyrir. Já, takk fyrir. Ég ætla að bara safna ef það eru fleiri sem vilja spyrja þannig að Sigrún geti svarað og Björn bara komið hér einu sinni upp jafnvel. Sá ég hönd á lofti? Jú. Sé hérna. Já,
góðan daginn. Ásta heiti ég, kem úr Reykhólahreppi. Bara mjög flott afkoma ársins en mér langar svo að vita af hverju launakostnaður hefur hækkað cirka 25% þarna á milli ára og svo sá ég áætlunni að launakostnaður átti að hækka aftur 13% cirka. Já, takk fyrir. Fleiri sem vilja koma með spurningar, fyrirspurnir. Já, gjörðu svo vel. Fljótstælingur. Fundarstjóri, ágætu fundarmenn. Það nú eiginlega búið að taka mér allar spurningarna, svoleiðis að það nú bara alveg hitt besta mál. En ég get hins vegar alveg komið hérna til þess að hæla stjórninni fyrir afskaplega góða fundi sem þeir fóru út landið. Þetta var aldeilis alveg frábært og bara gerði það að verkum að allur félagar miskust í mínu félagi eru langt ánægðari með landssambandið heldur en þeir hafa verið í mörg ár. Ég heiti Jónas Þór Jóhannsson. Það er eitt leyndarmál. En ég kem frá Fljótsdalshéraði eða Múlaþingi, ég er ekki alveg viss hvar ég á heima lengur. En svo er annað langar sem langar virkilega til að minnast á líka sem er starfsfólk þess ágæta félags. Þetta er alveg hreint frábært fólk, gott að hafa samband við það og það er ekkit endilega gefið að svo sé. Ég bara vil þakka sérstaklega vel fyrir þetta. Takk fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls eða spyrja? Sé svo ekki, sem ég sýnist ekki vera. Þá ætla ég að biðja þá sem að geta samþykkt. Fyrirgefðu, elsku Sigrún mín, nú hljóp hjá mig. En þetta verður ekki fyrsta skipti í dag, ég get alveg lofað ykkur því. Nei, ekki víst þetta hefnist. Gjörðu svo vel, Sigrún mín, fyrirgefðu. Nú vorum við að ræða mála við Björn, formaður og góðu fundarmenn eftir. Mér er ánægja að svara því að með launakostnaðinn, hann er ekki, ég hef nú ekki búin að reikna þetta í prósentum, en umsveifin hafa geysi mikið aukist. Og það komið nýr starfsmenn. Þegar ég byrjaði fyrir 4 árum, þá vorum við Viðar í 50% starfi. En nú er Oddný komin í 80% starf og Ásta hún er í 100% starfi og hefur verið í verkefnavinnu. Hvað heitir það? Bjartur Listill, sem kemur þarna í mínustölunni í laun greidd af styrkjum. Neðsta talan, kreditala, heildarlaunin 26,8 sem eru þarna voru 21 fyrra. En Ásta og hvað heldur hún var undan þér, Ásgerður, þetta er þeirra laun, hann tala með 13, þarna fengum við laun greidd af styrkjum. Það var fengu styrki fyrir þeirra launum, 13 miljónir, kemur mínustala, þetta launin eru heildarlaunin eru þetta. Þetta verið svona bókað, það er náttúrulega fyrst og fremst bara umsvifin. Ég líki því bara, ég ætla að fá að segja það hér og nú, því ég er nú svo að hætta, að umsvifin hafa aukist sko bara 100-200%. Fyrir 4 árum þá vorum við þarna í Ármúlanum og Viðar var í hálfri vinnu og elsku Helgi var líka okkar formaður. En og sem gjaldkeri, það er ólíkt hvað meira að gera í dag hjá gjaldkeranum heldur en var þá. En nú veit ég ekki nema að Bjössi vilju svara hinnu. Og nokkuð annað sem mér tilheyrði þarna. Jú, það var reynda, ég má til með að segja þetta með ríkisframlagi. Ég veit að Björn skýrir það betur eftir. En ég held að Björn segja bara svo góða vini þarna, niður frá. Þannig að á Alþingi hafa átt, því að það var hans heila fyrsta verk að þjarma þeim. Og við fengum 17. Og þá sýnist mér að Björn ætti að koma hérna og svara þessu með ríkisframlagi. Gjörðu svo vel. Já, fundastjóri ágætu félagar, já, ég ætla nú kannski aðeins viðbót í sambandi við launakostnað. Það er aukið stöðuhlutfall hjá Oddnýju
og svo vorum við að borga árinu sem sagt uppgreiðsla á orlofi sem að fyrirverandi starfsmaður sem Ásta tók við af sem að var kominn á ári líka þannig að þetta var, en það er aukning á stöðuhlutfalli og annað, þetta er ekki það að ég sé búin að svona rosalega dýr að þetta vaxi bara út af að ég kom inn til starfa, en allavega þetta er svona aukning og svo bara almennar hækkanir sem þarna erum að ræða. Kristín, það er með Eyjafjarðarsveitina, við vitum alltaf, Akureyringar vitum það er erfitt með að eiga við Eyfirðinga, en málið það að það var skipun starfshópur sem að eiga fulltrúa frá LEB og Samband Íslenskra sveitarfélaga. Þau hafa verið að vinna þessum málum að reyna að koma þessu þannig að þetta verði eitthvað skikk á þessu eftir næstu kosningar og þau ætla að fylgja því eftir þessi hópur sem að þarna var samstarf á milli. Því að Samband Íslenskra sveitarfélaga vill að þetta verði gert með bara þeim hætti sem á að gera þetta og það er ekki launung á því að landssambandi mun fylgja þessu eftir og það gæti verið að ég tæki upp símann og ræði við einhverju sveitarstjóra eða eitthvað ef þeir eru ekki að gera eins og það að gera og bara reyna að íta á það líka. Þannig að ég bara vil sem sagt svona þegar þetta verður komið kannski haust þá verður gaman að sjá hvar er komið, er einhver stað sem ekki eru öldungaráð og er eitthvað þannig að þá myndum við bara reyna að fara í málið en nefndin ætlar að fylgja þessu eftir þessi sameiginlega nefnd þessara aðila. Þetta eru 2 og 2 ef ég man rétt. Í sambandi við hennar blessaða styrkana að það vill svo skemmtilega til að það verður stjórnarskipti og ég náði í raskatið á fyrrverandi fjárlaganefnd áður en þeir hættu og náði út fyrir 17 milljónum. Þá var þetta orðið svo óábyrgt. En óábyrgt fyrir þá að það var ný ríkisstjórn að taka við og þeir voru að klára fjárlögin og við náðum þessu inn en voru líka með frá félagsmálaráðuneytinu. Við sóttum núna líka að fá styrk frá færum innan fjárlög en þeir önsuðu okkur ekki. Þannig að allavega gekk með betur við þá sem voru áður en þeir eru núna. En við sjáum það líka ef við fengið þessar 17 milljónir, vegna þess að við fengum bara 15 milljónir núna, það lækkuðu 2 milljónir milli ára frá félagsmálaráðuneytinu og þannig að þetta er svona, í sambandi við þetta, byttunum við, það var, Alma var með þetta spurningum, var ekki Anna þetta með akkur ég fengur 2 svar, byttunum við, eitthvað, ég ætla nú bara þakka fyrir kveðu sem að Jónas var með, hann bara frábært að heyra að okkar hlutverk er að sinna félagunum vel og við reynum allt sem við getum til þess en til þess að getum gert það ennþá betur þá þurfum við að annað fá fjárlaganefnd eða félagsmálaráðuneytið til þess að gefa okkur meiri pening. Takk. Kærar þakkir, þá ætla ég að bera reikningana upp til samþykktar. Þeir sem geta samþykkt, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það þarf ekki að reyta eftir mótatkvæðum. Þá er komið að fjárhagsáætlun. Það er gjaldkeyri Landssambandsins. Gjörðu svo vel, Sigrún. Enn og eftir, formaður og góði fundamenn. Það er fjárhagsáætlun fyrir 2026. Við höfum nú bara verið að pæla í henni alveg síðan haustið 2025 við Oddný. En bara fjárveitingarnar skiluðu sér seint. Það er eiginlega bara núna, ekkert langt síðan við vissum hvað við erum að fá í budduna. Þannig þetta er komin rauntölu núna. Aðildagjöldin, við gerum ráð fyrir þeim 33 milljónir, það svipa bara og voru í fyrrað. Það var líki fyrir fundunum tillaga hækkun, það verður þá styrkur til rekstrar 15 milljónir, þess að komið við fram og verkefnastyrkur 18 milljónir, vaxtatekjur 5 milljónir. Ég höfðan aðeins lægri vestur hafa lækkað og við höfum svolítið verið að nota það því að fjárveitingar eru að skila sér seint í ár. Nú laun og launantengt gjöld 22. Laun vegna verkefna 13, landsfundur 7,
formannafundur 4 milljónir. Þetta er svona, þeir eru með þetta í gögnunum, húsalegan 2,5, annar rekstrarkostnaður 9,5, stafræn þjónusta 1 milljón, bókhaldi og launavinnslan, reikniskil 1,5, erlent samstarf 800.000, það er gaman að við erum í erlendu samstarfi, funda og ferðarkostnaður 1,5, ráðstefnur og fræðslumál 2,5, útgáfa á lebblaði 4 milljónir. Þess að það við samtundir að blaðið er ekki að koma út núna eins og hefur verið á undanförnum fundum, landsfundum, þá alltaf tekið með okkur blaðið heim, en nú verður það rafrænt í haust og þá lækka heldur betur gjöldin með útgáfukostnaður verður einhver en dreifingakostnaðurinn dettur niður. Og það er ekki samanburður frá því í fyrra er með þarna fjárhagsáætlun, í fyrra var bara 69 milljónir, við gerum ráð fyrir 71, núna 26 og gjöldin í fyrra gerum við ráð fyrir 65,5, gerum ráð fyrir gjöldin núna 70,5. Þannig að þetta er eiginlega bara fjárhagsáætlun rekið á núlli. Sem betur vera eigum við eitthvað í hólu af peningum. Og ég man það að þegar ég byrjaði fyrsta árið þegar ég heitti löggildi endurskoðandann, ég má til og með segja ykkur frá því, að því að fjárhagsstaðan getur versnað, að þá sagði, mér fannst ég eiga rosalega mikla peninga, ég held að við erum eitthvað 40 milljónir þá. Og hann sagði, Theodor, þannig Grant Thornton, hann sagði, Sigrún, þetta er ekki miklu peningar. Það getur, ríkið myndi kannski klikka 1 ár og þá er þetta búið. Og það er eiginlega sannast. En fjárhagsstaðan í dag sem tók saman 25. apríl, þá áttu við á samtalsreikningum 114 milljónir. Og legg þetta fram. Takk fyrir. Kæra þakki Sigrún. Eftir því sem að ég les hér út úr fundargögnum þá erum við ekki að fara að greiða atkvæði fjárhagsáætlun, heldur erum bara kynnt, lögð fram til kynningar og að sjálfsögðu til umræðu ef einhverju vilja spyrja út í áætlunina að gefa þá merki. Snögg, engin hendi, takk fyrir. Og þá er komið að ákvörðun árgjalds. Gjörðu svo vel, Sigrún mín. Takk Regína, fundarstjóri, góðu fundamenn. Ég fæ að njóta mín svona í síðasta skipti. En tillaga stjórnar Landssambands eldri borgara árgjald á landsfundi 2026 lagti til að árgjald fyrir 2026 verði krónur 1.000. Fyrir hvert greiðandi félaga muni það breytist í fyrra, voru bara farin að borga greiðandi félagum og hækkun er því krónur 100 krónur á hvert greiddan félagsmenn. Þetta er lagt fram. Kærar þakkir. Vilja menn ræða breytingu á árgjaldi eitthvað? Ef svo er ekki, þá ætla ég að biðja þá sem geta samþykkt það að hækka árgjaldið í 1.000 krónur. Takk fyrir, þú voru snögg núna. Kærar þakkir. Og Sigrún? Já, eru rauð þarna? Viljið gera grein fyrir atkvæði ykkar? Þetta er samþykkt með þorra atkvæða. Það er alveg á hreinu. Já, gjörðu svo vel. Fundarstjórar, góðu fundamenn. Ég heiti ennþá Anna og kem frá Garðabæ. Það hefur verið barátta hjá okkar félagi að halda árgjöldum, félagsgjöldum sem lægstum. Við sátum undir mikilli gagnrýni þegar við hækkuðum úr 3.000 í 4.000 fyrir 2 árum og á síðasta þingi var árgjaldið óbreytt. Við eigum alveg í fullu feti með að halda utan rekstur félagsins. Þannig og hér hefur komið fram í orðum formanns að margt eldra fólk sé ekkert offjáð og þannig að já, ég er sem sagt mótfallin þessari hækkun.
Já, því ég gaf reyndar orðið laust þessa tillögu áðan, þá bað enginn orðið, en ég ætla samt sem áður að leyfa ykkur sem vilji tjá ykkur að taka til máls. Ég sá hendi hér á lofti, gjörðu svo vel, og þannig önnur, svo greiðum við atkvæði aftur, held ég, bara tillaga hér félaga míns, gjörðu svo vel, og bið ykkur að kynna ykkur og frá hvaða félagi. Já. Fundastjórar, formaður og góðu gestir. Ég heiti Valgerður Sigurðardóttir og kem frá Hafnarfirði. Við erum ég get alveg tekið heilshugar undir með Önnu vegna þess að við höfum haldið félagsgjöldunum hjá okkur niðri. Við höfum verið með 3.500 krónur þar til á næsta ári ferða í 4.000, árið sem sagt 2022 sem var samþykkt á síðasta aðalfundi, sú breyting. Þannig að ef að gjaldið hér fer nú í 1.000 krónur, þá það bara 25% af okkar tekjum. Og við eigum fullt í fangi með að halda úti hjá okkur og samkvæmt bara rekstra reikningum og því sem við viljum gera. Við erum með 2.413 félaga. Við erum að reyna að koma á mós við þeirra þarfir. Við erum með 20 klúbba til að halda úti starfseminni sem mjög fjölbreytt. Þetta allt unnið í sjálfboðastarfi hjá okkur. Og þannig að og þetta ekki, Hafnarfjarðarbær kemur að því að hann borgar húsaleiguna fyrir starfsemina og skaffar okkur 3,5 stöðugildi, allt annað á okkar hendi. Þannig að við erum algjörlega sjálfbær og við erum bara alls ekki sammála því núna, þess vegna stend ég upp fyrir hönd okkar að hækka félagsgjaldið, aðildargjaldið úr 900 krónum í 1.000. Það nóg fyrir okkur að borga 900 krónur. Og ég get líka tekið undir þau orð að eins og búið að koma inn á hér áður að það hópur fólks sem á ekki peninga en þarf einmitt það fólk, þarf einmitt að geta tekið þátt í félagsstarfi og það fólki sem við erum alltaf að passa að verði ekki fyrir einangrun og einmanaleika. Og þess vegna það að við erum að halda gjöldunum niðri. Og ég bara óska eftir því að þessi atkvæðagreiðsla verði borin upp aftur vegna þess að það voru rauðspjöld á lofti meðan grænispjöldin voru og þannig að það bara skýrist alveg klárt hér á fundinum hvað við stöndum fyrir með þessu. Við bara getum þetta ekkert öðruvísi en þess eins og við höfum haldið okkar starfsemi úti og þar af leiðandi skiptir það okkur gríðarlega miklu máli að borga ekki hærri félagsgjöld eða aðildargjöld til Landssambandsins. Af því okkur finnst það skipta máli, við viljum vera í Landssambandinu, en við viljum hafa efni að vera í Landssambandinu. Og ég búið að taka þetta upp áður hjá okkur og ég get sagt ykkur það að við gerðum það einmitt til að sporna frekar við einmanaleik og einangrun, að það ákvaða við árið 2018 að bjóða öllum félagsmönnum og öllum sem koma til okkar í kaffi. Hafnarfjarðarbær hafði áður selt kaffibollan á 200 krónur þá og við báðum hann að taka þennan tekjustofn af og láta okkur þetta og við erum ánægðust þegar kaffireikningarnir hjá okkur eru sem hæstir. Af því að þá fólki að koma til okkar og það það sem við viljum. Ég bara þakka ykkur innilega fyrir. Kærar þakkir, ég ætla að þá áminna fólk þegar við greiðum atkvæði að þá fyrst leitað eftir þeir sem eru með og svo þeir sem eru á móti. Nota þá grænuspjöldin, að það alltaf fyrst borið upp þeir sem geta samþykkt og svo þeir sem eru á móti. Og við ætlum að endurtaka kosninguna, ég var búin að taka það fram og hér næsti maður, viltu gjöra svo vel og sæll og blessaðu, Þorsteinn. Steini, já. Fundastjóri, góða félagar, Steini Þorvaldsson heiti ég og varaformaður félags eldri borgara í Kópavogi. Við erum alveg sátt við, afsakið ég svo kvefaður. Ég alveg sáttu við og við í Kópavogi að hækka félagsgjaldið 100 krónur. Við tókum það ákvörðun núna og aðalfundi okkar að halda félagsgjaldið óbreyttu krónu 4.000 sem búið að vera hjá okkur í 4 ár og við teljum okkur komast þokkalega af. En meðan við fjárhagsáætlunina og reikninga síðasta árs held ég að Landssambandinu veiti ekkert af þessari hækkun. Þannig að ég mæli með að hún verði samþykkt.
Takk fyrir Steini, eru fleiri, já, gjörðu svo vel. Bergur Torfason. Fundarstjórar, þegar rætt orðgjaldið, þá held ég að fólk sé bara ekki með í hver krónan í gildi. Ef við skoðum hvað eldri borgarar fá með afsláttarkostunum, að þá þarf það ekki að versla nema kannski 2-3 sinnum í ýmsum búðum til þess að fá endurgreitt árgjaldið. Við hækkuðum árgjaldið hjá okkur á Ísafirði upp í 5.000 og það voru allir sammála því. Og ef við skoðum hvað við fáum fyrir 5.000 kall, það hægt að fá sér 2-3 kók og pulsu. Og hvað margir fara út og sjá ekkert eftir því. En ef það er að fara í félagsmál, já, þá er þetta svo geysilega miklu peningar. Þannig að ég styð þessa hækkun og ég held að þurfi að halda ræðu yfir í mörgum félögum hvað þeir fá með afsláttarkortum til þess að fá upp í árgjaldið. Ég er búin að greiða árgjaldið tvöfalt með verslunum. En af því þetta er nú sennilega síðasta sinn sem ég kem hér á landsfund. Ég er búin að, þetta er 50 landsfundur sem ég kem og er sennilega með þeim elstu sem er hér. Þá ætla ég að þakka, stóð ekkert upp þegar það var umræðum stjórn, þakka stjórn fyrir störf sín og sé að félagið er landsfundið á góðri leið. Takk fyrir mig. Eru fleiri, ég held við skulum aðeins reyna að stytta þetta. Já, eru fleiri sem vilja taka til máls? Þá ætla ég að gefa Birni Snæbjörnssyni orðið, gjörðu svo vel. Þingforseti og ágætu félagar, ég kom aðeins upp vegna þessara umræðu þessa hækkun á þessu gjaldi. Við tókum ákvörðun það að leggja til þessu 100 krónur hækkun. Það hefur ekki orðið hækkun á aðildargjaldinu held ég í 3 ár. Og það er bara til þess að halda svona eðlilegum hætti að þá tölum við eðlilegt að hækka þetta þennan 100 krónur. Það líka geta þess að þessi upphæð, þessi hækkun, hún verður ekki rukkuð inn fyrir árið 2027. Þannig að það er ekki að koma á núna, sem sagt á þessu ári, menn er ekki að borga þetta vegna þess að menn borga gjöldin eftir á. Þannig að þetta er að koma árinu í janúar 2027 sem að þetta er þá rukkað. Það er nauðsynlegt fyrir sambandið að, eins og ég er búin að koma oft inn á, og ég ætla ekki að mótmæla því sem að ég nú alltaf að halda fram sjálfur, að það er margir sem eiga ekki pening, en það er líka spurningum, það er vaxandi þrýstingur á landssambandið að framkvæma ákveðna hluti og leggja í kostnað vegna ákveðna hluta og til þess þurfum við að hafa pening og við teljum eðlilegra að hækka þetta með svona litlum hækkunum heldur en kannski að þurfa svo að fara í einhverja stærri hækkanir kannski á 5 ára fresti eitthvað þýningu. Það er betra að gera þetta rólega og það verður menn minna var við. Bara það að þið ákveðu nú að kjósa formann frá Akureyri hefur bara þýtt það að ferðakostnaður sambandsins hefur vaxið á aðra milljón bara það að ég þurfi að koma alltaf oft í Reykjavíkur til að sinna málum sem formaður sambandsins vegna ýmissa þátta. Bara það að flugferðin hér á milli. Ég get sagt ykkur það að ég er heppinn ef það kostar ekki minna en 55.000 krónur að fljúga milli Akureyrar og Reykjavíkur og fram og tilbaka. Ef ég er óheppinn þá er þetta 75.000 kall. Þannig að það er ýmist svona kostnaður sem leggst á. Ég reyni auðvitað að taka eins mikið af tímsfundum og allt ég mögulega get og reyna að koma eins sjaldan og ég mögulega get. En það er bara vaxandi eftirspurn og það er vaxandi dæmi það að menn vilja fá formannin í heimsókn til sín, menn vilja fá formannin í viðræður við stjórnvöld eða eitthvað svona og þess vegna er maður meira á þvælingi heldur en kannski ég myndi sjálfur vilja. Þannig að þið skulle passa ykkur á því, næst þegar ég kjósi formann er ekki að kjósa einhvern afstöðutan á landi. Takk fyrir.
En ég bið ykkur að skoða þetta er 3 ár síðan og við þurfum á því að halda tekjum Landssambandsins nokkuð öruggum. Takk. Svo mörg voru þau orð, þakka ég fyrir. Þá ætla ég að bera aftur upp tillögu hækkun árgjalds úr 900 krónum í 1000 krónur. Þeir sem geta samþykkt rétt upp grænuspjöldin. Hér fagurgrænn salur, takk fyrir. Þeir sem á móti, vil ég telja mótatkvæðin kannski? Já, ok, þetta allavega samt 10. Þorra greitum atkvæði og 10 móta. Já, ok. 12. Þetta með öllum þorra atkvæða gegn 12, það samþykkt að hækka árgjaldið úr 900 krónum í 1000 krónur. Takk fyrir. Fundarstjóri, má ég aðeins? Já, gjörðu svo. Sigrún hefur beðið orðið og ég ætla að gefa henni orðið. Gjörðu svo vel, Sigrún mín. Takk, Regína. Það var nefnilega þannig að við Regína vorum í saman jobbi. Ég á Ísafirði og hún á Húsavík. Þannig urðu okkar kynni til. Það er fundarstjóri, góði fundamenn. Þið get ekki losnað við mig, sko. Ég var að njóta mín hann í síðasta skipti. Og þar sem að þetta er síðasta embættismerk mitt núna í lokið, þá vil ég fá að þakka fyrir mig og þakka því fólki sem ég hef kynst í starfinu. Ég tók við í Hafnarfirði fyrir 4 árum og hafði þá fyrst gefið kost að mér í varastjórn að því mér fannst að það þyrfti eitthvað svona á landsbyggðinni. Þetta er svolítið svona kragalegt, þetta fyrir sunnan. En ég man það að Valgerður og Þórunn og þær voru í kjörnefnd og hringdi og sagði, Sigrún, þú fer bara í aðalstjórn. En svo þegar Helgi sagði eftir fundin í Hafnarfirði og við vorum að hlaupa út í Rútumanni og vorum að fara að skoða Sankt Jósef og mannst þetta Valgerður að Helgi kemur á hlaupum og ég held að erum kannski svona fyrst í stjórnarfundur eitthvað formlegt. Þá sagði Helgi, Sigrún, þú er gjaldkeri. Og ég sagði, heyrðu Helgi, veistu hver ég bý? Ég bý á Ísafirði. Og það hefur nú sem betur verið, þetta hefur nú bara gengið þessu 4 ár, tölvusamskiptin. En það er dýrara líka þessu Bjössi sagði, að vera með eitthvað svona utan landi. En þetta er nauðsynlegt að hafa landið undir. En starfið hefur verið skemmtilegt og ég ætla að endurtaka það að ég hef kynst mjög góðu fólki og sum eru hér í dag. Takk, Þorbjörn, Ingibjörg, Valgerður og margir. Og en það, eins og ég sagði það er mikið breyst og umsvifin er alltaf að aukast og er það gott. Ég ætla að endurtaka þakkir mínar og óska félögunum allt land og nýrri stjórn og Landssambandinu velfarnaðar. Takk fyrir mig. Já, góðu fundamenn, kærar þakkir aftur og aftur. Það verður eitthvað meira þakkaræður síðar. En Sigrún mín, kærar þakkir fyrir þín störf, þau hafa verið góð. Núna er klukkan orðin 20 mínútur yfir 12 og klukkan 12:10 átti að vera hádegisverður. Þannig að ég ætlaði taka þennan dagskrárlið sem aðrar tillögur og ályktanir kynntar og fara með það aftur fyrir matarhlið. Getum við samþykkt það? Er einhver sem vil eitthvað annað? Nei, ok, þið þurfum ekki að greiða atkvæði bara. Ef einhver á móti þá bara. En sambandi við matarhlið sem núna gefið, tæpan klukkutíma, að þá koma þjónar eða starfsmenn sem munu kalla okkur út eftir borðum og maturinn niður á fyrstu hæð. Þannig að ég segi bara gjörðu þið svo vel. Já, ef þið farið í liftuna þá er ég að íta á 0. En gjörðu þið svo vel, þá skal þú bara kalla út fólki sem að þú vilt fá í hvað röð. Fyrstu 3 borðin. Þetta er allt under control, sko. Já.
við sögum fyrstu 3 borðin og þá standa 5. Já, þá var það allir. Það verður miklu betra, miklu betra, ég sammála því. En ég verður að lýsa því. Við erum hérna fyrst og fremst til að sitja hérna. Og ég man eftir fyrir hún Drífa var, já, ég ætlaði einmitt að reyna það. Drífa, þetta var bara ekki ákveðin þessu, það var bara mistið að skjóta þetta síðust. Við gáttum eitthvað klára fundin. Við eigum við bara að koma frá í. Ég veit ekki, ég skil ekki dísu. Já. Það er verið að skilja. Heldur það sé ekki lagi að fara að senda annað skammt af stað? Ég veit ekki, við gerum það hérna við dyrnar ekki.
Jæja, góðu fundamenn, ætlið að koma hérna og fá okkur sæti og við skulum svona fá hljóð í salinn. Ég ætla að gefa fólkinu tækifæri til að koma hérna inn. Ég sá að það var svo mikið biðröð á klósettið, það kannski. Kalla í fólk, sko. Varstu að kalla? Já, ég heyrðist ekki fram. Biðja fólk að fá sér sæti svo við getum haldið áfram með fundarstörfin. Við höfum ekki alveg ótakmarkaðan tíma þó að eldri borgarar hafi náttúrulega mikinn tíma á valdi sínu. Þá endilega fá okkur sæti svo við getum haldið áfram. Já, ég ætla að gefa hérna nokkra sekúndur í viðbót á meðan fólk er að hlaupa í salinn. Jæja, kæru landsfundarfulltrúar, þá er fundið framhaldið. Þá erum við hérna á dagskrárliðnum sem var átt að vera fyrir hádegið, sem eru aðrar tillögur og ályktanir kynntar. Fyrst á öllu þar er það tillaga að skipa nefnd sem fjallar tíðni landsfunda og það er formaður Björn Snæbjörnsson sem að flytja þá tillögu. Gjörðu svo vel, Björn. Fundarstjóra, góði félagar, það er nú kemur vel á vondan, sko, þegar maður treystir á tæknina, en það er tillaga sem að stjórnin leggur hér fram það að skipa nefnd og það er ekki eins og ég er ekki með hann á blaði og hann er ekki á glæru, þannig að þetta er svolítið skemmtilegt. Er þetta ekki í bókinni? Jæja, ok. En tillagan er sem sagt, það er nú ljótt, ég get ekki sem lesið nákvæmlega hvað hún en tillagan er það að stofna hóp. Já. Ertu með hana? Flott. Það er nú betra. Nei, þetta er þetta. Jæja, þá er ég komið með þetta allavega að tillaga skipan starfshóps sem að myndi vinna þá á milli landsfunda og lagt til að setja á fót 6 manna starfshóp sem fjalli kosti og galla þess að halda landsfundi á 2 ára fresti og formannafund hinn árin eða halda óbreyttu fyrirkomulagi með landsfundi á hverju ári. Starfshópurinn skili af sér niðurstöðu landsfundi 2027 og hún Sigrún Kamila sem var mikið fyrir hádegi hjá okkur samþykkt að taka sér formennsku í hópnum ef þetta verður samþykkt. Þetta var mikil umræða þetta á fundinum okkar, formannafundinum á Varmalandi það hvort að menn ætti að breyta þessu fyrirkomulagi eins og í dag að vera með landsfund á hverju ári eða hafa hann á 2 ára fresti og kannski lengja pínlítið kannski og gera kannski svona meiri þá vegna þess að það er alveg ljóst að undirbúningur fyrir svona landsfund hann tekur raunverulega rosalega mikinn tíma og spurningin var hvort að ættum að hafa þetta á 2 ára fresti. Menn vildu svona skoða þetta og þess vegna var stjórnin sammála það að skipaði starfshópur. Nefndin myndi sem skipa hina aðilana ef þetta verið samþykkt, bara Sigrún búin að taka að sér þá að vera að stjórna verkefninu. En þetta er svona spurningin og svo þetta lagt fyrir þá fundin 27
þá tillaga það hvað þessari nefnd hefur fundist og við munum auðvitað ræða þetta á formannafundum og annað áður til þess að komast að niðurstöðu. Tillagan að skipa starfshóp til að skoða hvort að landsfundin okkar á 1 eða 2 ára fresti. Þakka fyrir Björnsi. Ég ætla nú að freista þess að spyrja fundin hvort að einhverju vilja ræða þessa tillögu eitthvað. Já, gjörðu svo vel, það er einn. Ég ætla að hafa bara örstuttar umræður þetta mál og svo bara ég svolítið skotin í að bara afgreiða málið, sko. Á ég að lyfta borðinu eða? Eigðu þið bara niður og segðu nafnið þitt. Fundarstjóri og formaður Ágætu félagar. Ég heiti Ólafur Baldursson og formaður félags eldri borgara Siglufirði. Að taka upp því núna, Björn, að stofna einhvern hóp þetta. Við ræddum þetta á formannafundinu síðast. Við getum rætt þetta núna. Við þurfum ekki og fara svo að koma með atkvæðagreiðslu 27. Við getum tekið ákvörðun það að stjórnin klári þetta mál, komið með þetta jafnvel á formannafundin ef það er löglegt. Að við þurfum ekki að vera búið til einhvern hóp til þess að taka þessa ákvörðun. Við getum þess vegna gert það hér, gefa okkur smá tími að ræða þetta og bara samþykkt eða hafnað. Takk fyrir. Já, eru fleiri sem vilja tjá sig eitthvað opalítið? Nei, það er enginn sem gefur mig merki. Má ég spyrja fundina því hvort að við séum til í að taka þessa tillögu til afgreiðslu hér og nú? Allir samþykki því. Þetta er svona, já, svo ætla ég að kíkja í pakkan eins og svo. Það er allt grænt, takk fyrir, enginn á móti, allt grænt, já. Heyrðu, þá ætla ég bara að bera upp tillöguna hans Björsa að stofnaður starfshópur, hann er búinn að tilnefna formann í hópnum. Hverju geta samþykkt það? Má ég sjá, grænur. Takk fyrir og mótatkvæði, rauð spjöld, enginn, þetta er samþykkt 4 á móti. Takk fyrir. Þið skráið það fundarritarar. Tillagan er samþykkt með næstum því öllum atkvæðum. 4 á móti. Já, nei, við erum ekki að því. En við erum að samþykkja það að fara tillögu Björns Snæbjörnssonar að stofna hópinn og svo skilar hann niðurstöðu til næsta landsfundar. Nei, sko, þessi tillaga, þetta var svona hugmynd sem kom hjá Ólafi, en ekki formleg tillaga, sko. En ég lít svo á það að þetta mál sé afgreitt. Tillaga Björns Snæbjörnssonar formanns var samþykkt. Allt í lagi, takk fyrir. Þá förum við áfram inn í fundinn og þá erum við að fara að kynna hér tillögur stjórnar ályktun í kjaramálum og tillögu ályktun í húsnæðismálum. Og fyrstan vil ég kalla hér upp til að fara yfir þessa ályktun, það er Kolbeinn Gunnarsson úr Hafnarfirði. Siggi fyrst. Kolbeinn, fáðu sæti, skal. Það er Sigurður Ágúst Sigurðsson sem ætlar að byrja á því að kynna tillögu í ályktun í húsnæðismálum. Þetta er hinsegin á blaðinu hjá mér. Bara svo þið vita. Gjörðu svo vel, Sigurður. Þú voru að snúa blaðinu rétt. Fundarstjórar, kæru fulltrúar og aðrir gestir. Ég er formaður húsnæðisnefndar LEP en í húsnæðisnefndinni sátu auk mín Karl Ellensson, Ingibjörg Sverrisdóttir, Guðrún Benediktsdóttir,
Hervar Gunnarsson, auk Ólafs Baldurssonar sem sagði sig frá nefndinni vegna anna. Oddný okkar ritaði fundargerðir og vil ég þakka þeim öllum fyrir þeirra framlag. Húsnæðisnefndin hélt nokkra fundi á árinu. Einnig var haldinn sameiginlegur fundur húsnæðisnefnda LEB og FEB. En fundurinn var boðaður þar sem að fulltrúi HMS var kominn til þess að kynna stöðu húsnæðismarkaðarins. Margt mjög fróðlegt kom fram í kynningu HMS. Þar helst var samdráttur í sölu íbúða en skýringa að finna í minnkandi fjölgun útlendinga, skortur á leiguhúsnæði sem skýrir hækkandi leiguverð og of lítið framboð af íbúðum undir 90 fermetrum. Þá greiðslumatið að hafa neikvæð áhrif. Óhagnaðardrifnum leigufélögum gert erfitt mig að fá úthlutað lóðum. Og nýlegt dæmi lásum við í fréttum afgreiðslu bæjarstjórnar í Kópavogi umsókn óhagnaðardrifins leigufélags sem fékk neitun. Á fundum húsnæðisnefndar LEB var rætt hækkandi húsnæðiskostnað sem hlutfall af lífeyristekjum, mikilvægi þess að hjúkrunarrýmum fjölgi og leið draga úr fráflæðisvanda Landspítalans sem hefur verið viðvarandi allt of lengi. Fréttir af sjúklingum sem lágu í sjúkrabílainnkeyrslu á bráðamóttöku Fossvogsspítalans skýrt dæmi hve vandinn mikill. Þann 7. apríl síðastliðinn setti húsnæðisnefnd LEB saman ályktun eins og staðan var þá. Síðan hafa ýmsir hlutir gerst sem taka verður mið af við afgreiðslu þessara ályktunar. Félags- og húsnæðismálaráðherra Ragnar Þór Ingólfsson kynnti í gærmorgun og nýjan aðgerðapakka sem kallaði númer 2 í húsnæðismálum meðal annars fyrir eldra fólk. Þar kom fram að byggðar verða nýjar 1200 til 1400 íbúðir á næstu árum á lóðum ríkisins og húsnæði í eigu ríkisins sem breytt í íbúðir eins og sagði í fréttinni. Þetta í raun og veru í samræmi við það sem ráðherra upplýst okkur Björn á fundi með honum í haust. Þá nýtek ég mið af Ingu Sæland. En að þessu sögðu skulum við snúa okkur af ályktuninni. Ef ég geti fengið ályktunina upp aðeins. Hún lítur svona út og við munum ræða hana hér á fundi á eftir og fara yfir hana. En ef ég les þetta upp þá lýsir fundurinn yfir áhyggjum á stöðu margra eldri borgara á húsnæðismarkaði. Fjöldi þeirra hefur svo lága tekjur að leiguhúsnæði eini raunhæfi kosturinn. Mikilvægt að tryggt sé að húsaleiga fari ekki yfir 25% af ráðstöfunartekjum í samræmi við lög nr. 52 frá 2016 almennar íbúðir. Fundurinn bendir á að skortur sé á lóðum og sem hefur hamlað uppbyggingu hagkvæmra leiguíbúða á vegum óhagnaðardrifna leigufélaga. Nauðsynlegt að sveitarfélög tryggi lóðir og styðji við uppbyggingu slíkra íbúða til að mæta brýnni þörf eldri borgara fyrir öruggt og viðráðanlegt húsnæði. Og það það sem að ríkisstjórnin var einmitt að leggja fram í gærmorgun að bæta sig í þessum málum. Fundurinn leggur jafnframt áherslu á mikilvægi þess að sveitarfélög tryggi eldri borgurum raunhæfan afslátt af fasteignagjöldum í samræmi við greiðslugetu þeirra. Slíkar aðgerðir geta skipt sköpum fyrir marga íbúa í eigin húsnæði
en klíma við lága tekjur og hækkandi framfærslukostnað. Og þá langar mig að biðja Ástum að sýna okkur hérna töfluna sem að birtist hérna. Já, þetta eru einstaklingar og eins og þið sjáið, þá þetta sett upp miðað við, hérna, heyrið í mér. Ég skal reyna að tala hátt. Þannig að bláu súlurnar eru, já, þannig að bláu súlurnar sína 100% afslátt, rauðu súlurnar sína 80%, grænu súlurnar sína 75% afslátt og ljósbláu súlurnar sína 50% afslátt. Tölurnar sem að koma þarna fram eru heildartekjur sem viðkomandi einstaklingum má hafa á ári. Það sérst 5,8 milljónir til þess að fá 100% afslátt og sá sem með alltaf 6,6 milljónum í árstekjur, hann fær 80% afslátt í Reykjavík og svo 7,7 milljónir fyrir þá sem að fá 50% afslátt. Nú, ég ætla nú ekki að lesa þetta allt yfir, en þið sjáu í bæjarfélögin þarna neðst og prósentutölurnar. Ef við förum í næstu glæru, þá þetta sambærilegt og áðan, nema þetta eru hjón. Og þið sjáu það að Hafnarfjörður með langbæstu kjöri. Og þetta það sem að við viljum miða við. Það eru þessar tölur sem Hafnarfjörður býður eldri borgurum. Og ef þið farið síðan lengra, þá sjáu það að þetta mjög misjafnt eftir sveitarfélögum. En sveitarfélögin geta ákveðið þetta sjálf. Nú, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra, annað en að ég bara vona að ég sjá sér flesta niður á fyrstu hæð. Ég man ekki hvað salurinn heitir. Hvammur. Og suma hæðinni og matsalurinn Og við munum fara yfir þetta betur þar. Takk fyrir. Já, við þakkum Sigurði. Það ekki opnað fyrir neinar umræður að svo stödduð, heldur þessari ályktun, þetta auka ályktunum vísað inn í málefnahópinni eins og hann sagði, sem ætlar að funda í Hvammi hér á eftir. En næst það hérna kjaramálin og það félagi Kolbeinn Gunnarsson, formaður kjaranefndar, Hafnfirðingur, fyrirverandi formaður Hlífar. Bara rólega, ég á eftir að kynna svo mikið. Gerðu svo vel. Ég ætla að gefa bara hvernig koma tíma, geta aðstofað líka. Það ekki. Eftir hérna... Fundarstjóri, félagar, ég ætla að fara hérna aðeins yfir kjaramálun og hefur verið formaður kjaramálanefndar. Það heyrist lítið. Halló, þetta, já. Það langt frá mér. Nei, við höfum þetta bara svona, ekki? Nú, ég búinn að vera í kjaramálunum núna í 2 ár og það að formaður á síðastliðnu ári og hérna mér náttúrulega hellingur af fólki og gott fólk sem hefur unnið með mér. Ert þú að gera? Nei, gerðu. Svona. En með mér í nefndinni hérna það Sigurbjörg Gísladóttir frá Reykjavík, það Karitas Pálsdóttir frá Ísafirði, Jón Geir Hjörvar Hlinason frá Kópavogi, Gunnlaugur Júlíusson frá Reykjavík og Kristján Gunnarsson frá Reykjanesbæ
og Regína Sigurðardóttir frá Norðurþingi. Auk þess hefur starfsmaður nefndarinnar verið framkvæmdastjórinn Oddný og rita fundargerðir og haldið utan allt hjá okkur. Nú, það sem er náttúrulega í kjaramálnefndinni, þá erum við náttúrulega alltaf með okkar kröfur og annað þar inni og við höfum verið að horfa fyrst og fremst á það að reyna að vinna að þeim sem er á lægstu 3 til 4 tíundunum í miðað við þá útreikninga sem við erum með og þetta er greiðslur hjá Tryggingastofnun og við erum að stefna því líka að fara með það að við förum með í stað fyrir það sem verður 60.000 núna áramótin 2027-8 að það verði þá farið í 100.000 og það er svona sem við ætlum að reyna að berjast fyrir á næstunni. En að það sem við höfum verið að gera undanfarið að við höfum verið að reyna að funda með launþegahreyfingunni og við höfum átt fundi með ASÍ, BSRB, Starfsgreinasambandinu og Kennarasambandinu, Bandalag háskólamanna og ýmissa annarra og það hafa allir tekið mjög jákvætt í það að reyna að vinna með okkur í þeirri vinnu sem við erum að vinna að þegar við leggjum á borð hjá þeim og hvernig staðan er hjá raunverulega okkar fyrstu tíundum að það er virkileg hjálp sem þarf að komast þar inn að það er það stór hópur sem er undir 400.000 í tekjum. Og þetta er það sem við erum að vinna svona að og við höfum átt líka aðrar viðræður og við áttum fund með félagsmálaráðherra kjör eldri borgara og svo mættum við í desember á fund með velferðarnefnd Alþingis almannatryggingalögin og sem var til þess að var samþykkt að setja vísitölutrygginguna á og þetta náttúrulega hefur dregist líka í svolítinn tíma því að þetta var ekki afgreitt úr þinginu bara fyrir núna bara liggur við í vor. Og eins erum við líka reglulega með fundi með Tryggingastofnuninni og það sem við erum að fara yfir það hvernig þetta hefur verið að koma inn hjá þeim varðandi hvernig fólk er að skila sig með tekjuáætlanir upp á leiðréttingar og annað upp á fólk sé ekki að skulda mikið á ári seinna. Og þess vegna er mjög gott að fólk sé vakandi fyrir því að skila inn og eða fara yfir tekjuáætlanirnar sína upp á það að vera ekki að skulda eitthvað næstu áramót. Og þetta er bara vel eins og kom fram á einu fundinum hjá okkur að það var bara 70-80% af fólkinu sem var ekki að opna umslagið sín þegar það fékk póstinn. Og það náttúrulega er bara við það sjálft að saka en ef að fólk vil losna undan þessu þá á það að kíkja á þessi mál. Nú, það sem við höfum verið að gera líka að við áttum sameiginlegan fund með húsnæðisnefndinni og það var slegið saman húsnæðisnefndin og kjaramálin og við settum niður punkta fyrir félögin og sem var sent til félagana vítt og breitt á landinu upp á það að eiga samtal við þá aðila sem er að gefa sér kost á sér. Já, þetta er í heftinu. Já. Og já, það er þetta kemur inn í heftinu, segir hún, og það sem við náttúrulega vorum að reyna að fá afsláttir af fasteignagjöldum og við erum að vinna í því og Gunnlaugur Júlíusson, við höfum verið mjög okkur innan handar með að koma með tölur og annað og við höfum verið að skoða eins og Sigurður var að skjóta hér upp líka áðan með tölum að þá erum við að skoða þessa þætti og þetta er það sem við þurfum að fara verulega í núna eftir kosningar þegar nýja stjórnir taka við og annað að fara inn í þessa umræðu með sveitarfélagana. Og það sem við vorum með tillögu líka það að meiri stuðning við velferðarþjónustuna á vegum sveitarfélagana. Og þá varum við hugmyndin jafnvel svo að sveitarfélagin færi á meira með kannski iPada og annað inn á til fólksins og það getur verið meira í sambandi við fólkið í staðin fyrir að mæta alltaf á staði. Þetta er bara svona
bara sem ættir að vinna vel að upp á að geta verið nær fólkinu. Nú varðandi öldungaráðin að þá vorum við að velta fyrir okkur að ætluðum að koma þessu inn núna fyrir kosningar en öldungaráði sem er núna í gangi það lagði það til að við myndum bíða með þetta fram yfir kosningar og svo þegar við vorum að skoða þær tölur sem að sýndu að þá er það staðan svo að það er svona myndi ég segja 10% af sveitarfélögunum sem ekki eru búin að skipa í þetta ráð. En það er náttúrulega, og sumstaðar er náttúrulega þó að það sé búið að skipa, þá er það ekki virkt. Það er ekki að virka, en við þurfum að ýta í það núna líka þegar kosningar eru búnar að menn fari þessa leið að ná þessu af stað og láta virka í samfélaginu og þá náttúrulega eins og hefur komið þetta fram í morgun annað að það fara bara eftir lögum. Nú það er náttúrulega líka eins og staðan í kjaramálunum þá er hún mjög bara slæm og eins og hjá okkur að þá er það 365.592 sem við erum með í grunnlífeyririnn. Launin hjá Starfsgreinasambandinu, 18 ára manni sem er að koma út á vinnumarkaðinn, hann er með 476.093 krónur. Þannig er orðin munurinn, orðin 110.501 krónu sem er orðin kjaragliðnunin. Og þetta er bara sko mjög erfið staða að horfa upp á þetta því þetta er búið að hækka núna eða gliðnunin hefur aukist til 59.000 tæpar eða tæpar 60.000 á þessu frá 2017 sem lögin voru sett. Og þarna þarf að spynna verulega við og reyna að ná inn og ég kannski er að horfa í það að þegar vísitölubindingin er komin að þá sé þetta allavega að það gæti komið kannski einhver aðeins meiri greiðsla inn til þess að borga niður þennan mun sem er þarna á milli. Nú, samanburður við aðra öryrkjana og hver er munurinn á okkur og þeim. Og það er náttúrulega má segja líka að þetta er náttúrulega fyrst og fremst þessi hópur sem er undir 400.000 krónum, þetta eru 1200 manns þegar við erum búin að grisja hópinn og þetta er sem að þarf bara virkilega að gera. Og ég líti á þetta sé þarna þeir aðilar sem voru húsmæður heima og voru ekki að safna sig í lífeyrissjóð. Enda sjáum við líka eins og Finnbjörn Hermansson kom inn á, hann sýndi glærur þar sem að greiðslan væri að aukast verulega út úr lífeyrissjóðnum. Og það er nú aðláta því að eftir 1983 þá varð lífeyrissjóðurinn verðtryggður og það er að hækka verulega hjá því fólki en það fólk sem að var eins og við flest inni, við vorum að byrja að borga í lífeyrissjóði 1970 þegar eru stofnaðir. Þetta skilaði sér ekki til okkar af því að þetta brann allt upp í verðbólgunni og það var á þeim tíma að við erum ekki að safna okkur lífeyrissjóð fyrir eftir 1983. Því þá kemur verðtryggingin á. En þetta vildi ég hlaupa aðeins yfir með ykkur og ég held að það sé bara rétt að við bara tökum þetta bara áfram í nefndinni þegar við förum að fara yfir ályktunina og bara takk fyrir mig. En kannski ertu með ályktunina til að skella upp. Ályktunin er komin og ég ætla ekki að fara nánar onni í hana. Hún er líka í heftinu og rétt að fólk kíki bara á hana og við tökum hana fyrir þá og eftir á þeim staðar sem okkur er úthlutað fundastaður og ræðum hana þá betur. Takk fyrir mig. Þakkaði fyrir Kolbeinn. Heyrðu já, þá er þessari kynningu lokið og þá göngum við til þess að hefja vinnu í þessum málefna nefndum. Það eru tvær. Einir á fyrstu hæðinni í Hvammi, húsnæðismálin, Sigurður stýrir henni og hér í salnum verður kjaranefndin og ég myndi mælast með því þau félög sem að hafa 2 fulltrúa eða
fleiri, að það skipti sér í nefndirnar. Það er vel svo elskulega að gera það. Þar sem það er bara einn fulltrúi þá gengur það ekki vel náttúrulega. Ha? Já, það eru 60 sæti niður á fyrstu hæð, ekki 50 og við vitum hvað eru mörg sæti hér. En þá er bara fundi frestað og meðan að málefna vinna er Það segja 14:50 lagabært. Já. Hvernig eigum við að byrja í afgreiðslu? Við verðum að halda 45. Okay. Við erum og byrja fólk að vera svona svolítið vakandi. Jæja, heyrðu, það er smá tilkynning hérna. Það er við áætlum að það séu 45 mínútur sem við hafið í málefna hópana. Við ykkur að vera svolítið snögg að þessu, Hvað sagði þið? 14:30 byrjum við aftur fundinn. Og svo alltaf breytingarnir í. Heyrðu, getur þú hækkað aðeins mikrofónum á eftir? Ekki mikið, ég skal reyna smá. En hérna... Hann, Kolli, hann var að tala um á hann. Ég er ekki að taka þátt í neinum. Nei, ekki heldur. Nei. Eru þeir sem ætla að fara í húsnæðismálin örugglega farnir úr salnum og komnir á sinn stað? Ok, við þurfum að vera svolítið vinna svolítið hratt og örugglega bara. Biðja hópan að gera það. Nei, þetta er ekki svoleiðis. Ég sá svo illa á tölvuna. Stjáni, ég sá svo illa á tölvuna. Já, ok, þú stækka. Ég er búinn að stækka það. En ég er að fara fram á kaffi, þú reddar. Já. Þú bjargar heiminum á með. Já, við reynum að koma þessi í gang. En ég sagði fyrstu mælaðinu sem ég var með og segi við skulum ekki missa okkur í gleðinni
launavísitölunni. Ég fyrir hvern 100 kall sem við fáum þá fær 65 kall aftur til ríkisins. Það gerir það. Það tekur ekki nema 40 ára að efna kjara launum. Óbreytt ástand. Góðu félagar, ég held að sé rétt að við förum aðeins að skoða þetta áfram. Ályktunin komin hér upp og hún er náttúrulega í heftunum eitthvað líka. Og þeir eru kannski mörg eitthvað búin að lesa hana yfir, eða fara yfir hana. En þetta er ályktun kjaramál Landssambands eldri borgara. Og það er spurning hvort að vilja að hún sé öll lesin upp eða hvort að þið séu bara með ykkur athugasemdir við hana. Jú, ég held það sko, því að ég held að séu nú að flest allir búin að lesa þetta og vita svona hvað innihaldið er. Og ef að sé eitthvað bara sem að þið viljið tjá okkur eða spyrjast fyrir, þá bara gefum við merki. Gjörðu svo vel, Lindbjörn. Nei, Þorbjörn, fyrirgefðu. Já, takk. Já, góðan daginn. Ég ætla ekki að vera með beina tillögur breytingar á þessari samþykkt, en það hefur auðvitað sótt á mig síðustu misserin kannski að við þyrftum að setjast niður og hugsa þetta allt upp á nýtt. En svo Finnbjörn kom kannski að í sínum glærum, þá hafa þetta heildar tekjur eldra fólks batnað, það er alveg frábært. Og það er auðvitað mjög stór hópur af eldra fólki sem er ágætlega fjárhagslega sjálfbær. Það er líka frábært. Það sem að það er aðgerðir sem að stjórnvöld er að fara í og það er ekki bara bundið við þá flokka sem eru núna í ríkisstjórn, heldur ég heyrði það mjög skýrt frá til dæmis Bjarna Ben þegar hann var fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins að það var alveg skýrt að það var ekkit vilji til að auka greiðslur frá almannatryggingum eitthvað sérstaklega til eldra fólks. Og þær aðgerðir sem núna verið að fara í er allar almennt eðlis. Þær ganga yfir allan hópinn eins og frítekjumörk, breytingar á að miða við launavísitölu og svo framvegis. Og til dæmis þeir sem eru bara á lífeyri frá almannatryggingum, þeir njóta náttúrulega einskis í frítekjumörkunum.
Það sem ég hef verið að svona velta fyrir mig hvort að við þurfum bara ekki að setjast niður og hugsa þetta upp á nýtt og fara að horfa á þetta dálítið aðskilið. Það er að segja þeir sem eru með lægstu tekjurnar að það verði farið í sértækar aðgerðir til að hækka þá en það fljóti ekki upp allan stigann. Ef aðgerðirnar fljóta upp allan stigann þá verða þessu dýrar að þær verða svo litlar og einskisvirði. Og við þurfum þá að gera það upp fyrir okkur. Erum við tilbúin til þess að leggja fram skýrar og markvissa tillögur sem að mismuna hópnum með þessum hætti. Það sé farið í sértækar aðgerðir, samhliða þessu almenna og þær fljóta ekki upp allan stigann. Ég held að engu detti það í hug að almannatryggingar muni hækka úr 365.000 í 476. Ég held að engu detti það í hug að þetta sé raunverulegt. Ef þetta gerist bara þannig að þetta fljóti upp allan stigann, þá verður þetta það dýr aðgerð og ég veit að heyrst menn segja ok, við skulum gera þetta, en þá verðum við bara að auka skerðingarnar á móti til þess að þetta fljóti ekki alveg upp. Það sem ég ekki bara að nefna er ekki orðið tímabært fyrir LEB að setjast bara niður og hugsa þetta örlítið upp á nýtt. Ég er ekki með beina tillögur, en í dómi Hæstaréttar í málefnum Gráahessis þá komst Hæstaréttar að þeirri niðurstöðu og ég held að við verðum að horfa til þess að Hæstaréttur sagði í raun og veru við eigum engan fyrirfram gefin rétt í almannatryggingum. Heldur ræðst rétturinn eingöngu af öðrum tekjum. Og þetta er auðvitað bara eins og má ég segja að þetta er sama og menn komist að niðurstöðu 2016 þegar breytingun var gerð á almannatryggingum, þá var þetta allt tekjutengt. Þetta er raun og veru bara það að Hæstiréttur segir við eigum enga rétt í almannatryggingum annað en það að láta reikna rétt okkur út þegar við förum á eftirlaun. Svo við þurfum svona að hugsa þetta dálítið í þessu samhengi. Takk fyrir. Takk fyrir. En ég held svona að það megi segja það að þetta er svona hugsunin hérna bakvið að á þessu nótum eins og kemur hér fram hjá síðasta ræðumanni. Eins og kemur fram hjá síðasta ræðumanni að þetta er eiginlega hugsunin, þess vegna var ég að segja á þannig sko, og við erum hérna inn í ályktuninni með það að reyna að taka sérstaklega á því fólki sem er undir 400.000 og þá erum við að horfa á kannski fyrstu tíundin sem er innan við sko 400.000 og ef við getum reynt að hjálpa því fólki með einhverjum sértækum aðgerðum, við verðum ekki að tala um það að láta það fljóta upp allan skalan. Af því að eins og ég hef sagt líka að við hefum verið með undir í vinnu hjá okkur mikið sko fyrstu 4 tíundunar en verst er staðan hjá þeim sem eru í fyrstu tíundunni. Og þar þarf eiginlega að taka átaki í að komast þar inn og lagfæra hjá þeim hvort sem það sé sértæk greiðsla eða hvað sem er. En hérna við getum það hérna í ályktuninni að það sé 1200 manns sem eru undir 399.000 krónum á mánuði. Og þarna sé fyrsta skrefi hjá okkur að ná þessu fólki, en þetta er ályktun hjá okkur sem við erum að vinna hér sem við ætlum að sitja á stjórnvöld og fleiri út í samfélagið. Að þetta eru punktar hérna eins og við höfum verið að vinna undanfarið og okkur finnst þurfa að taka sérstaklega á. En er einhverja fleiri svona spurningar? Gjörðu svo vel.
þetta bara. Já, komið þið sæl. Ég heiti Kári Jónasson. Gott að sjá ykkur hérna öll, hress og kátt, alls staðar af landinu. Ég hérna með smá innskot sem ekki alveg alveg á sömu nótum og þið hefur verið að tala um. Þetta svona svolítið auka tillögur og ég ætla að leyfa mér að lesa þær hérna. Tillögu á aðalfundi Landssambands eldri borgara. Aðalfundur Landssambands eldri borgara 2026 leggur áherslu á að fulltrúar sambandsins verði ávallt kallaðir að samningaborðinu þegar ríkisstjórnin kemur að gera almennra kjarasamninga varðandi félagsleg málefni, svo sem stefni í húsnæðis- og lífeyrismálum og öðrum málum sem snerta eldri borgara beint. Og seinni tillagan sem ég ætla að leyfa mér að lesa upp líka. Þá samþykkir fundurinn einnig að lögum lífeyrismál verði breytt þannig að þeir eldri borgarar sem kjósa að starfa áfram á almennum markaði geti haldið áfram að greiða í lífeyrissjóð og styrkja þannig lífeyrisstöðu sína. En við getum ekki borgað í lífeyrissjóð eftir að við erum orðnir 70. Og það í framhaldi af þessum tillögum þá ætla ég aðeins að upplýst ykkur hvað liggur á baki þessum tillögum og það þannig að það talið að í landinu séu meira en 60.000 eldri borgarar og það ætti að vera sanngirnismál að þeir kæmu ykkur staðar að málum þegar verður að ræða félagsmálapakka ríkisstjórnarinnar í almennum kjarasamningum. Og það verður að taka það fram í þessu tilfelli að launþegahreyfingin eiginlega oft búin að gleyma okkur þegar kemur að undirritun kjarasamninga þá eru áhersluatriðin eitthvað á barnauppeldi og leikskóla og fleira sem mjög gott en það eins og við séum þá komin í skuggan. Það verður bara að segja þetta eins og og það eru margir hérna í salnum sem kannast vel við það að félögin þeirra þau hafa eiginlega bara látið þau afskiptalaus þegar þau eru 67 eða 70 ára. Og þá það varðandi lífeyrisgreiðslurnar, eins og ég sagði áðan, að við getum ekki borgað í lífeyrissjóð eftir að við erum 70 og sumir okkar eru svo vitlaus að vera að vinna eftir að eru 70 og þið sáuð hérna hvað eru margir sem vinna þegar Finnbjörn Hermannsson var að tala í dag og þetta talið að þetta sé kannski svona 6, 8, 9.000 manns sem eru áfram að vinna og þeir sem sagt geta ekki áfram borgað í lífeyrissjóð og við erum þá orðin einlega svona einhver ódýr vinnukraftur og fyrirtækin spara sér kannski meira en 11% í lífeyrisgreiðslur en sumir geta að vísu samið að borga í viðbótarlífeyrissjóð og svona þar framöndu góðunum og ég lét reyna á þetta í síðustu kjarasamningum og þá sáðu bæði fulltrúar ASÍ og SA að það verður að breyta lögunum en þetta sanngjörn krafa og þess vegna legg ég þetta fram og þetta svona innlegg í umræðurnar kjaramál eldri borgara og ég verð að segja það eins og að við eldri borgarar getum vel haldið áfram að vinna margir í að hluta eða í fullu starfi og það mætti kannski og þá náttúrulega borgum við fullan alla skatta og skyldur af því sem við vinnum fyrir og þá mætti kannski minnka eitthvað innflutning á erlendu vinnuafli að því við erum sveigjanlegir, getum kannski unnið 20%, 20-30% eða 50% og þar fram undir góðunum. En ég legg þetta bara fram og það fundarins að ákveða hvort að hann breytir þessa tillögu eða fellir hana. Það bara ykkar mál að gera það. Gjör svo vel. Þakka þér fyrir, Kári. Gjörðu svo vel.
Kæru fundamenn, Ólafur Þór Ólafsson heiti ég. Varðandi þessi drög að ályktun kjaramál. Nokkur hérna við borðið vorum aðeins að ræða og texta útfærsluna á þessu. Ekki kannski innihaldið, við vorum nokkuð sammála innihaldinu. Til dæmis eins og í þriðja punkt, það er talað það er ekki eðlilegt og svo kemur aftur, það er ekki eðlilegt, mætti hafa óviðeigandi öðrum staðnum og síðan varðandi liðin það sem byrjað það er ekki sanngjarnt að almenna frítekjumarkið sé þetta og hitt að kannski orða þetta, við erum ákveðna tillögu að því. Nú er almenna frítekjumarkið aðeins 43.658 á mánuði og hefur ekki fylgt verðlagi. Samkvæmt stjórnarsáttmála á almenna frítekjumarkið að fara í 60.000 þann 1. janúar 2028 og er það óviðunandi. Síðan vorum við eitthvað að velta fyrir okkur hvort að embætti umboðsmanns, hvort væri búið að stofna það stendur að ráðið verði í embætti eða hvort að er búið að samþykkja það. Já, ok, þá er það bara ljóst. En þetta var svona bara orðalags fínisering. Takk. Takk fyrir, Ólafur. Gjörðu svo vel. Já, ágætu fundamenn. Ég heiti ennþá Kristín Jónsson. Það sem ég hef svolítið verið að hugsa yfir að það þetta misræmi eða ósamræmi eins og milli sveitarfélaga í sambandi við rétt eldri borgara og við vitum auðvitað að það er til lög félagsþjónustu sveitarfélaga og mér finnst sum sveitarfélög eru mjög rausnarleg og lækka fasteignagjöld fyrir þá sem eru með lágar tekjur og það getur munið alveg fleiri milljónum á árstekjum þeirra sem er verið að hjálpa eða styðja við og svo finnst mér líka að ríkisstjórnin það er alveg vitað og ég gleymi ekki þessum orðum verði ykkur á góðu sem hann Finnbjörn sagði að sko þessi kjaramál og ríkið hefur alltaf verið í að láta þetta ekki rúlla niður en það gerist bara alltaf og svo finnst mér líka á Íslandi en það er sjálft í fleiri löndum að þá er svo mikil stöðumunur. Þeir sem eru láglaunaðir, þeir fá ekki þessa vinnu eða þeir sem ekki forstjóra hjá Samherja eða Ísbirninum eða eitthvað, þeir geta verið í vinnu og fengið tekjur en það er ekkert gefið upp. Og við erum með rosalega svarta fjármálin hér á Íslandi og líka í hrossaræktinni, ég skal segja ykkur það. En allavega mér finnst Mér finnst við þurfum að horfa öðruvísi á þetta og mér finnst einhvern veginn að við þurfum að velja hvar við ætlum að berjast. Og ég vil berjast á sveitarstjórnarstiginu af því það er svona nær samfélag eldra fólksins í sveitarfélagunum og ríkið það dregur þetta lappirnar eins lengi og það kemst upp með það. En þetta var svona mín hugsun að getum snúið svolítið við hvar við ætlum að fá réttindin í gegn. Takk fyrir. Takk fyrir. Voru ykkur fleiri sem vildu tjá sig? Já, Bjössi.
Já, þessi tillaga sem þetta liggur upp á skjánum, að þetta svona kannski vel að skipta inn í tvennt. Það þess svona kannski eitthvað sem við erum að hugsa að sé svona punktar sem við höfum verið að halda fram á undanförnu og svo kemur þarna í sambandi við upptalninguna á því sem að landsfundurinn krefst. Kári kom með þetta með 70 árin, mér til að það ætti að vera bara einn af þessum punktum sem við erum með þarna undir. Mér finnst það svona eiga bara við, þetta var einmitt í fyrra líka, hitt sem hann kom með, mér finnst að ég vera sjálfstæð ályktun. Þannig að það sé bara sjálfstætt ályktun frá þinginu að skora á stjórnvöld að hleypa okkur af þessu endalega borði sem við alltaf verið að tala um. En það er eiginlega ekkert sem í þessu sem ránt, það má alveg breyta orðalagi, en það sem við erum að nota til að tala um þetta 110 kallinn, við erum bara að minna menn á það að þessi kjaragliðun hefur orðið fram. Okkur dettur ekki í hug að það verði bara einu pennastriki bara tekið þessi 110 kall og hækkað. En við erum að minna það á að þessi kjaragliðun hafi orðið og líka þetta með frítekjumarkið. Ráðherra sagði reyndar í morgun að frítekjumarkið væri 41.500, hann kleimir að hækka líka 5,2%, en 1. janúar 28 þá verður þetta komið í 66.000 kall líklega. En ég meina, þetta bara staðreyndir sem við höfum verið að vinna með og höfum verið að setja fram, þetta sem fyrir ofan, og svo eru punktarnir sem að við viljum leggja áhersluna á, og þetta eru punktarnir sem við erum búin að vera að keyra á núna í allavega 2 ár eða lengur. Og þetta það sem við ætlum að berjast fyrir í gagnvart þessu fólki sérstaklega sem raunverulega lægst þetta með uppbótinn og annað. Og það sem við segjum, menn hafa alltaf sagt það er svo flókið að fara að borga uppbætur. Það var ekkert flókið að koma með aldursuppbótina gagnvart öryrkjum. Það var ekkert flókið. Þetta var bara verkefni sem Tryggingastofnun gerði mjög vel. Þannig að við þurfum ekki að hafa ágjörð af því að þetta setja allt annað endan. Þannig að þetta eru svona staðreyndir og svo eigum við að tala um punktana sem eru, og við bara keyrum þetta bara niður og komum bara með breytingartillögur og svona bara keyrum á þetta. Takk fyrir. Þetta fundurinn er sammála því að fara þessa leið að setja nýja punkta þarna undir og sér tillaga. Þeir sem geta rétt upp. Já, takk. En Já. Voru einhverjir fleiri eða? Nei. Eitthvað sem ég er að missa af? Nei. Nei, ég held að það sé bara rétt að við tökum það bara smá vinnutíma og... Hvað segir Bjössi? Já. Bjössi. Ertu með eitt í tölvu hérna á borðinu hjá þér? Ég sé svo illa á þetta, sko. Já. Þessi ósáttilega tillögur þessu lengur fyrir með þessum breytingum sem ég Ég ætla að spyrja ykkur að því hvort að þið sé ekki sátt við þessa tillögu eins og hún er. Við breytum orðalagi í henni sem komum tillögur og bætum við punkti og bara fæ smá mínútur til að vinna þetta. Takk fyrir.
textan hjá þér, Kolbeinn, til þess að setja þetta inn í fundargerð? Já, úrslit frá breyta.
Ok, eigum við þá ekki bara að gera það snöggvast? Af því að við erum að fara að byrja aftur. Ég ætla að gera track changes, bara til öryggis. Já. Ok, og svo það er ekki eðlilegt og það er ekki eðlilegt. Já. Í hvernig á það að breytast? Hvað ertu með það? Hann sagði nú bara, sko, hann bara setti bara út á þetta, hann vildi fá bara mildara orðalag á þetta. Ekki eðlilegt og ekki vera með þetta tvítekningu þetta í 3. málsgreininni og 4. Ég maður segja að skýtu skakka við. Þess vegna, sko. Okkur kemur ekki. Til þess að ná hlaupinu burtu. Þetta ná ég. Ég með þetta hérna á skjánum á öðvöldur. Ekki eðlilegt, þá mætti það óeðlilegt. Já, eða skýtu skakka við. Leggja það til, já. Svo það er ekki eðlilegt áfram, þá vorum við komin í óeðlilegt. Allan að reyna að byrja talnaði báðum stöðum. Já, bara mjög gott. Það er ekki sanngjarnt. Já, það er kannski starf mótspor. Já, en var eitthvað fleira? Komið bara. Við erum komin að breyta tillögur á ályktunina og þá bara sjáum við að Kolli ætlar þú þá bara svo bara ef þetta er samþykkt þá samþykkjum við eftir á en ég hafði þetta svona þannig að fólk sér hver breytingin var. Ok. Heyrðu. Vitið þið hver á þetta? Nei. Þetta er ómerkt. Er það okkur frá mér? Bara eitthvað að fá að blessa þetta? Já. Það var nú ekkert gert þannig niðri. Það var skýrt á fundin? Já, ég skal reyna því að hafa þetta. Ég var ekki með mjölkjara á fundin. Mjölkjara á fundin. Halló. Við ætlum að reyna að klára hérna ályktunina en það sem var verið að ræða hérna áðan í varðandi kjaramálin að þá er komið hér
sest inn þær breytingar sem var við að tala hérna frá Ólafi varðandi hérna aðra og þriðju málsgrein að það tókum við út og það, þið sjáu það hérna uppi. Eins og þið sjáu þá eru breytingarna komnar inn í þriðju og fjórða málsgrein og komið í 7. líka. Hvernig virkar þessu tala? Ég ætla að reyna að lyfta í þessu. Ég veit ekkert, já. Hvað ætlar að koma? Bara hérna svona. Já, það ekki, það sé ekki bara þannig. Ég ætla að reyna að fá það ofar. Nota bara músina, hún Já, tengt. Við getum líka ef að mynda þetta aðeins. Þetta þolir alveg. Hvert fóru blöðin mín? Hérna. Ég ætla bara að fá að sjá neðsta punktur. Svona. Veitu hvernig spilaði þetta ofar? Bara hérna, við getum bara nota músina, skrolla á músinni. Nú, og eins og ég sjáu hérna að þá er komið sko 7. punkturinn inn. Að þá bætum við hérna við að 70 ára og eldri fá að greiða hérna áfram í lífeyrissjóð. Það er hérna síðasti punkturinn sem kemur hérna inn hjá okkur. Ekki? Og hérna getur salurinn samþykkt ályktunina svona eins og hún lítur út. Gjör svo vel. Mér langar að biðja ykkur að hafa þögn í salnum nema þeir sem að eru beinlínis með orðið, takk. Já, fundarstjóri, góðir fundarmenn. Ég heiti Sigurður Helgason og kem úr Borgarbyggð. Það er svolítið erfitt að fylgjast með þessu. Ég var nú hérna í fundinum og samþykkti líklega breytingar á þessu. En það er þarna í 3. málsgrein að þar er breytingin svo að við erum að mótmæla því að öryrkjar fái þessar kjarabætur. Þið verður að finna annað orðalag. 3. málsgrein. Þetta verður... Ég veit ekki hann að það verður skjóta skökku við. Hvað er 3. málsgrein? 1, 2, 3. Það skýtur skökku við að samfélaginu hópa. Nei, við erum þetta mótmæla neina. Við erum ekki mótmæla neina. Svaraði þið bara. Já, já. Nei, ég get ekki séð svona í fljótu að... Það sé ekki ásættilegt fyrir okkur. Það má... Ekki skipta skökku við með stæðandi hægt. Ekki ásættanlegt fyrir okkur. Já, ég held að það get ekki gengið. Er það ekki? Ég skal bara setja inn, það kom ný
Til að koma athugasemd við þetta hérna, að eitthvað skjóti skökku við, að þá er spurning að segja frekar. Jafnvel, það er ekki eðlilegt að Það er ekki ásættanlegt fyrir okkur að sambærilegir hópar hafi farið langt fram úr. Ekki bara? Jú. Geta menn sagt þetta svona? Já. Fyrir Já. Já, við gerum það, sko. Þeir segja... Nei, það er náttúrulega hérna... Gjör svo vel. Nei. Já, já. Takk þess að grein út. Kiptu grein út, sko. Það er bara spurning að taka þessa grein alveg út. Það er ekki miklu betri setningi svona. Hún byrja bara, hvað er setningi? Hún byrja hér, sambærilegi hópar. Við þurfum ekki að hafa nefna afstöðu í því, sko. Taka þetta bara út. Það eru rökin, það er rétt. Það var bara Nei, bara setningin, þetta er bara sjálfstæð setning. Hún byrja bara hérna, sambærilegi hópar hafa farið langt fram og Það er líka bara spurning af hverju þurfum að hafa þetta inni. Já, ég veldi því mjög fyrir mig. Er það ekki? Nefnum að bara fagna því, en þú tekur þetta bara allt út. Takk þetta bara alveg út. Og byrja bara orðinu sambærilegi hópar. Við þurfum ekki að hafa nefnir skoðuna, við erum bara benda á þetta. Þá ferðu hérna og þurrka þetta út hérna. Getum við stóra staf hér. Já, ég er að sjá hvort ég kunni þetta. Hvað er Chitrak changing, eitthvað. Og svo kemur við hérna bara stór staf. Við setningin byrja bara. Við þurfum ekki að sitja nefnir og skoðuna þessu. Nei. Getur Sambærilegir hópar. Ekki taka út hérna. Sambærilegir hópar hafa farið langt fram úr okkur. Þetta er bara ábending, þetta er ekki... Þetta er ekki skoðun. Já, segja og sleppa formúlanum að... Já, bara að segja að byrja hérna sambærilegir hópar. Það er alveg rétt hjá þér. Það stendur bara segja þetta þá bara sjálfstæð hafa farið langt fram úr okkur, verðar hækkun og grunnlífur almennu frítekjur og þeir eldri borgarar sem hafa lægstu tekjurnar við skildir eftir. Já. Já. Þetta var ekki að staði svona. Já, samanlega. Hérna er komið breyting og lagfæring á þessu og þá er því að þannig að settingin bara byrja á að sambærilegir hópar hafi farið langt fram úr okkur og varðar hækkun á grunnlífinu á almennu frítekjumarki og þeir eldri borgarar sem hafa lægstu tekjurnar eru skildir eftir. Er þetta ekki betra? Já. En hérna þá eru komna breytingarnar á skjalinu og hérna þeir sem geta samþykkt að gefa mér þá merki ef það sé ekki athugasemdir við þessu. Þeir sem voru í nefndinni. Já. Takk. Þetta er samþykkt. Ef þeir eru einhver á móti. Samþykkt. En svo hérna er líka hérna frá Kára önnur tillaga sem hann bar líka fram og við ætlum að gera hana bara að sér tillögu á aðalfundur Landssambands eldri borgara 2026 leggur áherslu á að fulltrúar sambandsins verði ávallt kallaðir að samningaborðinu þegar ríkisstjórnin kemur að gerð almenna kjarasamninga varðandi félagsleg málefni, svo sem stefnu í húsnæðismálum, lífeyrissjóðsmálum og öðrum málum sem snerta eldri borgara beint. Þá samþykkir fundurinn einnig að lög lífeyris
mál verði breytt þannig að þeir eldri borgarar, já þetta er komið inn. En þessi tillaga sem ég las upp áðan að ég legg til að við samþykkjum hana. Þeir sem eru tilbúin að gefa merki, takk fyrir ykkur á móti. Þá þakka ég fyrir og segi bara störfum nefndarinnar lokið. Takk fyrir. En ég veit ekki hvað hún var að ræða. Verðum við ekki að taka þetta úr? Jú. Hérna er þess. Þannig. Já, þá sem sagt höldum við áfram formlegum fundi. Við höfum frestað kaffi til 2:10 og en það sem að fyrir liggur núna er afgreiðsla mála, tillagna og ályktana og það eru þá ályktanir sem að stjórnin lagði fram tillögur að ályktunum kjaramál og húsnæðismál og nú ætla ég að biðja Sigur sem að var formaður fór yfir húsnæðismálin fyrir okkur að kynna tillögu þeirra hóps sem fjallaði húsnæðismálin. Svo verður hún til umræðu og afgreiðslu. Takk. Já, hún er hérna. Er það ekki þessi? Nei, þetta er gamla. Þetta er ekki hér. Nú. Afsakið biðina, það verið að tengja mig. Jæja, þá ég tengdur. Heyrðu, ég ágætu fundamenn, fundarstjórar. Fundurinn í húsnæðismálin gekk mjög vel. Það eru nokkrar orðalagsbreytingar sem að alla þarf að ræða. En kannski það fyrsta í fyrstu málsgrein. Fundurinn lýsir yfir áhyggjum að stöðu margra eldri borgara á húsnæðismarkaði. Fjöldi þeirra hefur svo lágar tekjur að leiguhúsnæði er eini og við tókum út raunhæfi kosturinn. Og nú er þetta bara leiguhúsnæði er eini kosturinn. Annað er óbreytt í þessari grein. Nú í númer 2 þá segir svo, fundurinn bendir á að skortur á lóðum hafi hamlað uppbyggingu hagkvæmra leiguíbúða á vegum óhagnaðardrifinna leigufélaga. Og svo kemur nýtt, lögum samkvæmt skulu sveitarfélög tryggja lóðir og svo framvegis. Þannig að úttektin nauðsynlegt er að og í staðinn kemur lögum samkvæmt skulu sveitarfélög. Nú, þriðja greinin er óbreytt. Fjórða greinin, þar kom breytingar. Fundurinn fagnar boðaðri fjölgun hjúkrunarrýma, en þarna stóð áður, fundurinn fagnar jafnframt fjölgun hjúkrunarrýma.
Þannig að nú stendur þarna fundurinn fagnar boðaðri fjölgun hjúkrunarrýma og þeirri auknu tryggingu sem það veiti fólki sem þarfnast slíkra þjónustu. Allt óbreytt. Nú síðan kemur. Mikilvægt að áfram verði unnið að uppbyggingu og aðgengi að slíkum úrræðum til að mæta þörfum aldraðra í samfélaginu og breyting og í raun og veru viðbót og rekstur hjúkrunarrýma verði tryggður með fagfólki. Þetta handskrifað. Þú getur lesið þetta líka hérna? Já. Núna hérna? Já. Svo hérna skóra Já. Síðan til viðbótar skorað á lífeyrissjóðina að þeir komi að þessari uppbyggingu. Þetta var ekki í fyrri ályktun. Og í lokin fundurinn skorar á stjórnvöld og sveitarfélög að vinna markvisst að lausnum sem bæta húsnæðisöryggi eldri borgara og tryggja þeim mannsæmandi búsetu skilyrði. Samþykkt vonandi að landsfundi LEB 29. apríl 2026 og þú kallar eftir samþykkt. Takk. Takk fyrir þetta. Vilja menn ræða þessa ályktun húsnæðismál? Ég verð mjög snögg að loka mælendaskrá. Það enginn sem biður orðið. Þá viljið að ég lesi þessa ályktun upp í heild sinni? Nei, þá bara biðja þá sem geta samþykkt þessa ályktun og hún verði fundarins að gefa merki með grænu spjöldunum. Kærar þakkir. Einhverjir á móti. Þetta var samþykkt og þá það drögað ályktun, eða ályktun kjaramál sem að við fengum að hlusta svolítið á lokin á þeirri umræðu hér öll áðan, en ég ætla að biðja Kolbeinn að koma og fylgja ályktunum kjaramál úr hlaði. Gjörðu svo vel, Kolbeinn. Hann með sína tölvu, sko. Það stækki þetta svolítið. Já. Ég má tengja hana aftur þessa. Hvað tæknimaðurinn? Þetta er hún. Loka þessari. Og hún sem sagt núna hérna bara eins og Stækka hana vel fyrir mig. Stækka hana aðeins betur. Þetta ekki í lagi svona? Nei, ekki að stækka hana aðeins. Þetta er bara, nei, hún er fín á tjaldinu. Já, ég sé það ekki, sko. Nei, en á ekki bara að leggja þetta til afgreiðslu? Jó. Já. Þetta er semst ályktunin með þeim breytingum sem að í rauninu voru samþyktar hérna áðan á orðalaginu. Þannig að... Það er að stækka þetta. Ég skal bara vera hérna, Kolli mín. Já. Nei, úps, maður sjá, ég sé þetta ekki nú. Gengur þetta? Svona. Nú eins og ég sjáu þá er tillagan komin hér upp ályktunina og hérna er búið að bæta inn í hana í 3. og 5. málsgrein var orðalagsbreytingunni
og þetta eins og ég var búinn að fara í gegn hérna áður líka með ykkur, að þá komið líka hérna undir. Kannski byrjaði að lesa þessar tvær sem breyttust. Já, þessar tvær sem breyttust að það hérna sambærilegir hópar hafa farið langt fram úr okkur varðar hækkun á grunnlífeyrir og almennum frítekjumarki. Og þeir eldri borgarar sem hafa lægstu tekjurnar skildir eftir. Og í næstu málsgrein, það óviðeigandi að það sé óviðeigandi að það sé 1200 manns sem með heildartekjur undir 399 krónum á mánuði og það ljóst að þetta hópur sem lifir í fátækt og því ber stjórnvöldum að rétta hlut þeirra. Og svo förum við niður og þá var það þessi. Og svo kom inn hérna 7. punkturinn að 70 ára og eldri fá að greiða áfram í lífeyrissjóð. Þetta liggur á svona fyrir heilsinni og hérna leggjum hana bara fram. Já, ég segi það. Já, takk fyrir. Kristín, vilt þú ræða þetta eitthvað? Gefur það ekki auga leið? Við gerðum ekki lífeyrissjóð af lífeyri? Eða hvað? Er það ekki algjörlega, ég held að það sé algjörlega sjálfvirkt. Eru fleiri sem vilja taka til máls þessa tillögu? Við ætlum að við erum að fljóta að hugsa bara. Ef svo ekki, þá ætla ég að bera hana undir atkvæði þeir sem geta samþykkt hana, lyft upp grænu spjöldunum. Kærar þakkir. Eru einhverjir á móti? Ok, hún samþykkt samhljóða. Var ekki hérna önnur tillaga sem þið voru með? Já. Og hver ætlaði að mæla fyrir henni? Kolbeinn, já, takk. Hún á, ertu með hana? Já, gjör svo vel. Takk fyrir. Nú, það var lögð fram önnur tillaga frá honum Kára og hún þannig. Aðalfundur Landssambands eldri borgara 2026 leggur áherslu að fulltrúar sambandsins verði ávallt kallaðir að samningaborðinu þegar ríkisstjórnin kemur að gera almenna kjarasamninga varðandi félagsleg málefni, svo sem stefnu í húsnæðismálum og lífeyrissjóðsmálum og öðrum málum sem snerta eldri borgara beint. Þetta tillagan. Ég ætla að fá hana fyrir fundar. Viljið þið ræða þessa tillögu frekar? Sé svo ekki, þá bið ég þá sem geta samþykkt tillöguna að gefa merki. Takk fyrir. Eru einhverjir á móti? Sé svo ekki, þá þakka ég fyrir bara. Og þá þessum lið lokið. Við ætlum að hafa kaffi 10 mínútur yfir 3. Það spurning hvort við leggjum í að byrja á lagabreytingunum, að kynna lagabreytingarnar. Ég held það bara því að við erum svolítið aðþrengt með tíma miðað við uppsetta dagskrá og ég bið ykkur þar að leiðandi að gefa gott hljóð í salnum og við reynum að bara vinna vel. Og Oddný, ætlar þú ekki að kynna þessa tillögur? Já, Oddný Árnadóttir tekur við og kynnir lagabreytingartillögur. Viltu þennan frekar, Oddný? Nei, ég held að þetta sé allt í góða. Halló? Þetta komið? Ok. Ég tók að mér það hlutverk að kynna breytingar á lögum
sem að laganemndin, ég var sem starfsmaður laganemndarinnar og í nefndinni sátu, eða formaður nefndarinnar var Óskar Magnússon frá Reykjavík, Karl Guðmundsson og Ólafía Ingólfsdóttir voru með frá Akureyri og Selfossi og svo var ég starfsmaður. Og ég ætla að taka það strax fram að við verðum snakka þessu. Þetta eru mjög einfaldar og í rauninni ekki efnislegar breytingar. Og þá var það fyrsta breytingin að það er í 2. grein laganna stuðla áhrifum eldri borgara í samfélaginu og þeir séu hafðir með í ráðum ákvarðanir eigin kjör. Og það er lagt til að þessu eina orði verði breytt og þetta verði stuðla áhrifum eldri borgara í samfélaginu og þeir séu hafðir með í ráðum ákvarðanir eigin málefni. Þetta kemur til af því að fólk farið að merking orðsins kjör hefur bara þrengst svo mikið. 2.3. Vinna gegn aldursmismunun og allri annarri mismunun og stuðla samvinnu fólks og það uppruna. Þarna voru nefndamenn sammála að Landssambandið geti ekki almennilega skrifað upp á þetta og þess vegna er lagt til að þetta verði orðað svona: vinna gegn aldursfordómum og stuðla að virkri þátttöku eldra fólks í samfélaginu óháð uppruna. 4.4. Þar erum við að bæta við og lengja aðeins tíman. Stjórn skal senda dagskrá landsfundar og tillögur sínar með rafrænum hætti minnst 3 vikum fyrir landsfund og það er lagt til að það verði stjórn skal senda dagskrá landsfundar og tillögur sínar með rafrænum hætti til aðildarfélaga. Það var ákveðið að bæta því við til að taka af allan vafa og minnst 4 vikum fyrir landsfund. Þetta er svona praktist atriði. Og svo í 4.6 að bæta inn setningu á eftir einnig geta aðildarfélög komið tilnefningum og eða uppástungum á framfæri við nefndina. Kjörgengir til stjórnarlebb eru allir meðlimir félaga eldri borgara innan Landssambandsins. Þetta er setning sem er lagt til að bætt sé við. Og að hún aftur, þetta er bara til þess að svona hnykkja á og til að koma í veg fyrir einhvern miskilning. Og 4.6 áfram. Og það er aftur svona praktist atriði. Þar erum við bara að leggja til aðeins rýmri tíma. Tillögur nefndarinnar skulu liggja fram á skrifstofu sambandsins og heimasíðu LEB í minnst 2 vikur og að það verði í minnst 3 vikur fyrir landsfund. Og 4.6 áfram nefndin annast framkvæmd kosninga á landsfundi og bæta við þá setningu: nefndin annast framkvæmd kosninga á landsfundi ásamt starfsfólki fundarins. Það er bara, nefndin ein og sér er það lítil að það eru 5 í uppstillingarnefnd maður rétt og það dugar ekki. Við þurfum eiginlega að hafa fleiri þannig að starfsfólk fundarins er dregið inn í. Og 4.6 áfram. Þar er þetta orð þeir sem hyggjast bjóða sig fram og við leggjum til að það breytist bara í aðrir sem hyggjast bjóða sig fram. Og 4.7 nefndin yfirfer kjörbréf fyrir landsfundarfulltrúa. Þetta er bara mistök frá því fyrra. Þannig að við erum að leggja til að þetta orð verður bara tekið út og bara nefndin yfirfer kjörbréf landsfundarfulltrúa. 5.1 þarna er aftur bara orðalag: hvert aðildarfélag velur fulltrúa til þess að sitja landsfund og það verði hvert aðildarfélag velur fulltrúa til setu á landsfundi úr röðum sinna félagsmanna. Og það er aftur þarna til að hnykkja bara á og koma í veg fyrir einhvern miskilning að bæta þessu við. Og 5.7 stjórn LEB getur krafist þess og svo framvegis, svo og kröfu aukalandsfund samkvæmt 10. grein og þetta eru mistök síðan í fyrra af því að 10. greinin breyttist í 9. grein í fyrra. Og það gleymdist þarna að laga þetta, þannig að það er bara lagt til að það verði gert núna, þannig að það verði svo og kröfu aukalandsfund samkvæmt 9. grein. Og þetta eru tillögurnar eins og þær voru samþykktar á stjórnarfundi LEB þann 5. mars 26. Takk fyrir mig. Já,
Takk fyrir þetta, Oddný. Samkvæmt bara fundarsköpum þá þurfum við að bera hverja og eina grein upp og ég þarf eiginlega að hafa þig hjá mér, Oddný mín, til þess að biðja þig að lesa því ég bara með tillögustjórnar að breytingum. Ég þarf að hafa greinina eins og hún var og eins og hún verður. Já, í heild. Já. Ok, ég setti Ertu ekki með lögin? ekki þannig Nei. upp, sko. En Var kannski, þetta ekki nógu skilmerkilegt? þarna er ég nú bara að hengja mig í formið, sko. En ef að landsfundar fulltrúar samþykja það að við förum í gegnum lagabreytingarna svona að já, þá bara gerum við það. Og hérna, ég hvet ykkur til þess, ef þið viljið tjá ykkur hverja og eina grein, að vera bara hnitmiðuð og í orðum ykkar, þannig að við förum ekki ykkur málþórf út af smáatriðum. En það er sem sagt tillögustjórnarbreytingum. Ég held að þá reddi ég mér, fyrst að ég þurfti ekki að vera með gömlu lögin. Já. Að önnur grein stuðla að áhrifum eldri borgara, ákvarðanir eigin kjör verði ákvarðanir eigin málefni. Vill einhver ræða þessa grein? Ef svo er ekki þá bið ég þá sem að geta samþykkt hana svona. Hún er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum, held ég, eða einhver á móti. Það er engin á móti. Og önnur grein, 2.3 verði í staðinn fyrir að vinna gegn aldursmismunun og allri annarri mismunun verði vinna gegn aldursfordómum og stuðla að virkri þáttöku eldra fólks í samfélaginu óháð uppruna. Vill einhver ræða þetta? Já, ég sé að menn greiða atkvæði, þeir sem geta samþykkt, vinsamlegast réttið upp grænu spjöldin ykkar og þeir sem eru harðlega á móti komið þá með rauðu spjöldin. Það er engin takk. 4.4. Stjórn skal senda dagskrá með rafrænum hætti minnst 3 vikum, verði með rafrænum hætti til aðildafélaga minnst 4 vikum fyrir landsfund. Vilja mér ræða þetta? Menn vilja bara samþykja. Þeir sem geta samþykkt gefið merki. 4.6. Bæta við setningu í 4.6. Kjörgengir til stjórnar LB eru allir meðlimir félaga eldri borgara innan landssambandsins. Viljið þið ræða þetta frekar? Já, takk fyrir því samþykkið alveg bara þess að ég berið upp einu sinni. Þetta gengur hratt og vel. Tillögur nefndarinnar skuli liggja fram á skrifstofu sambandsins og heimasíðu LB í minnst 2 vikur og það breytist minnst 3 vikur fyrir landsfund. Geta menn samþykkt það? Takk fyrir. Einhver er á móti? Samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og svo kemur enn 4. grein, nefndin annast framkvæmd kosninga. Það verði nefndin annast framkvæmd kosninga á landsfundi ásamt starfsfólki fundarins. Geta menn samþykkt þetta án umræðu? Takk fyrir. Og þar svo kemur einu sinni enn í 4. greinina í staðinn fyrir þeir sem hyggjast bjóða sig fram, það verði aðrir sem hyggjast bjóða sig fram. Borðið upp, já, takk, þetta er bara samþykkt, þetta gengur hratt og örugglega. Ég hef aldrei nokkuð tíman stjórnarfundi með lagabreytingu sem hefur gengið svona hratt og vel. 4.7. Nefndin yfirfer kjörbréf fyrir landsfundafulltrúa, þarna falli út orði fyrir, nefndin yfirfer kjörbréf landsfundafulltrúa. Einhver er á móti? Takk. 5.1. Hvert aðildafélag velur fulltrúa til þess að sitja, þetta breytist, hvert aðildafélag velur fulltrúa til setu á landsfundi LB úr röðum sinna félagsmanna. Þeir sem geta samþykkt þetta lyfti græna spjaldinu sínu eru einhverjir á móti. Takk. 5. grein, 5.7. Kröfu aukafund samkvæmt 10. grein. Þetta breytist, kröfu aukalandsfund samkvæmt 9. grein. Geta, já, þetta eigið ekki annar að kosta völ en að samþykja þetta.
Ég þakka ykkur kærlega fyrir. Þarna sem sagt náðum við í rauninni nánast tala okkar. Að lokum þá þarf ég náttúrulega að bera þessar breytingar upp í heild sinni. Þeir sem geta samþykkt þær breytingar sem við vorum að já, ég þurfti ekki einu svona að klára þetta, kærar þakkir, eru einhverjir á móti. Við vorum búnar hér að ákveða það að við myndum ekki geta farið í kaffi fyrir klukkan 10 mínútur yfir 4, af því við vorum orðin svo eftir með fundin. Eigum að byrja, já, ég held að við gefum bara kaffi hér núna. Ég vona að það kom ekki mjög að sök við gagnvart starfsfólki hótelsins. Hvernig fer það fram? Já. Jú, heyri, fyrirgefið þið. Það var nefnilega við getum ekki breytt þessu. Við getum ekki farið í kaffi núna. Þið verðið bara að bíða. Af því að núna þurfum við að fara í kosningar og nú tekur hann við félagi minn. Gjörðu svo vel. Já, ágætu landsfundarfulltrúar. Við erum þá komin að næst skemmtilegasta liðnum í dagskránni. Sá skemmtilegast búinn, það matarhlið. En núna eru það kosningarnar. Og við ætlum að hafa þetta þannig, þetta verður svona samvinna á milli mín og formanns uppstillingarnefndar. Það er Jónas Þór Jóhannsson frá Fljótsdalshéraði sem ætlar að koma og kynna þetta nefndina og eitthvað af stað í hvað sé sjálfkjöru og þess að þar. Gjörðu svo vel, Jónas. Fundarstjóri, góðir fundarmenn. Já, það vill nú svo skemmtilega til að maður fekk skemmtilegt hlutverk hérna að fá að vera formaður kjörnefndar. Þetta er náttúrulega alveg stórkostlegt. Með mér í nefndinni voru Ingunn Á Sigurðardóttir frá Sauðárkróki, Sigurbjörg Jónsdóttir frá Keflavík, Hallgrímur Gíslason frá Akureyri, Sveinn Þorsteinsson í Vík. Varamenn voru Guðni Sigmundsson, Ragnheiður Hjálmarsdóttir og Oddný Árnadóttir. Nú það verður að segjast eins og þetta trúlega verið mjög leiðinlega nefnda því að Sigurbjörg Jónsdóttir ákvaða að yfirgefa okkur og fara í framboð. En við reyndum að fara eftir öllum lögum þetta og komum kynningum á réttum tíma. Auðvitað hjálpaði Oddný okkur við þetta allt saman, svoleiðis að þetta á allt að vera samkvæmt lögum. Nú, það virðist vera að það séu laus 3 sæti í aðalstjórn til 2 ára og það er þá þannig að þar eru Guðrún Benediktsdóttir frá Fljótsdalshéraði, Sigurbjörg Gísladóttir frá Reykjavík og Sigurbjörg Jónsdóttir frá Reykjanesbæ. Og þá afhendi ég formanni fundarstjóra þetta til afgreiðslu. Já, þakka þér fyrir. Það er Sigurbjörg Jónsdóttir er á Suðurnesjum. Hún býr í Vogunum og er fyrir Suðurnesinir. Það kom ekki fram aðra tillögur innan tilskilins tíma, þannig að það er sjálfkjörið í aðalstjórn til 2 ára, eins og hér hefur verið lýst. Takk fyrir. Og þá kynnir formaðurinn hinar tillögur. Já, standa upp og lofa okkur að sjá þetta fallega í fólk sem er búið að kjósa. Það eru 3, já. Já, þetta virðist vera allt í góðu lagi, er ekki? Já. Herðu, þá erum við komin að varamönnum og þar hafa boðið sig fram Einar Sveinn Ólafsson frá Grundarfirði, Kolbeinn Gunnarsson frá Hafnarfirði og Margrét Halldórsdóttir frá Kópavogi. Og Margrét er raunverulega í varastjórn eins og er. Já, ágætu félagar, það er ljóst að það þarf að kjósa og við ætlum að gefa frambjóðendunum til tækifæri til að koma og kynna sig í
2 mínútur hver. Það háttar svo til að einungis 2 af frambjóðendunum eru hér á fundinum og það er Kolbeinn Gunnarsson og Margrét Halldórsdóttir. Ég ætla að bjóða ykkur að koma hér og kynna ykkur, en Einar Sveinn Ólafsson er ekki á fundinum, en það er kynning í blaðinu eða hérna í bókinni, þannig að fólk getur lesið sér til það. En Kolbeinn, gjörðu svo vel, ef þú vilt segja eitthvað þig. Jó, bara... Já. Hvað er þetta? Nú, góði félagar. Jú, ég er komin hérna til að bjóða mig fram til að vera sem varamaður í stjórn LEB til 1 árs og hérna eins og kemur fram í kynningunni hérna í bæklingnum og annað þá er þarna upptalning mig hvar ég hef verið og hvað ég hef verið að gera undanfarið og ég er náttúrulega komin á vinnumarkaðinum og er komin í það starf svona að vera bara ellilífeyrisþegi og hérna en hef verið mikið í félagsmálum. Ég var mikið ég var formaður verkalýðsfélags Hlífar til 22 ár og svo var ég náttúrulega líka í Alþýðusambandinu og Starfsgreinasambandinu og var í allri þessari flóru og þekki vel til og mín svona mestu áhugamál hafa verið félagsmálin og þar hérna tel ég bara kröftum mínum vel varið. Og eins finnst mér líka að koma inn sem varamaður í stjórn, finnst mér bara mjög gott upp á það að geta verið í meiri samskiptum við stjórnarmenn upp á að vita hvað væntingar þeir eru með eins og í þar sem ég er inn í kjaramálum núna og er í kjaramálunefndinni, að þá finnst mér mjög gott að við séum með meiri tengingu þar á milli upp á það að berist á milli manna hvað við erum að gera og hvað þarf að gera. Og ég held að það bara flýti fyrir því að þeirri vinnu, að við séum ekki að vinna á sitthvoru staðnum, heldur getum blandað á okkur saman og klára þessi mál. Nú ég hérna eins og kemur fram í þessu, þá er þetta svona félagsmálun sem eru mikið á minni könnu, en svo er ég náttúrulega með áhuga mál og annað og þar náttúrulega á ég mitt sumarbústaðarland og séum að rækta það upp og eins líka njóta þess að vera þar í sveitinni. Og þar fyrir utan að nýti ég þess líka að fara í ferðir og annað með fjölskyldunni og þetta er það sem að ég geti farið yfir með ykkur. En hérna bara takk fyrir og ég vona að ég fái stuðning ykkar til þess að fara í þessa vinnu með ykkur. Takk fyrir. Takk fyrir Kolbeinn. Ég hérna ætla þá að gefa það er hérna í kynning í bæklingnum sem að var að vísa til. Einar Sveinn Ólafsson það er kynning á honum að því hann er ekki hér á staðnum, þá hveti ég ykkur til að lesa hana. En hingað er mætt hinn frambjóðandinn sem er á staðnum. Það er Margrét Halldórsdóttir úr Kópavogi. Gjörðu svo vel, Margrét. Takk kærlega fyrir. Blessuð og sæl, gaman að sjá okkur. Já, ég bjóst nú ekki að vera að fara í kosningar en ég bauð mig nú fram bara því ég hef verið í varastjórn LEB síðustu 2 árin og þykir það mjög gaman. Eins og þið sjáið í bæklingnum, ég er fædd 51, þannig ég er 75 ára í haust og ég brenn náttúrulega fyrir félagsmálum, ég er náttúrulega að tala svolítið út frá Kópavogi, þar er ég og þar hefur við brunnið mjög mikið fyrir
að rjúa félagslega einangrun og höfum til dæmis náði að opna félagsmiðstöð hjá okkur í Gullsmára, hafa opið á laugadögum sem mjög stór skref að rjúa félagslega einangrun. Ég brenn mjög mikið fyrir heilsu, eflingu, hreyfingu og öðru og svo þykir mér óskaplega gaman að vinna eins og Kári sagði, maður svo vitlaus að vera að vinna, ég að vinna á Landakoti, tek vakt eftir vakt og ég kem oft heim í hálfgerðu sjokki, guð minn góður, þegar ég verð komin á þennan stað að liggja á Landakoti, þannig ég mjög vel að mér í mörgu hvernig ástandi á spítölunum og hjúkrunarheimilum og sjálfsögðu brennum að bara fyrir betri kjörum, betri launum, að við eldri borgar höfum það gott, en félagslega einangrun, samvera og það sem svo gott fyrir okkur og alltaf verið að segja, ekki vera ein, verum saman, komum saman, höfum það gaman og þessna hef ég nú farið á allra síðustu árum svolítið fyrir úrval útsinn með hópa til Kanaríu og ég ætla að fara í október, ég að fara í Prag, núna vorferð, hafa það gaman, skemmtum okkur saman en auðvitað ég alveg til í einhver baráttumál. Takk fyrir mig. Já, þessar kosningaræður myndu nú minnstakosti fljúga inn í bæjarstjórn. En nú eru starfsmennirnir að undirbúa dreifing á kjörsælum og þar sem búið að setja nöfnin á. Og ég ætla að biðja Kolbein og Margrét að tilnefna fulltrúa sem að vera með talningunni. Þau geti tilnefnt einhvern úr félaginu sínu eða sem treysta til þess að vinna þá með starfsmönnunum okkar. En atkvæðaseðlum þá dreift núna. Lyftiði bara upp grænu spjöldunum, segir Regína, og til þess að þannig að hverjir eigi að fá kjörseðil. Það á að kjósa 2, þið megið ekki krossa við 3, sko. Það á að kjósa 2 fulltrúa.
telja? Já, ég hef ekki, ég er bara starfsmaður plani, svo ég veit ekki. Það ættu allir að hafa fengið kjörseðla núna og við munum síðan ganga og safna þeim saman. Fyrirgefðu. Nei, við erum að vera núna. Já, takk. Oddný, er það þannig líka? Þegar þið hafið lokið við að kjósa og skila kjörseðlum þá bara getum við farið fram í kaffi og hvernig er það að byrja aftur? Nú, ok, já, Oddný leyfði mér það. Ok, já. Fyrirgefið þið, hérna starfsfólk hótelsins vil stjórna því hvernig við förum í kaffi. Þannig að ég verða að stíga á tætana á mig núna. Hvernig ætlum við að byrja? Nei, 15:40. Við byrjum fundin aftur klukkan 15:40. Gleipum mjög kaffið og fundurinn hefst aftur klukkan 15:40. Þeir sem eru innst í salnum eiga að stjórna. Já. Það er búin að kjósa. Búin að fá sér? Já, eru allir ekki búin að skila atkvæðum? Eru allir búin að skila atkvæðum? Ok, það er enginn að hlaupa atkvæði, utan kjörstað atkvæði vera bara að tala í sérstaklega og seinna. Nú er kosningu lokið. Hvað segir þið? Og starfsmenn fundarins kalla eftir að uppstillingarnefndin komi með þeim. Þau hittist starfsmenn og uppstillingarnefnd til að telja og við hinn bara förum í kaffi og reynum að taka því bara frekar rólega. Byrja innst, já, en þeir eru að stjórna þessu hérna í dyrunum, sko. Áttur að vera? Ég ætla að telja Já, þá hérna, þá er það hérna, sko, hérna bara, hérna hann Jónas er hérna ekki með gleraugun. Þetta er alveg meira. Halló. Það er smá vandamála því þið eru ekki lengur við borðin ykkur og það er mjög erfitt með að skipuleggja hvernig þið farið fram. Af því það fer allt í kaos og allir fara fram í einu. Þannig að starfsfólki var búin að biðja sérstaklega um þau myndu bara fara í ákveðni röð fram. Eru þið byrjar að segja ykkur til? Ok. Þannig að það eru bara þeir á ferðinni sem eru hérna aftast sem eiga að fara fram. Flott. Já, ok. Þannig að það er engin annar en þeim sem er búin að hérna vísa af stað sem eru á ferðinni núna nokkuð. Er það? Og bara hinar hinkra aðeins. Við erum bara róleg. Við erum að missa. Já, þetta er alveg rosalega laus. Við báðum afdröft til þess að telja alltaf og við fengum eitthvað svar. Þá bara erum við inn í herbygginu sem við erum með undir draslið. Akkur ekki.
Ég var að kalla í þá. Þeir eiga allir að vera komin. Þetta fer vonandi allt að koma. Það er hægt að fara báðum megin við borðið, þannig að það ætti að vera 2 raðir. Þannig að vonandi gengur þetta bara hratt fyrir sig. En við verðum að hafa þetta svona svo fólk komist aftur inn í salin. Já. Margir vasar. Það er ekki að taka ammælisbarnið líka. Gerum það bara í lokinu? Gerum það bara? Það er það mörg á síðan að við vorum hjá hana. Ég veit ekki hvað hann er gammal. Það fyrir alltaf eftir hvað hann er gammal núna. Við vorum í 50 ammælinu hans. 50 ammælinu. Ég hef grunum að við mögum kannski bara fara að fara. Það verður gaman að vera kalla með. Við ætlum að reyna að vita hvað er langt í það. Ég veit það. Er hann ekki stelpu? En hún kom bara sjálf, það er ekki það, hún var ekki pökkuð. Ég sagði bara að það eru 2 forfallar. Já, en hérna... Ég var ekkert að tilkynna henni. Hún bara kom sjálf. Svona gerðum við þegar við fórum í stjórn landsambands á síðan tíma. Og mættum bara fund, hún var ekki fulltrúi. Fórum kosin í landsamband. Skilur einhvern hvernig.
Svo hjálpa stelpuna þeir að setja lögina. Já, ég sé. Já. Ég veit að það á. Ég sé bara til. Það er gott að vita. Já,
Jæja, góði fundamenn, þá bara kaffitíminn að ljúka. Ég ætla að biðja ykkur að ganga inn í salinn sem eru þarna frammi. Heyrið þið nokkuð í mér? Nei. Bjössi, ætlar að smala inn fyrir mig, þú ert góðu kúr ekki? Nei. Það einn sem með vakku sem á amali. Hver það? Hún hérna, Guðrún Kristjana heitir hún. Guðrún Kristjana. Úr hvaða félagi er það? Þýðir ekkert að kalla þig þetta? Ég er búinn að kalla hann. Ok. Heyrðu, Valdimar Guðmarsson, Guðmanns. Jæja, góði félagar, þá er kaffitímanu lokið og þið megið ekki einu sinni klára bollanum, sko. Kjörnefndin er að reyna að telja, þetta er eitthvað flókið. Og en það háttar þannig að þá ætlum við að fara í næsta lið sem er gestur sem kemur hérna til okkar frá Tryggingastofnun. En áður en að það gerist, þá ætla ég að biðja Valdimar Guðmannsson að standa upp. Og Guðrún Kristjana
Viltu standa líka upp, elskan? Já, hún er á barnum. Já. Já, ég ætla að biðja ykkur öllum að taka undir og syngja það fyrir þau afmælisöngin. Valdimar er einhvers staðar á bilinu 60 til 80 og það er óráðið hvað Guðrún er, hvar hún er. En er ekki hérna góðir forsöngarar hérna, hvar er all fólkið með Óli, hann er aðal kórstjórinn Suðurnesjum. Já, heyrðu, ef við ekki bara standa upp aðeins og leta okkur og syngjum þeim afmælisöngin. Er hún að koma? Hún er alveg rétt að koma, hún Guðrún. Þetta kemur hún. Þarna er hún mætt Guðrún, Kristjana. Við ætlum að óska ykkur hamingju með afmælið þér og alla og ætlum að syngja fyrir ykkur. Og hefst þá söngurinn. Þau afmæli í dag, þau afmæli í dag, þau afmæli næði, þau afmæli í dag. Til hamingju. Þau lifa. Lifi lengi og... Þetta ber vott það að þetta fólk kann að skemmta sér, sko. Heyrðu, já, þá hérna, á meðan við bíðum eftir fyrstu tölum úr Vesturbænum, að hérna, þá ætlar hún að koma hérna til okkar. Það er frá erindi sem verður hérna flutt hérna frá Tryggingastofnun, það er Anna Elisabeth Sæmundsdóttir, sviðstjóri ellilífeyris. Má ég bjóða þér að gera svo vel að fá svo... Sælöll, takk fyrir að bjóða mér. Ég heiti Anna Elisabeth Sæmundsdóttir og er sviðstjóri ellilífeyris og fjölskyldumála hjá Tryggingastofnun. Kalla herra, það er mikill heiður að fá að vera með ykkur hérna í dag. Já. Já. Er þetta betra? Já, frábært. Það er svo vant að vera svona. Heyrðu, en bara mikill heiður að fá að vera með ykkur hérna í dag og gaman að fá tækifæri til þess að ræða Tryggingastofnun aðeins við ykkur. En fyrst ætla ég að fara bara rétt yfir hlutverk og starfsemi TR. Tryggingastofnun greiðir lífeyrir og ýmsar aðrar greiðslur samkvæmt lögum almannatrygginga og félagslega aðstoð. Helstu greiðsluflokkar eru ellilífeyrir, örorkulífeyrir og sjúkra- og endurhæfingargreiðslur. En alls greiðum við 24 greiðsluflokka. Að jafnaði fá 75.000 einstaklinga greitt mánaðarlega frá TR. 60% þeirra eru konur og 40% karlar. Hjá TR starfa 100 einstaklingar, en við erum síðan með umboð á landsbyggðinni sem eru hjá sýslumönnum hringinn í kringum landið. En fyrst ætla ég aðeins að byrja að tala samstarf Tryggingastofnunar og Landssambandsins sem er bæði mjög mikið og gott. Við sendum reglulega fréttabréf til allra félaga eldri borgara í landinu, en með forystu Landssambandsins þá eru reglulegi fundir og það er ýmislegt rætt á þessum fundum. Það er til dæmis gerðar kynningar á útsendingum eins og til dæmis uppgjör og ef það er tekjuáætlun. Þannig að það er til dæmis eins og núna í maí að þá er uppgjöri sendt út og í desember þegar tekjuáætlun er gerð, þá haldum við kynningar fyrir félagið. Síðan ef það eru lagabreytingar í farvatninu þá eru kynningar á þeim og skoðað og rætt hvernig það kemur fyrir hópinn. Við skoðum svona tölfræði, erum í tölfræði greiningu og erum að skoða hvað segja tölurnar í hópinn. Hvernig getum við gert betur? Hvernig er hægt að nálgast hópinn út frá tölunum með tilliti til þess að auka þjónustu? En hverjir eru eldri borgarar landsins? Eldri borgarar eru það sem er kallað baby boomers, uppgangskynslóðin eða eftirstríðsárakynslóðin.
Mér finnst uppgangskynslóð mjög skemmtilegt orð. Þetta eru einstaklingar sem eru fæddir á árunum 1946 til 1964 og það er sem sagt búið að greina kynslóðir og gefa þeim ákveðum einkenni. Og einkenni baby boomers er talið vera ábyrgð og sjálfstæði, sem sagt þeir fóru snemma að vinna fyrir sér, sterk tenging við vinnustæðin, ekki mikið verið að skipta vinnu, duglegir og vinnusamir, langir vinnudagar, meðvitaður réttindi og skyldur, en það réttinda bara átta áberandi á uppvaxtarárunum og síðan er það tækniþróun sem hefur átt sér stað, tæknibylting, átt sér stað á fullorðinsárum. En hvernig rímar þetta við íslenskan veruleika? Prósent heldur út í íslensku kynslóðamælingunni þar sem viðhorf kynslóðana til ýmissa atriða eru mæld og það er hansi fróðlegt að rýna í þessa könnun. Uppgangskynslóðin, baby boomers, hefur minni áhyggjur en aðrir af andlegri heilsu. Hefur minni áhuga á stafrænni afþræðingu en meiri áhuga á fótbolta og bókalestri en hinar kynslóðarnar. Er stærsti hópurinn sem er með áskrift á sjónvarpi Símans og hlustar mikið á útvarp. Þar er hins vegar minnsta samfélagsmiðlanotkunin, Facebook er þó mest ábyrjandi hjá hópnum. Þeir eru almennt ánægðir með vinnu sína og skipta ekki svo glatt starf. Þeir kaupa minna á netinu en aðrir. Þeir elda meira heima og panta sér minna skyndimat. Þeir skora hæst í flokknum friður og réttlæti í heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. Þeir kjósa frekar að versla innanlandsvörur með tilliti til umhverfisverndar. Fjölskyldan er mikilvægust. Hjónaband og langtímasamband er lykillinn að innihaldsríkara lífi. Það er almennt trúaðra og næstum helmingur telur að jöfn verkaskipting sé til staðar varðandi verkefni heimilsins. Já, þetta kemur fram í könnuninni. Þannig að ef við súmum aðeins upp, þá má segja það að eldri borgarar í dag eru fjölbreyttur hópur sem samastendur að gaggrínum og samviskusömum einstaklingum sem eru meðvitaðir réttindi sín og skyldur. Þau standa misvel að vígi tæknibyltingu nútímans en eru meðvituð þær breytingar sem hafa átt sér stað í samfélaginu og gera sér far að fylgja þeim eftir. Erum við sammála þetta? En akkur er ég að tala einkenni eldri borgara og hvað kemur það málinu við? Jú, þekking og skilningur er forsenda góðra samskipta. Hlutverk TR er að veita þjónustu og ráðgjöf almannatryggingar. Og því er mikilvægt fyrir TR að þekkja viðskiptavini til að sinna þessu hlutverki sem best. Þann 1. janúar á þessu ári voru einstaklingar í landinu 394.324. Heildarfjöldi þeirra sem eru fæddir á árunum 46-64 er 63.575 eða 16% af hópnum. Íslendingar lifa betur og lengur en áður og það fjölgar í hópi eldri borgara og við sjáum árgangana eftir á þessu 20 ára tímabili. En ef við skoðum hópinn aðeins nánar og skoðum þá sem eru með ellilífeyrisgreiðslur, að þá hefur einstaklingu með ellilífeyrisgreiðslu fjölgað 10.000 á 10 árum. Árið 2015 voru þau 34.000 en í fyrra, árið 2025, voru þau 45.000. En þá er það þannig að fleiri konur en karlar fá lífeyri frá TR. Og sjáum við þetta tímabil frá 2015. En ef við skoðum hópinn aðeins eftir aldri, að þá er tæplega 60% einstaklinga á aldrinu 67-69 ára á lífeyri eða tæplega 7.000 manns. Stærsti hópurinn hins vegar sem fær lífeyri er á aldrinu 70-79 ára. Það er 24.000 einstaklingar sem gera 83,5% af öllum aldurshópnum. Þannig að það er 83% af öllum á þessum aldri sem er með lífeyri frá TR.
Í aldurshópnum 80 til 89 ára eru rúmlega 11.000 en það 94,2% af aldurshópnum. Og svo sjáum við hérna stubbinn þarna lengst og það 90 plus. En hvað gerir TR til þess að sinna þessu hlutverki sínu, sem sagt? Já, við erum sem sagt á Ísland.is og erum þar ásamt öðrum íslensku stofnunum og við teljum mikilvægt að vera þar því að það gott að hafa samlegð með öðrum opinberum stofnunum. Það sem sagt möguleiki á að tengja okkar efni við efni frá öðrum sem að gefur okkur betri upplýsingar ef við erum að leita að og það þátt að leika eftir málaflokknum. Við höldum úti vefsíðunni tr.is og við erum með áherslu á einfalda leit og spurt og svarað. Í spurt og svarað eru komið mjög margar spurningar bara allt milli himins og jarðar sem að viðkemur Tryggingastofnun og við erum að safna í sarpinn til þess að hafa góða yfirsýn þar. Við erum sem sagt hérna fyrst að stofnunin sem erum búin að setja auðlesið mál á okkar síðu sem að bara mjög hérna vert að skoða. Og síðan það þá spjallmenni sem að við erum að setja í lofti núna í maí. Og varðandi Facebook, eldri borgarar það helsta samfélagsmiðla appið sem að eldri borgarar með og þá spyr ég ekki bara allir búinir að fylgja TR þar? Allir með TR? Nei, þá bara að gera smella á einu like, eins og sagt En við höldum líka út öflugu kynningastarfi. Við erum bæði með kynningar í húsnæði TR. Við erum með tímsfundi og svo komum við líka á staðinn. Og það hefur verið þannig að við komum og síðan hafa umboðsmenn allt land einnig farið á fundi hjá félögum eldri borgara til þess að kynna hvað í boði og hvað á döfinni og hvernig staðan Þannig að hérna við komum á fundi og það bara endilega að hafa samband við okkur. Síðan það vefurinn ykkar, Lifðu núna, og þar hlekkur yfir á síðu TR. En við kappkostum við að hafa þjónustuna á mannamáli og við viljum vera hlý, skýr og upplýsandi. Við sinnum víðtækri þjónustu sem miðar að því að ná til allra. Við viljum hafa bréfin upplýsandi og á mannamáli og við erum í endurskoðun með það það hvernig náum við því markmiði. Þjónustumiðstöðin hefur nýlega verið tekin í gegn hjá okkur og uppfært með tilliti til næðis og persónuverndar. Við erum með hérna símaverð þar sem hægt að panta símtal ef að það mikið að gera hjá okkur og við notum tölvupóst til þess að vekja athygli á því sem á döfinni. En við erum í góðu samtali við eldri borgara bara allan daginn. En eins og kannski samfélagið í dag að þá náttúrulega rafræn samskipti mest ráðandi en 75% þeirra sem með ellilífeyri skrá sig inn á mínar síður. Og 80% ellilífeyrisþega lesa upplýsingapóst frá TR. Við fáum 100 símtöl á dag ellilífeyri og í þjónustumiðstöðina koma 25 til 40 manns á hverjum degi. Þetta bara svona hefðbundi dagur en svo koma svona álagstoppar eins og í kringum í maí og í desember þegar við birtum uppgjör og síðan hérna tekjuáætlun og nýja greiðsluáætlun. En við viljum gera aðeins meira. Við gerum svona frumkvæðis athuganir og við erum þá að vakta réttindin með það markmiði að greiðslur séu sem réttastar. Við höfum til dæmis verið að taka út hópa sem að við sjáum að gætu hugsanlega átt rétt á heimilsuppbót og við sendum þeim þá bréf og látum vita og bendum þeim á að sækja Við sendum líka á þá sem hugsanlega gætu nýtt sér þá leið að óska eftir einni greiðslu á ári. Það náttúrulega til að tekjuáætlun og eftirlit með henni tekjuáætlun í samræmi við rauntekjur og þetta erum við að gera til þess að passa það að greiðslur séu sem réttastar. Við erum líka með upplýsingabréf varðandi í tengslu við andlát en þá sendum við eftirlitamaka bréf með upplýsingum viðbótarréttindi og hvað viðkomandi gæti átt rétt á.
En hvernig tökum við á móti nýjum? Hvað gerir TR fyrir þau sem að byrja á ellilífeyri? Við sendum þeim sem að verða 67 ára á árinu upplýsingabréf þar sem að við bendum á ellilífeyrir, hvernig hægt að sækja og hvernig hægt að nálgast upplýsingar. Við erum með viðtöl, við bjóðum upp á einstaklingsmiða viðtöl við sérfræðinga. Það hægt að koma til okkar í þjónustumiðstöðina eða hringinn í kringum landið til umboðsmanna, viðtöl í þjónustumiðstöðinni, hægt að panta og líka hægt að panta símtal hjá okkur. Við erum með kynningar eins og ég sagði áðan, en við tökum líka þátt í starfsloka námskeiðum sem eru verið að halda bæði af hálfu stéttarfélaga og svo einnig líka sem sagt stærri fyrirtæki og við förum þá inn í fyrirtæki og upplýsum réttindi og hvernig á að sækja og hvernig þetta allt saman virkar. En nýjar umsóknir, sem sagt á árinu 2018 komu 3073 umsóknir ellilífeyrir, en í fyrra voru umsóknirnar 3933. Þetta fjölgun upp á 28% á 7 árum. Það ekki mikill munur á körlum og konum í umsóknum, en við sjáum hérna línuna sem þarna skersúlurnar. Þetta þá sem sagt munurinn á körlum og konum varðandi nýgengni umsókna. Þannig að það helst svolítið í hendur, nýjar umsóknir. En hvenær kemur umsóknin inn? Þetta vel undirbúin hópur sem að koma á lífeyri og búin að kanna réttindi sín vel, búin að skoða málin vel. Þeir senda umsóknir tímalega fyrir 67 ára aldur og við sjáum þarna stærstu grænu súluna að það í rauninni hvenær umsóknir send 60 til 66 ára. Langflestir senda inn umsóknir fyrir 67 ára aldur eða þeir eru 66 ára. En við sjáum líka að konur sækja fyrir bleika súlan sýnir sem sagt hvenær konur, hlutfall af konum, hvenær þau senda inn umsóknir og bláa súlan sýnir karlmenn. Þannig að ennþá það þannig að karlmenn eru frekar að fresta töku lífeyris heldur en konur. En hvernig eru framtíðar viðskiptavinir? Hvernig lítur þetta út? Hópurinn mun breytast í takt við breytta samfélagsgerð. Við höfum upplifað breytingar á samfélaginu hjá okkur síðustu 20 árin og framtíðar viðskiptavinir, þetta verður breyting þar á. Það verða fleiri sem að fá minna frá TR. Það eru fleiri sem borga jafnt og þétt í lífeyrissjóð. Kynjahlutfall verður jafnara. Atvinnuþátttaka kvenna hefur verið undanfarin ár og tugi kringum 80% og fleiri safna réttindum í lífeyrissjóð. Og ef við skoðum þá aðeins bara samsetningu greiðsla hjá stærsta hópnum sem að fá ellilífeyrir, það sem sagt á aldrinum 70 til 79 ára, að sem sagt á 20 árum hefur fjölgun verið hjá þessum aldri tæplega 10.000. En hlutfall þeirra sem að fá ellilífeyrisgreiðslu frá TR í þessum aldurshópi hefur hins vegar lækkað. Á árinu 2005 voru þeir 96% af hópnum en í fyrra þá hlutfalli komin niður í 83,5% og þetta eitthvað breyting sem að verður. Þetta líka helst kannski hendur við mannfjöldaspá Hagstofunnar ef við skoðum árið 2050 eftir 24 ár, verður fljótt að líða, að þá verðum við komin í 535.000 og við sjáum þar að 67 ára og eldri eru þá 17%, 17,5% af hópnum og 62 ára og eldri verða 23%. Þannig að þjóðin og samsetning þjóðarinnar að breytast og eins og við höfum heyrt að þá þjóðin að eldast. En hvað framundan hjá TR? Eins og ég sagði, þá allt okkar efni komið yfir á island.is og við erum að vinna í því að allar umsóknir fari líka þangað inn. Við erum að taka í notkun nýtt vinnslukerfi sem við köllum Smári og það gefur möguleika á aukinni skilvirkni.
Við stefnum að því að einfalda umsóknir og gera þær aðgengilegar með það markmiði að umsóknartími verði styttur verulega. Við stefnum að því að hafa hámark vika í afgreiðslu á lífeyri. Í dag þetta 4 til 6 vikur. Þannig að við stefnum á að ná þessu vel niður. Við erum að vinna í því að fá tenginga við lífeyrissjóðir til þess að fá nákvæmari upplýsingar. Með því að fá nákvæmari upplýsingar þá teljum við okkur geta gert betri tekjuáætlun, betri tillögu að tekjuáætlun sem að miðar alltaf því að allir fái sem nákvæmasta greiðslur. En hvað getum við gert meira? Eins og ég sagði hérna í byrjun að þá bara mjög gott samstarf og samtal við Landssamband eldri borgara. Það eru fundir og kynningar. Við tökum vel bara við öllum ábendingum það hvað við getum gert, hvað getum við gert betur. Við erum eins og ég sagði, við erum í tölfræði vinnu, við erum að reyna að greina hópin og reyna að skoða hvað getum við gert til þess að hjálpa hópnum, til þess að þjónusta hópin, til þess að allir fái sín réttindi og allir séu bara á þeim stað sem þeir ætti að vera. Þannig að greining á tölfræðigögnum mjög mikilvæg í því verkefni. Og svo það blessuð bréfin okkar sem að við viljum gjarnan hafa bara sem best og skiljanlegust fyrir alla. Það þurfa náttúrulega að vera ákveðin atriði í bréfunum, en mér langar að koma því á framfæri að það væri alveg sniðugt kannski að hafa rýnihóp með hjá félagi eldri borgara með bréfin okkar, þar sem að við getum tekið samtal það hvernig eiga þau að líta út og hvað mætti betur fara í bréfunum hjá okkur. Þannig að það væri bara mjög gott ef við gætum tekið samtalið það. Og til viðbótar að þá það vefsíðan okkar að við viljum endilega líka hafa góðar upplýsingar þar, aðgengilegar upplýsingar, og það væri bara mjög gott að fá ábendingar frá ykkur það hvernig við gerum þetta betur. Þannig að ég held að það sé bara mjög gott ef við náum því samtali. En bara svona á lokum að þá vildi ég bara segja að gildi TR eru traust, samvinna og metnaður, og við viljum vera fagleg og áreiðanleg í störfum okkar. Við viljum vinna saman að því að mæta ólíkum þörfum viðskiptavinna, og við viljum sýna frumkvæði og beina kröftum okkar og þekkingu að því sem að gera betur. Þannig að og þess vegna þá þetta samtal bara við Landssambandið og við félögin bara mjög gott, og ég vil að þið skoði þessa hugmynd að við förum í rýnihóp varðandi bréfin. Herðu, takk kærlega fyrir mig. Já, þetta var nú aldrei fróðlegt. Það búið að slaka á þessu hérna. Halló, ég nota bara pinnan. Halló. Já, þetta var nú aldrei fróðlegt og kæra takkir til þín, Anna Elisabeth. En kjörnefndin uppstillingarnefndin, hún tilbúið með? Nei, ég held að þau hafi farið á barinn með kassana með sig. En það allavega eitt atriði varðandi kosningarnar sem að svona skrapp fram hjá okkur áðan. Það tillaga endurskoðendur, skoðunarmenn reikninga heitir það víst, og sem eru sjálfkjörnir, en það Kristján Guðmundsson og Sverrir Örn Kaper, og varamenn þeirra, Koper, já, 2A. Já, varamenn þeirra eru Karl Guðmundsson og Sigríður Ásta Hallgrímsdóttir, og þau eru sjálfkjörin og við klöppum fyrir þeim. Velkomin til starfa. En við ætlum þá að halda áfram hérna með erindi og heimsóknir frá góðu fólki. Það sem sagt vitundarvakning netöryggi eldra fólks. Skúli Bragi ætlaði að vera hérna með okkur, en hann ekki
Ég veit ekki hvort hann hefur fengið einhver vírus eða eitthvað. En Haukur Brynjólfsson, hann ætlar að koma og segja okkur eitthvað, er það ekki Brynjóls? Brynjarsson, já, þið eru með þetta på vegg, ég með þetta blaði. Heyrðu, gjörðu svo vel, Haukur. Já, má ég fæta, takk. Góðan daginn og takk fyrir að bjóða skúla. Ég kom í staðinn. Ég er löngu vanur því að, orðin vanur því að fylla í þetta skarð hans. Fólk er oft vonsvikið að fá ekki sjónvarpsstjörnuna, Skúla Braga Geirdal, sem gerði garðinn frægan á N4 á sínum tíma. En ég er vanur þessu og ég er næstu jafn skemmtilegur á hann, þannig að engar áhyggjur. Hann er ekki með vírus, hann er erlendis því miður, en ég kem inn í staðinn. Ég fá hins vegar mynd á honum. En áður en ég byrja á að segja ykkur frá þessu verkefni sem að við erum farin af stað með í samstarfi við Landssambandið, þá langar mig aðeins bara að segja ykkur hver við erum. Ég og Skúli og fleiri komum frá stofnun sem að heitir Netvís, Netöryggismiðstöð Íslands. Og þetta er miðstöð félagslegt netöryggi og miðlalæsi. Við erum í fræðslu út allt land, við erum að gera rannsóknir og alls konar hluti á þessu sviði. Það er ekki víst að þið hafið heyrt Netvís áður. Við erum tiltölulega nýbyrjuð að kalla okkur Netvís, en við erum samt búin að vera í þessu í smá tíma. Við erum ríkið, við erum ríkisbatteri, við heyrum undir fjölmiðlanefnd og þar af leiðandi undir menningar, nýsköpunar og háskólaráðuneytið. En að því að segja við séum netöryggismiðstöð, þá erum við að fókusa á félagslegt netöryggi. Það má skipta netöryggi í tvennt. Það er annars vegar tæknilegt netöryggi, sem er þetta sem við heyrum oft í fjölmiðlum, netárásir á innviði og upplýsingakerfi og alls konar svona, tölvukallar og hakkarar og ég veit ekki hvað og hvað. Við erum ekki í því. Við erum í félagslegu netöryggi og félagslegt netöryggi er það sem að snýr að einstaklingunum, notendunum, mér og ykkur sem situr hér, okkur sem erum að nota netið á hverjum degi. Netsvik eru dæmi eitthvað sem að fellur undir félagslegt netöryggi, upplýsingaóreiða og falsfréttir, neteinelti, netáreitni, alls konar svona. Og við erum að ræða þessi mál og fræða þessi mál við alls konar hópa. Allt frá börnum niður í 6 ára aldurinn upp í unglinga, framhaldsskólanemendur, foreldra, eldra fólk og í raun og veru bara alla. En við erum ekki bara að fræða, heldur erum við líka að gera alls konar rannsóknir. Við viljum geta byggt okkar fræðslu á gögnum, við viljum vita aðeins hvað við erum að tala og þess vegna gerum við alls konar rannsóknir á svona nethegðun Íslendinga og svo erum við með alls konar fræðslu í boði. Sumt er fyrir, eins og ég segi, litlu börnin, en ég ætla að vera að einblína svolítið á bláa pakkan þarna sem heitir rauðu flöggin. Það er það sem við erum að fara að tala hér í dag. Það er komið fín reynsla á þetta. Við erum búin að vera að fara út allt land. Þetta er orðnir rúmlega 30.000 manns. Þessar tölur eru frá því í janúar. Og þegar ég sjáu þessar tölur, þá sjáu þið að það er helst grunnskólinn sem hefur fengið svona mestu fræðsluna frá okkur. Þar eru hæstu tölunar. Neðsti hópurinn þarna, eldra fólk, það eru lægri tölur þar. Það hefur ekki verið lögð nógu mikil áhersla á eldra fólk í þessu samhengi hingað til, en við erum að reyna að bæta í. Og ég skrifaði ritgerðina mína í háskólanum stafrænt öryggi og miðlalæsi eldra fólks. Það er oft fólk sem rekur upp stóru augu þegar ég segi að ég hef skrifað það. Áhugamálin eru mismunandi, en ég skrifaði þetta og þegar ég byrjaði að vinna hjá Netvís þá var þetta svona mitt helsta áhersluatriði. Við myndum byrja að almennilegum krafti að nálgast þennan hóp. Og það sem við gerðum var það að við settumst niður og við bjuggum til rauðu flöggin. Við vorum búin að skoða rannsóknirnar okkar dálítið vel og sérstaklega
þessar 3 hér. Og þar sáum við svona vísbendingar það að eldra fólk, það skorti oft á tíðum, ekkert alltaf, skorti svona svolítið sjálfstraust á netinu og svona trú á sjálfum sér. Alls konar vísbendingar það, en þrátt fyrir það þá var gríðarlega mikil notkun á netinu. Eins og var komið inn á hérna áðan. Við erum algjörir heimsmeistarar í til dæmis Facebook-notkun. Eldra fólk á Íslandi að nota Facebook mun meira en í Evrópu. Þannig að þarna var ákveðin þversögn. Við erum miklir notendur, en það er svona eins og það skorti smá sjálfstraust og öryggi og svona eitthvað slíkt. Þannig að við vildum svona bregðast við þessu og við höfðum samband við Landssambandið og við áttum bara nokkra góða fundi og vorum bara að ræða hvað getum við gert, hvað hentar fyrir þennan hóp, hvað virkar ekki, hvernig best að nálgast þetta. Áttum mjög góð samtöl og niðurstaðan var að gera svona fræðslufyrirlestur sem að myndi fara út allt land og tala við eldra fólk netöryggi. Og við vildum leggja áherslu á 3 hluti fyrir utan þennan fyrirlestur. Við vildum búa til vettvang þar sem væri hægt að eiga samtöl. Þetta átti ekki bara að vera við að koma og masa í klukkutíma og svo bara allir farnir heim. Þetta átti líka að vera vettvangur þar sem að fólk gat spurt, komið með vangaveltur, athugasemdir, eitthvað sem að þau höfðu lent í eða eitthvað slíkt, hvað sem er. Þetta átti að vera samtalsvettvangur. Við vildum líka leggja áherslu á að fólk fengi eitthvað í hendurnar. Við höfum örugglega öll lent í því að sitja á einhverju námskeiði eða einhverjum fyrirlestri og svo þegar við erum að keyra heim þá erum við eiginlega búin að gleyma öllu sem var sagt. Þannig að við vildum láta prentað efni fylgja. Fólk geti tekið með sér bækling til upprifjunar, til bara til þess að eiga í skrifborðsskúfunni heima. Þannig við lögðum áherslu á það og svo vildum við vera með öflugt vefsvæði þar sem að fólk geti farið inn og lesið sér meira til málið, skoða ítarefni, skoða heilræði, gagnlegt efni og við vildum búa til það sem við köllum svona verkfærakistu. Þar sem að öll tæki og tól sem að nýtast í þessu samhengi, þeim safnað saman í þessa verkfærakistu og það getur hver sem opnað hana, skoðað hana á sínum forsendum. Og það eiga að vera gagnlegt efni, tæki og tól sem að gera okkur öruggari á netinu. Þannig að þetta var niðurstaðan. Það var að vera með þennan fræðslufyrirlestur en leggja mikla áherslu á þessa 3 þætti líka. Og svo má alveg taka það fram að allt svona kostar. Þó við séum ríkið þá erum við ekki endalaust fjármagn, þannig við þurftum líka að leita fjármagni og við fengum ofboðslega verðmætan styrk frá Rannís fyrir að geta gert þetta og þá má líka taka það fram að ráðuneytin sýndu mikinn styrk og stuðning líka bæði okkar ráðuneyti og forsætisráðuneytið og félagsmálaráðuneytið og það frábært. Þannig að það vilji fyrir að koma svona hlutum af stað. Og það var nákvæmlega það sem við gerðum núna í vor. Við fórum af stað og við byrjuðum. Og við byrjuðum á Seltjarnarnesi núna einhvern tíman í febrúar ef ég man rétt. Og svo erum við búin að fara á 8 staði síðan þá. Já, þetta þið. Við byrjum á Seltjarnarnesi, við erum búin að fara á Álftanes, við fórum á Ísafjörð, svo vorum við í 3 daga ferð fyrir austan. Strauðum Fjarðabyggð og þetta hefur gengið ofboðslega vel og ég ofboðslega þakklátur fólkinu á Seltjarnarnesi fyrir að leyfa okkur að nýta þau sem hálfgerða generalpröfu. Fræðsluerindið var langt frá því að vera fullkomið þegar við byrjuðum hérna á Seltjarnarnesi en svo hefur þetta orðið betra og betra með hverju skiptinu vegna þess að við erum líka eiga samtöl og við erum að heyra hvað það sem að fólk vill vita meira hvað vantaði, hvað algjör óþarfi og við erum alltaf að slípa okkur og við erum alltaf að verða betri og ég get lofað ykkur því að síðasti fyrirlesturinn okkar sem var held ég í Neskaupstað eða maður rétt, hann var frábær.
Þannig að þetta er að verða betur og betur og ég lofaði líka Seltjarnarnesi að við myndum koma aftur þegar að við erum orðin betri sko. Þannig að þau fá okkur aftur í heimsókn og örugglega Álftanes líka. En ég var að hugsa núna, já, svo það sem sagt líka, við erum oftast 2 í þessu, ég og Skúli, en stundum þurfum við að splitta okkur upp og sumir draga stuttastráið og fá mig, en ekki hann, en það til lagi. Herðu, ég var að nýta restina sem ég hef af tímanum til þess að sýna ykkur aðeins inn í þennan pakka. Ekki mikið samt, af því ég vil að þið mætið þegar ég kem í ykkar sveitafélag, en þetta heitir Rauðu flöggin, netsvik og falsfréttir. Og við skiptum þessu í raun og veru í tvennt. Það fyrri hlutinn sem að fjallar netsvik. Seinni hlutinn meira upplýsingaöryggi, upplýsingaóreiðu og falsfréttir. Og ástæðan fyrir að við köllum þetta Rauðu flöggin sú að netsvik eru ofboðslega fjölbreytt og það ofboðslega margar tegundir til af netsvikum. Hérna nokkur dæmi, ástarsvik, kortasvik, vefveiðar, þetta alls konar. Og það getur enginn verið sérfræðingur í þessu öllu saman. Ég það ekki einu sinni. Þannig að við þurftum að finna eitthvað tól sem að allir gætu tamið sér og nýtt til þess að verjast þessu öllu. Og niðurstaðan var Rauðu flöggin. Og það sem við erum að kenna og valdefla fólk til að gera að vera alltaf að skanna eftir rauðum flöggum á netinu. Hvort sem við erum að skrolla á Facebook eða við erum að lesa tölvupóstinn okkar eða erum að skoða skilaboðin okkar, við erum alltaf að leita af rauðum flöggum. Við erum alltaf með smá radar og skanna. Eru einhver rauð flögg. Og rauð flögg geta verið mjög mismunandi. Þau geta verið til dæmis ef það hlekkur í skilaboðunum sem við erum að fá. Eða ef það verið að setja á okkur óeðlilega tímapressu. Ef þú sækir ekki vinningiðinn innan 12 klukkustunda, þá missur af honum. Eitthvað svona. Það alls konar rauð flögg. Og við þurfum að vera alltaf vakandi fyrir þessum rauðum flöggum. Og ef við sjáum rautt flagg, þá á að kvikna á perunni hjá okkur. Þá eigum við á að kvikna á perunni og við eigum svolítið að einbeita okkur, staldra við, stoppa, vera á varðbergi, skoða hlutina mjög vel. Það þýðir ekki að allir hlekkir séu hættulegir, alls ekki, en ef við sjáum hlekk í skilaboðum, þá erum við ekstra einbeitt og við erum að skoða hlutina vel. Ok? Svo mætið og þá fáið þið meiri útskýring á þessu. Í fræðslunni erum við að fara ofan í hvert og eitt rauða flaggið og hér til dæmis símanúmer, hvernig við bregðumst við, hvað best að gera þegar við rekumst á þessi flögg, hvernig þau líta út og hvað þau þýða. Hvað þýðir það þegar einhver að biðja mig símanúmerið mitt? Þetta skoðum við. Við gerum æfingar. Við tökum dæmi skilaboð og svo förum við í sameiningu og leitum af rauðum flöggum. Í þessu dæmi fundum við 5 rauð flögg og þá nokkuð augljóst að þetta sé einhvers konar svindl eða einhvers konar svik. Stundum finnum við bara 1 rautt flagg og þá líður okkur miklu betur. Þá erum við ekki kannski með eins miklar áhyggjur, en þetta eiginlega klárlega svika skilaboð. Nú, við erum að skoða gervigreindina. Gervigreindin náttúrulega ofboðslega, mikil innspýting inn í vopnabúr svikarana. Það hjálpar svikurunum að svíkja okkur. Og við erum að sýna 2 manneskjur. Önnur alvöru, önnur raunveruleg. Hinn það ekki. Ég ætla bara að fá að gefa ykkur svarið núna. Svo að þessi sem sagt raunveruleg en ekki hinn. Og við erum að ræða hvernig getum við séð það, hvað getum við verið að horfa í og ég skal segja ykkur að þeir eru komið á fræðsluna, ég ætla ekki að segja ykkur núna. Og svo tengjum við þetta auðvitað við hvernig þetta getur
litið út eins og í ástarsvikum, þegar við fáum vinabeinir á Facebook eða skilaboð frá einhverjum sem að við þekkjum ekki, þá er möguleiki að sá einstaklingur sé ekki einu sinni til, hann sé bara gervigreind og þá er mikilvægt að við getum að við sjáum svona pínu í gegnum það og við vitum hverju við erum að leita af. Við fyrir vel yfir þetta. Nú í síðara hlutanum þá skoðum við upplýsingaóreiðu og falsfréttir og svona það sem við köllum stundum upplýsingaöryggi. Þar erum við með sama konsept í gangi. Það er engin möguleiki að þekkja allar gerðir falsfrétta eða upplýsingaóreiða. Við verðum að geta nýtt þessi rauðu flögg og það er að sama. Við erum alltaf að skanna þegar við erum á Facebook. Er þetta einum of ótrúlegt? Er myndin trúverðug? Er verið að reyna að vekja upp einhver viðbrögð hjá mér? Er verið að reyna að gera mér reiðan? Hver skrifar þetta? Hvaðan kemur þetta? Alls konar svona hlutir sem við fyrir vel yfir og svo skoðum við svona klassískar falsfréttir og leitum saman af rauðum flöggum þar, hvar þau geta leynst. Aftur, gervigreindin er alltaf að vera stærri og stærri og það er það sama þegar kemur að upplýsingaöryggi. Hér er páfinn í dálítið flottri úlpu og ég meina sem aðra mynd fyrir ykkur hérna líka. Og þetta er auðvitað mikilvægt að við séum að skoða svona vel af því að ef að við gefum okkur tíma og við stöldrum dálítið við og við skoðum myndina vel sem við gerum allt og sjaldan þegar við erum á Facebook þá sjáum við að það eru bara 4 fingur á páfanum en við þurfum stundum að gefa okkur smá tíma til þess að skoða þetta. Það er það sem við erum að kalla eftir. Nú við skoðum hvernig íslenskan er kannski ekki lengur svona bjargvætturinn okkar. Stundum gat maður séð í gegnum svika þegar íslenskan var svo léleg. Við erum að sjá... Gott kvöld. Eldgosnúmer, ég veit ekki hvað, er hafið á Reykjanesi. Hvernig lítur þetta út, Siggi? Takk fyrir það, Haukur. Djöfull eru þessi gos orðin þreytt. Hættustig er komið á, en túristum... Þarna erum við að sjá bara gervigreinda fréttatíma og við þurfum að geta séð í gegnum þetta því að hún verður auðvitað betri og betri. Þetta er auðvitað oft fyndin og skemmtileg dæmi en þau geta líka verið graf alvarleg en ég ákvað að koma með skemmtilegu dæmin hingað. Já, þannig að þetta er svona á hundavaði hvað við erum að tala um. Við erum með plan, við ætlum að fara út allt land. Þið þurfið ekki að hafa áhyggjur af því að bóka okkur eða hafa samband við okkur eða eitthvað. Við erum alveg með það á hreinu og það verður engin útundan. Á næstu mánuðum stefnum við á að vera svolítið í bland. Við ætlum að vera bæði á höfuðborgarsvæðinu og út á landi. Og við erum að gera þetta í gegnum félögin, bara svo að það sé hérna á hreinu. Svo langum að segja eitt í viðbót líka að því að ég að lofa ykkur prentuð efni og vefsvæði. Fyrsta hol af bæklingunum sem við ætlum að dreifa kom í morgun og er inn á skrifstofu hjá mér en ég glemdi því. Ég ætla að senda þá hingað á eftir. Vonandi er þá bara hægt að dreifa þeim áður þið farið heim. Vefsíðan og verkfærakistan, það er aðeins lengra í hana. Vonandi í maí getum við boðið upp á hana. Ísafjörður og Fjarðabyggð og allt þetta. Við sendum ykkur auðvitað bæklingarna og allt það. Og já, svo líka bara svo það sé sagt, þegar við mætum á svæðið í ykkar sveitarfélag þá erum við með allt á okkur. Þið þurfum ekki að safna bæklingum núna og fara með það. Við komum alltaf færandi hendi, nema núna því ég glemdi því. Annars þakka ég bara kærlega fyrir mig og ég hlakka til að sjá sem flesta þegar við komum í ykkar sveitarfélag. Þetta er búið að ganga mjög vel og þetta er búið mjög gaman og ég er bara mjög spenntur fyrir framhaldinu. Takk kærlega fyrir mig. Já, þetta var aldrei frábært. Áður en við förum í næsta lið, þá ætlum við að klára þennan fyrri, það er að segja kosningarnar. Og hann er komin hérna í salinn, Jónas Þór, með niðurstöður og kosningunum. Vilt þú ekki bara kynna þér? Gjörðu svo vel.
Já, fundarstjóri, þetta búið að vera dálítið erfitt, þetta eru mörg atkvæði og við erum ekkert svo mjög góð í að telja, við erum aðeins gömul og svona, þetta búið að ganga dálítið illa. En já, nema Oddný, hún mjög góð, hún náttúrulega kottnung, eða badnung eða eitthvað ílegt. Nú það, já, herðu, þetta fín. Herðu, við komumst að raunum það voru greidd atkvæði voru 163 og atkvæði voru svona að hann Einar Sveinn Ólafsson, hann hlaut 60 atkvæði. Margrét Halldórsdóttir hlaut 147 atkvæði og því fyrsti varamaður. Og þá eftir varamaður númer 2, sá skal heita Kolbeinn Gunnarsson. Hann hlaut 113 atkvæði. Við vorum alltaf að hugsa að hafa 112 til þess að þetta væri nú hægt að ringja í þetta svona nákvæmlega. En 113 var niðurstaðan. Og þá þetta bara held ég komið. Já, við þökkum kærlega fyrir. Þá eru niðurstöður komnar í alla kosningar. Við erum búin að afgreiða endurskoðunar. Já. Jæja, þetta gengur vel. Næst það bara hjá okkur hérna létt og laggott Þá ætlum við að hafa svolítið gaman. Það Auður Harpa Andrésdóttir. Ertu velkomin í ræðustólinn. Jú, ég ætla bara að klára að tengja græðirnar. Já, gæðu svo. Sjarmera fólki á það. Já. Það ekki hægt meira, Ok, ég hljóði í lagið, svo við blæstum þetta. Ég bánir. Ok, hvað gerir þú svo? Get ég heyrt það á henni? Það er slíkt. Veitu? Ok. Þú sem alveg með hljóði. Þetta nýtt. Góðan daginn. Ég heiti Auður Harpa og ég fæ þann heiður að kenna eldri borgurum dans. Dagstælega. Og ég ætla að segja ykkur eitt, fallegra og skemmtilegra verkefni, ef þið hefðu sagt þetta fyrir 20 árum og ég myndi enda að gera þetta, ég hef aldrei trúað ykkur. Og þetta búið að vera svo dásamlegt og það algjör heiður að fá að standa hérna fyrir framan ykkur. Og nú ætla ég að fá að gefa ykkur, biðja ykkur að kannski standa upp fyrir mig og gefa ykkur smá sýnisótt hvað við erum að gera frá mánudegi til föstudags. Ítið bara stólunum, þetta verður ekkert of mikið. Og aðalatriðið að þið sjáum mig. Þannig að takk kærlega. Ok. Það bleika við. Come on everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Do you remember when
Þetta var náttúrulega bara uppbytun fyrir kvöldið, þið vitið það. Þið þurfa að dansa í kvöld. Það var bara uppbytun. Jæja, góðu fundur. Heyrðu, gleraugun hérna. Og bílleiklar, þú mátt skilja þá. Já. Algjör undantekning. Algjör undantekning, ég fekk undantekningu að þið mig langar að segja ykkur frá því að danshópar Auðarhörpu í Garðabæ, Hafnarfirði og Reykjavík verða með sýningu í Mýrinni í Íþróttahúsinu, svo kallaðir Hekluhöll, föstudaginn 1. maí klukkan 11 og þið eru hjartanlega velkomin. Já, þá veitum við það. Jæja, gott fólk. Heyrðu, þetta var nú aldrei stressandi. Við erum að gera þetta oftar. En þá voru við komin að liðnu önnur mál og Björn Snæbjörnsson ætlar að ríða á vaðið og segja eitthvað voðalega gáfulegt við okkur. Gjörðu svo vel, Björn. Og þeir sem vilja fá orðið undir liðnum önnur mál, þeir gefa okkur merki hérna fundarstjóranum. Já, ég er búinn að sjá þig. Hvað hann heitir? Góður félagar, er ég verið með þetta? Halló. Já, fundarstjóri, góður félagar. Ég mig langaði til að segja ykkur að í dag fekk ég fréttir af því að það væri búið að afgreiða í nefnd á Alþingi sem sagt svona úr nefndinni varðandi ökuskírteini. Og það vil nú svo skemmtilega til að þó að sé nú alltaf rífist allt á Alþingi að þá er sameiginlegt nefndarálit sem að það að það eigi að breyta þessu með ökuskírteinin að mann þurfi ekki að gera það eins oft eins og er í dag og mér sýnist að það sé þannig að þetta er til sem 70 að þeir sem er að endurnýja skírteini frá 70 til 75 að þeir fá þetta til 10 ára og ef þú ert 76 ára þá sé þetta til 9 ára og svo alltaf styttist þetta 1 ár. Þannig að þú ert að verða nærri því 85 eða 87 ára, eitthvað svoleiðis, að alveg upp á 90 fyrirgefið að þá sé bara eitt ár í senn þegar menn eru orðnir nýræðir. Þannig að þetta er eitt af þessum baráttumálum samtaka eldri borgara sem að við lögðum mikla áherslu á varðandi í þingnefnd þegar við fórum í þetta og við verðum greinilega verið að ná árangri þarna og það viðtal við mig á Stöð 2 í dag eða hvað sýn eða hvað þetta heitir núna það sem ég fagna þessu mjög að þetta skildi að vonandi komi menn sér gegn þegar allir í þinginu og sammála þetta. En ég bara að segja ykkur frá þessu, þetta er stór tíðindi og góð réttindabót fyrir okkur. Þakkaði fyrir Bjössi. Þá hefur beðið orðið Ólafur Baldursson, Fjallabyggð, Sigló. Já, komið sæl aftur. Björn, þetta voru glæsilega fréttir. Ég þarf að endurnýja ökuskírteinum eftir 3 mánuði, þannig að kannski verður þetta búið þá. En þetta voru skemmtilegu fundur. Alltaf gaman að hitta ykkur og alltaf gaman að öllu þessu spjalli. Nú, það kom hérna fram í dag, ég hafi sagt mig úr nefnd hérna, húsnæðisnefnd, sögum Anna og ég sagði mig úr pólitíkinni sem ég var í fyrir norðan og þannig ég vinn núna 5 daga vikunnar, alla virkadaga, ég vinn svona 12-13 tíma á dag. Það hefði það fínt og ótrúlegt úttalt og ég sé komin á þennan aldur. En að ég var nú minnst hérna á öldungaráði, ég hef nú verið svolítið tengdur öldungaráði félaginu, Siglufirði og kannski hér líka að við fengum himnasendingu fyrir svona 1,5 ári síðan að við minnir, frekar en 2, frá Alþingi. Það kom fyrrverandi alþingismaður, heiti Bjarkey Olsen. Hún er sviðsstjóri velferðarsviðs í Fjallabyggð. Og það er svolítið merkilegt að ég kemur úr hægra horninu og hún úr vinstra, en við höfum átt rosalega gott samstarf. Og bara sem dæmi þá er búið að bóka 8 fundi í öldungaráði á þessu ári þó svo að séu kosningar að þá verður það ekki, það verður þeir fundir komið til að standa þó verður skipa nýtt öldungaráð
þá það fundar system, það verður áfram. Hún alveg pottþétt á því. Hún fylgir svolítið eftir. Svo líka atriði varðandi öldungaráð að félagar þurfa að koma með mál. Þetta ekki bara eins og hjá okkur sviðsstjóri Alþingis eða bæjarstjórn eða eitthvað. Félögin þurfa að koma sjálf með atriði sem vilja ræða telja eigi heima í öldungaráði. Þetta ekki bara bæjarstjórn eða sviðsstjóri velferðarsviðs eða hvað það heitir. Þetta eru félögin. Félögin þurfa að vera virkari í að koma með mál til þess að þau séu tekin fyrir í öldungaráði. Þetta var svona það sem ég langaði að koma á framfæri. Nú, við höldum 8 fundi á ári, starfsárinu, og síðasti fundurinn næsta sunnudag. Ég ræði rétt að komast heim til þess að stýra þeim fundi. En það jafnframt síðasti fundurinn sem ég stýri. Ég búin að vera formar í 4 ár rúm og ég mun láta störfum á sunnudaginn. En það ekki búið að finna ártaka, en stjórn, þeir sem eru með mér í stjórn, ritari Gjaldkyrjós og 2 meðstjórnendur, munu sjá þau verkefni sem þar til að nýr formaður hefur verið fundinn. Nú, ég náttúrulega mun vera þeim til aðstoðar ef að þarf. Nú að lokum þá vil ég náttúrulega þakka Birni kærlega fyrir okkar samstarf og þegar eftir hann tók við að búið að vera eiginlega bara allt annað líf. Og svo þessar 2 stúlkur, Oddný og Ásta, ungu stúlkur, sjálfsögðu. Það búið að vera virkilega gaman að vinna með þeim og ég mun örugglega sakna þeirra eða þá ég droppa við svona einhvern tímann. En ég vil bara þakka kærlega fyrir mig í dag og ég mun alveg örugglega sakna þess að komast ekki að formannafundin í haust en af því að hann verður á Sigló held ég. En ég býst upp frá húsinu þannig. Já, kannski. En takk fyrir mig. Já, kærar þakkir. Eru fleiri sem vilja fá orðið undir liðnum mál? Engin hönd á lofti og ég nú ekki lengi að slíta eða loka fyrir dagskrána. Bjössa á að slíta fundinu, sko. En hérna... Má ég koma með? Já, gjörðu svo vel. Það landsmót 50 plus. Já, fyrir ekki. Það landsmót í Hrafnageiskverfinu 50 plus síðustu helgin í júni og það eru 2 auglýsingabæklingar hérna á borðinu í fatahenginu og ég í landsmótsnefndinni og hérna ég var alveg sérstaklega beðin að koma á framfæri að þeir sem hafa tekið þátt í landsmóti 50 plus og þó þeir hafa ekki tekið þátt að þá eru mjög velkomnir í Hrafnageiskverfið og þau þurfu ekki að vera í neinum íþróttafélögum eða neitt, þau bara vera einhverjir vinir og hópur sem má koma og keppa og það verður auglýst skráningu núna fljótlega frá UMFI og bara velkomin norður og takk fyrir mig. Jæja, býtum við, það Sigurður í Reykjavík. Gjörðu svo vel Sigurður. Ég fer alveg að skella þessi lát sko mælendaskránni. Já, sæl verið þið aftur. Mér langar að nota tækifærið og minna ykkur á að 15. júní næstkomandi þá alþjóðlegu dagur gegn illeri meðferð eldri borgara. Ég skora á stjórn Landssambandsins að gera eitthvað úr þessu í það minnst að minna þjóðina á þetta. En síðan annar álíka dagur í október, 1. október, þá skal ég segja ykkur, ná þessu, það alþjóðlegu dagur aldraða. 1. október. Minn ykkur að halda upp á þann ágæta dag. Og aftur,
þá skoraði ég á stjórnina að láta í sér heyra þessi mál. Annað ætla ég ekki að segja. Takk. Kærar þakkir. Kolbeinn Gunnarsson, þegar já, hann var að veifi mig og ég loka mannréttindaskrána á meðan að Kolli að tala. Kolli dettur nú stundum í að tala lengi, sko, maður þarf stundum dagatala á hann en ekki klukku. Nú góðu félagar, ég ætla bara að hafa þetta mjög stutt. Ég vil þakka ykkur innilega fyrir þá sem að greiddu atkvæði til mín og bara þakka fyrir stuðninginn og ég ætla að reyna að standa mig vel í þessu því ég kem inn í stjórnina. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Kolli. Ég veit að þú stendur þig vel eins og þú kannt ekki annað. Gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Kærar þakkir. Já, Jónas. Fundarstjóri, ágætu fundarmenn. Það er tvennt sem ég langar til að minnast á að í sambandi við þessi blessuðu öldungaráð sem hafa nú virkað svona mjög misjafnlega. Heyrist mér víða landið. Ég átti samtal með formann Sambands íslenska sveitarfélaga, Jón Björn Hákonarson, og kvartaði nú við hann þessi mál og þekkja hann nú vel. Hann lofaði mér því að þetta yrði tekið fyrir á fundi hjá þeim og það myndi enginn komast undan því að hafa þessa hluti í lagi. Annað sem ég langar aðeins til að minnast á að við höfum svona komið upp svolítið sérstakt ástand hjá okkur. Múlaþing sameinað sveitarfélag. Það þýddi það að við fengum inn Borgarfjörð eystra, Seyðisfjörð og Djúpavog. Það hafa komið fram óskir frá til dæmis Djúpavogi að sameinast okkur. Það er dálítið erfitt miðað við það að það er nú svona kringum 70 km stysti möguleiki að komast á milli og hann er allt og oft ófær. En þetta gæti verið hlutur sem væri að koma upp á fleiri stöðum, gæti ég ímynda mér. Og ég held að það væri mjög gott ef að landssambandi myndi svona aðeins skoða það hvernig ætti að nálgast svona hluti ef að þeir koma upp. Annars þakka ég bara fyrir skemmtilegan fund og ætla ekki að segja neitt meira að í bili. Gleðja fundarstjóra. Takk fyrir það. Jæja, kæru félagar. Það hefur verið alveg mjög ljúft og gott að fá að vera fundarstjóri hérna og nú er Hildur mín, þú áttir að biðja orðið á meðan að Kolli var að tala. Gjörðu svo vel, Hildur mín, Já, þakka þér fyrir. Já, heyriði, skilja eftir atkvæðaseðlana til endurnýtingar. Já, þakka þér fyrir, Hildur. Heyrðu, við hérna fundarstjórnum, við þakkum kærlega fyrir okkur. Það er aldrei búið að vera yndislegt að fá að stjórna ykkur. Þið hafi verið ljúf og góð og hjálpsöm. Og það reyndi ekkert á það að þyrfti að, eins og ég sagði upphafi, að skjóta píanóleikarann eða skjóta fundarstjórnuna. Það slupum alveg með það. Þannig að við gerðum eins vel og við gátum og hérna þökkum kærlega fyrir. Ég veit að ritararnir þakka líka fyrir sig. Gunnlaugur er búinn að vera aldeilis á... Hann var alveg sérstakur á lyklaborðunum meðan við vorum að dansa. Hvað er þetta að benda? Já. Nei, ok. Takk. Heyrðu. Og nú ætlum við bara að segja takk fyrir okkur og sjáumstum síðar. En það er kvöldverðurinn. Hann er náttúrulega hérna í þessum sal í kvöld. Og það verður fordrykkur hérna klukkan 19 hérna fyrir framann. Þannig að það gefst smá tími til að bara fara á barinn og hrynja í það. Og ég veit að þið standið ykkur vel í því. Ég er á bílnum, sko. Já, takk fyrir okkur. Takk. Björn Snæbjörnsson, gjörðu svo vel. Jæja, þá erum við að komið að lokum þessa fundar og áður en ég svona slít honum eða held svona einhverja smá tölu upp þá langar mig til að biðja, það er náttúrulega fólk að yfirgefa okkur í stjórninni. Það er sem sagt var Sigrún Kamela og Þóra Hjaltadóttir og Birgir Hinriksson.
Þetta fólk var sem sagt að láta af störfum í stjórn LEP. Sigrún búin að vera í 4 ár, Þóra var búin að vera í 2 ár og ég minni að Birgis búin að vera í 2 ár líka. 1 ár bara, já, ok. En ég ætla að biðja, ég veit að Birgir ekki á staðnum. Þóra þurfti að fara og ég gat láta henni að hafa þetta umslag áður en hún fór út, en Sigrún Kamilla hérna og ég ætla að biðja hann Svein í Vík að koma hérna og taka við hérna umslagi til hérna Birgis. En Sigrún og hérna Birgir Svein. Og bara við hérna erum með svona smá þakklætisvott til þessara sem að hætta og þakka þeim fyrir mjög mikið starf sem að þau hafa innt af hendi í þágu okkar og bara vonum að þau finni sér eitthvað annað að gera heldur en að vera í stjórn LEP og haldi áfram að sinna því að berjast fyrir réttindum eldri borgara. Þetta Sigrún ennþá formaður á Ísafirði, en gjörðu svo vel og takk fyrir allt þitt frábæra starf. Ég ætla bara að fá og þakka fyrir mig og endurtek þakkir mínar og farsælda kveðju til Landssambandsins. Og eins og ég held ég var að hætta sem formaður, ég er búin að vera núna í 8 ár. En 10 hefur alltaf verið uppáhaldstala mín, þannig að hún verður að fá að gilda núna næstu 2 árin. En ég verði inn á formannafundunum. Takk fyrir mig. Og Sveinn, þú kemur þessu til hans Birgis með góðri kveðju frá okkur frá þessum fundi. Gerir það. En klöppum rækilega og vel fyrir þeim. En kæru landsfundafulltrúar, nú þegar landsfundi eldri borgara lýkur vil ég byrja á því að þakka ykkur öllum fyrir allar góða og árangurslíkan fund. Umræður hafa verið málefnaðar, skýrar og kraftmiklar. Það ljóst að hér ríki bæði samstaða og vilji til að ná árangri. Ég vil færa fundarstjórum og fundarriturum sérstaklega þakki fyrir þeirra mikilvæga framlag. Einnig vil ég þakka starfsfólki fyrir vandaðan undirbúning og öll störf sem unnin hafa verið í tengslu við landsfundin. Þá vil ég ekki síst þakka starfsfólki hótelsins fyrir góða þjónustu og aðstoð sem hefur gert okkur kleift að einbeita okkur af verkefnum fundarins. Fundurinn hefur samþykkt kjarnistar og mikilvægar ályktanir sérstaklega í kjara- og húsnæðismálum eldri borgara. Það er ljóst að verkefnin framundan eru stór en við höfum nú skýra stefnu og sameiginlegan vilja til að halda áfram. En árangur næst ekki nema með öflugu samstarfi og það er mikilvægt að við stöndum saman, styðjum hvert annað og deilum reynslu og þekkingu á milli félaga og landshluta. Með því að efla tengslina milli okkar verðum við sterkari rödd og áhrifameiri hreyfing. Jafnframt verðum við að halda áfram markvissri baráttu gagnvart stjórnvöldum. Það er okkar hlutverk að minna á ábyrgð þeirra og krefjast þess að málefni eldri borgara fái þann forgang sem þau eiga skilið. Sérstaklega verðum við að leggja áherslu á stöðu þeirra sem verst eru settir, þeirra sem búa við lögkjör og ótryggt húsnæði. Þar þarf að grípa til raunverulega aðgerða, ekki aðeins orða. Við þurfum að tala skýrt og standa fast á kröfum okkar, fylgja þeim eftir af festu og samstöðu. Með sameiginlegu átaki getum við haft áhrif og knúið fram breytingar. Ég vil minna á formannafundin sem haldið verður á Siglufirði 22. og 3. september næstkomandi. Þar gefst okkur áfram tækifæri til að styrkja samstarfið og móta næstu skref. Ég vil einnig færa þeim stjórnarmönnum sem nú láta störfum innilega þakkir fyrir óeigingjarnt starf og mikil framlag til hreyfingarinnar. Framlag ykkar hefur skipt miklu máli og lagt traustan grunn að áframhaldandi baráttu. Leið og ég býð nýja stjórnarmenn hjartalega velkomna til starfa. Við hlökkum til að vinna með ykkur og treystum því að kraftur og hugmyndir og eldmóður ykkar muni styrkja starf okkar en frekar. Að lokum vil ég segja þetta. Gefumst aldrei upp, styðjum hvert annað, berjumst áfram, það mun skila árangri til framtíðar. Ég segi landsfundinum slitið. Herðu, það er fordrykkurinn á að vera í hvað? Móttökunni niðri. Andirinu niðri, en kvöldverðurinn verður hérna.
Það er best að starfsmenni segja eitthvað meira um þetta, ég bara ruggla eitthvað.